maleifua mai o le tatou atunuu i fanuga lelei i lenei taeao fou, matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu. Ae alo maia, ia, i le tatou sauniga lotu, o le a sauniaina le susuga i le faafeagaiga Reverend Jeremiah Allen o le Ekalesia Faalapotopotoga Kerisiano i Amerika Samoa i Porirua nei. Usi maia le faafofoga. Ou te muamua ona ou faatalofa atu i lenei taeao fou i le paia ma le mamalu tele o si o tatou atunuu. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Avea foi lenei taeao ou te faamanuia tele atu ai se tausaga fou i le tatou atunuu nei i Niu Sila, ia po o se itu lava o lenei lalolagi. Ae alo mai loa mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. O le a tatou tapuai atu i le Atua. O le tagata foi o la'u uo, o le na ou faatuatua i ai. Fetalai le Alii, o a'u uo outou, pe afai tou te faia mea uma lava, ou te fai atu ai ia te outou. Se o tatou tatalo. Le Atua lo matou Tamā paia e. E paia, e paia lava lau afio. Matou o atu faatasi ma si o matou atunuu i lenei taeao fou i luma o lau afio ma le agaga faanaunau atu. Matou te tatalo le Alii e, afio mai, faatasi mai lou Agaga Paia ia te i matou, a o matou faia lenei sauniga. Ina ia amata manuia lenei tapuaiga, toe faaiu foi le manuia i lou lava viiga. I le suafa lava o le Atua, ua matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tatou te faaaogaina le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mo lenei tausaga fou. O le a maua le tatou Tusi Faitau mai le Feagaiga Tuai, muamua le Samuelu, a o lona mataupu e 20. Amata ona ou faitauina atu le fuaiupu e 12 seia oo atu le fuaiupu e 17. Muamua le Samuelu mataupu e 20, fuaiupu e 12 seia oo atu le fuaiupu e 17. Faafofoga mai ia i Afioga Paia a le tatou Atua. Ona fai mai lea o Ionatana iā Tavita, Le Alii le Atua o Isaraelu, ia sisila mai o ia, a uma ona ou tofotofo i lou tamā, faapenei le aso taeao pe a lua, faauta foi. Afai e loto lelei o ia iā Tavita, afai ou te lē auina atu se tasi iā te oe e ta'u atu ai iā te oe, ia faapea ona faia e le Alii iā Ionatana, ma ia faaopoopo i ai, ae afai e loto lou tamā e agaleaga iā te oe, ou te ta'u atu lava iā te oe, ma tuuina atu iā te oe ia alo ma le filemu, ia iā te oe foi le Alii, pei ona sa i ai i lou tamā. Afai o te ola pea a'u, ia e faia le alofa o le Alii iā te a'u, ia a'u lē oti, ae afai o te oti, Aua le tuua foi lou alofa i lou aiga e faavavau. Pe a faaumutia e le Alii nai le fogaeleele, taitasi uma o e ita iā Tavita. Ua osi ai le feagaiga a Ionatana ma le aiga o Tavita. Ua faapea, ia suea e le Alii ai lima o e ita iā Tavita. Ua fai atu Ionatana, ia toe tautō Tavita, ina ua alofa o ia iā te ia. Auā ua ia alofa iā te ia, pei ona alofa iā te ia lava. Ia faamanuia le Atua, tatou faitau, faalogologo i ana Afioga Paia, tumau ai pea iā te ia le viiga, nei seia oo i le faavavau. O se upu e taitaiina ai foi tatou i lenei taeao, maua mai lava i le tusi lea na tatou faalogologo ai nei. Muamua le Samuelu, a o lona mataupu e 20. A ou te faaaogaina le fuaiupu e 12 ma le vaega o le fuaiupu e 13. Faapea lona faitauina. Ona fai mai lea o Ionatana iā Tavita, le Alii le Atua o Isaraelu, ia sisila mai o ia. A uma ona ou tofotofo i lou tamā, e faapenei le aso taeao, po e lua, faauta foi, afai e loto lelei o ia iā Tavita, afai ou te lē auina atu se tasi iā te oe, e ta'u atu ai iā te oe. Ae afai e loto lou tamā e agaleaga iā te oe, ou te ta'u atu lava iā te oe, ma tuuina atu iā te oe, ia e alu ma le filemu. O le tatou matua atoa lenā. A o le manatu autū o lenei aso, o le faia o folafolaga. O le faia o folafolaga. Making promises. O le tala iā Tavita ma Ionatana, o se uō ua moni ma ua faamaoni ma ua faatuatuaina. Fai mai na amata lenei faiga uō mai le taimi na fasia ai e Tavita Koliata le toa o Filisitia. O le taimi foi lea e le i toe manao ai Saulo e toe fo'i Tavita i lona aiga, a ia nofo mau ma ia. Ioe, o lagona fiafia ma le faaeaina, sa oo ifo iā Saulo le tupu o Isaraelu. O le a tatou manatu i ai, o ai o le a lē manao e mafuta ma Tavita, ina ua ia faatoilaloina le toa o Filisitia. O se faaeaea ua maualuga, i le tala ia faasolopito o le nuu o le Atua, o se manumalo sili lea. Ae pagā lea, fai mai e mulimuli ane, ua leaga lona loto iā Tavita, le atalii o Iese, ina ua faalogo ua pepese tagata po o galuteine e viia ai Tavita. Fai mai upu o lea pese, ua fasia e Saulo ana e 1000, a o Tavita o ana e 10,000. O se pese sa tigā ai le faalogo o le tupu, ua tigā ai ma lona loto. Lea sa ia taumafai ai loa e faaoo le oti iā Tavita, ona o le loto ua tigā. A ua avea lea taumafaiga ma mea ua tatou iloa ai le moni ma le faamaoni, o le faiga uo a Tavita ma Ionatana. Pei ona i ai faitauga o lenei aso. Fai mai ua iloa e Tavita, ua manao Saulo e fasioti ia te ia. Ae le iloa e Tavita le mafuaaga. Pe ai se a foi, po se a foi ua ia faia. A o le a foi sana agasala ma se mea sese ua ia faia. O le upu lea ma le fesili a Tavita ia Ionatana le atalii o Saulo, a o se uo mamae ia te ia. Ona fai mai lea o Ionatana ia Tavita, lana uo, so o se mea lava e te manao i ai, o te faia lava mo oe. Ua outou silafia le tala, fuafuaga sa la ua faia, ina ia aua ne i taunuu ai le mea leaga o loo fafauina e Saulo, i lona taumafai e fasioti Tavita. Ae ia faaolaina Tavita ai lima o lona tamā. E pei o upu ia ua fai nei ma tatou matua o lenei taeao. Ona fai mai lea o Ionatana ia Tavita, le Alii le Atua o Isaraelu, ia sisila mai o ia. A uma ona ou tofotofo i lou tamā, faapenei i le aso taeao, o e lua, faauta foi, afai e loto lelei o ia ia Tavita, afai foi ou te lē auina atu se tasi ia te oe, e ta'u atu ia te oe, ia faapea ona e faia, ona faia e le Alii ia te a'u. Ae afai foi e loto lou tamā e agaleaga ia te oe, ou te ta'u atu lava ia te oe, ma tuuina atu ia te oe, ia alu ma le filemu, ia ia te oe le Alii. Ioe Samoa le atunuu pele. O se folafolaga ma se tautinoga faaleuo. Le faiga uo ua moni ma ua faamaoni. O le uo o loo faavae i luga o le alofa moni. Ua outou silafia lava le tala. Na faaolaina lava Tavita ai lima o Saulo. Se mea a lelei, o se faiga uo ae faamaoni, le isi i le isi. Se uo e savali e tusa ai ma folafolaga. Pei ona faia e Ionatana ia Tavita. Ai a se manaia o lenei foi tausaga fou, ae faapea ona tatou faia. Ae pagā lea. Talitonu lava lou manatu, e le o faapena le tele o faiga uo i nei aso. O le tele lava o faiga uo o nei aso, ua le talitonuina ma faatuatuaina. Ua fai folafolaga, ae le savali ai. Ua taunuu ai upu masani e masani ai le faalogo, e uo uo foa, o le uo mo aso uma, ae uso lava mo aso vale. Sao ai le tala a le isi toeaina i le isi aulotu. Fai mai, ua lele le tiotala ae lama le sē. Fai mai ua te isi toeaina, ua toe le aulotu. Ona tuufesili lea o lona mafaufau, pe aisea ua toe ai le aulotu. Ia, e sao lava lona mafaufau, a ua fai si vavevave o lana tautala. Ua ia faamuamua ai le tiotala, ae faamulimuli le sē. A o le upu moni lava, pei ona outou silafia, i le manatu o se toeaina, e lele le sē, ae lama le tiotala. Faapena le tele o faiga uo i nei aso. E taulamalama le isi i le isi. Foliga mai, ua ulu lava e le isi malisi le isi malisi, fai atu ai foi. E lē faapena le faiga uo a Tavita ma Ionatana. Auā o se uo e moni ma faamaoni, seia oo i le oti. Leitioa, fetalai lo tatou Alii Faaola, o a'u uo outou, pe afai tou te faia mea uma lava, ou te fai atu ai ia te outou. Ioe le atunuu e. Tausaga fou lenei, ia tatou faafou i o tatou ala ma mea uma tatou te faia. Ia tautuanā ma i tatou a tatou ō. Ia tatou faamaoni ia tatou folafolaga. Ia manuia tele lenei aso i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Po o fea lava le itulagi o lo o outou alaala ai ma nonofo ai, ia faatasi le agaga o le Atua. Manuia lenei tausaga fou ua amatalia ona tatou savalia. I le suafa lava o Iesu. Amene. O le a tatou pese i le pese ua saunia, e paia, e paia le Atua paia. Amen. tatou tatalo. Le Atua faafetai i lou alofa ma lou agalelei mai ia te i matou. Ua e momoli mai ai si o matou ola i le aso lona ono o lenei tausaga fou. Faafetai i le malosi fou o matou maua e fai ai o matou tiute ma faiva, pei ona e valaauina ai lo matou ola. Aemaise o lou faaaogaina o matou tagata i lou finagalo paia. Faafetai i upu o le ola, pei ona matou maua i lenei foi taeao, ia fai lea mo i matou, mo lenei tausaga fou. Ina ia matou ola ma savavali ai, e tusa ai ma lou finagalo. Faafetai le Alii e, i le faaulutaga sa e saunia mo i matou ma lenei lalolagi. I lou maliu faalavaau i luga o le satauro, ina ia le fano i matou, a ia matou maua le ola e faavavau. Le Alii e, matou o atu faatasi ma lou atunuu. Matou te tatalo atu, se i e faamagalo mai i matou, i nā o matou sesē, ma mea tele ua matou agasala ai. O matou vaivaiga faaletagata, i lo matou va feagai ai ma lau afio. Auā e fā i matou ua tonu ma sao mea ua matou faia. A ua matou agasala i luma o lau afio lo matou Atua. Matou tatalo, sausauina i matou uma lava i lou toto, le na faamaligina i luga o le satauro, ina ia matou ola ai i se ola fou mo lenei tausaga fou. Tatalo i lau afio i lenei taeao, se i e faamanuia mai ia te i matou i lenei tausaga fou. Faamanuia i si o matou atunuu, ma lenei foi atunuu lo matou nonofo maumau ai. Ia faapea foi i nai o matou tagata i so o se itulagi o lo o latou nonofo ai. Tatalo matou le Alii e, faamanuia so o se auaunaga, o e foi o lo o i ai manaoga faapitoa o le tino, o le mafaufau ma le agaga. Ma e mama'i o lo o fia maua lau fesoasoani, matou tatalo ia e agalelei atu ia te i latou. O e foi o lo o i ai tonu o falepuipui matou te manatua i lenei foi taeao, fesoasoani lau afio i lo latou ola, ia maua i latou le ola toe fuataiga. Matou valaau le Alii e, mo e o lo o faanoanoa ona o le malaga a le maliu ma le oti. Se i e faamaise ma e faamafanafana atu ia te i latou, ona o mafutaga ua motusia. Le Atua lo matou Tamā, matou tatalo foi i lau afio i le galuega o le talalelei mo lenei tausaga. Se i e faamanaina le galuega talai, so o se itu o lenei lalolagi. Matou tatalo foi mo lenei ofisa faasalalau i le laumua nei ma Samoa. Faamanuia i le Alii Pule ma le aufaigaluega, aemaise nai o matou, nai o latou aiga ma fanau. O le matou tatalo lea le Alii e, ua matou tatalo atu ai i lau afio i lenei taeao. Faatasi ai ma manao lilo o le tagata lava ia, ua e silasila mai ai i o latou loto, ia fai i ai lou finagalo, ae aua le faia o matou loto. I le suafa lava o Iesu lo matou Alii Faaola, ua matou tatalo ma matou valaau atu ai. Amene. Ia o lena ua faafofoga mai lo tatou atunuu i lenei taeao fou i le sauniga lotu na sauniaina le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Jeremiah Allen o le Ekalesia Faalapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Porirua. Matou te momoli atu i le agaga o le faafetai tele lava i lenei aso ona o upu faalaeiau, o upu faaleagaga, ia e tōmatauina ai le tatou atunuu, a o alo le tatou atunuu i galuega amatamata o lenei vaiaso, tau ina ia manuia tele lau susuga ma le faletua ma le ekalesia, ia alofa atu i lenei taeao faafetai. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Amata mai le 6:30 i le vaveao, e siufoga lau mua. Ata o le taeao. Samoa, aua e te ola faanoanoa. Ataata mai talanoa mai, i mea uma loko mafatia ai. Ah, oh, Ti mai i luga lele i tio, taofi o le pisapisa o Samoa faalogologo, le ata lea o le taeao. Ata, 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 ata fiafia, polokalame o le ata, ata fiafia, ata, ata, faamanaia, ata la ia i luga, tu ia i luga, ua solela, pa mai sau fika. Lagona i lou fiafia, i le aufaigaluega, malo fai o le faiva, tautua ia Samoa. Soifua manuia le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao, talofa, talofa lava i le tatou atunuu, ia le feagai foi o le tatou atunuu i lenei taeao le tau amatamatalia, ia o galuega amata o lenei tausaga, ia ae fiafia lava foi lenei taeao, ia o lea ua mafaatasi atu foi ma le susuga ia Murray lenei taeao, ia i le tatou polokalame o le ata o le taeao, ia soifua manuia lenei taeao, malo le, le, le onosai lenei taeao, malo lava foi le uso i feau ma galuega o lenei taeao Murray. Malo le soifua manuia ia te oe le uso a Faasalau Ieremia. Ia ua siligoligo lava le usufono i lenei taeao. Ia, Ioe. e faatulima foi faafeiloai le tatou atunuu. Ia oe foi lea na e usu mai lenei taeao, ia lea faatoa tau mai lenei aiga. Ia ae o oe ua leva na e alausu mai foi i le galuega i lenei taeao. Ia malo, malo le onosai i lenei taeao, le aso 6 lenei o o lenei masina o Ianuari ua tatou i ai. Ah. Tatou faigamalaga lenei lenei vai lenei tausaga ia lea ua aso 6 ia malo le soifua maua ia malo le lagi e mama ia e le i laaloa le ta polokalame ia o lea ua faafofoga mai le toatele o le tatou atunuu ia e tatau lava ona oo i ai sa ta faamatalaga i lenei taeao ia i le paia maualuga o le tatou atunuu ia matou te faatalofa ma Ofa alofa atu le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, malo le soifua maua, malo le lagi e mama le paia maualuga o le tatou atunuu. Suisuga i faafeagaiga taulagi ma o latou faletua, ia, e gata foi lea ia o tatou ekalesia eseese, e gata foi lea ia o le tapuaiga mau a nai a tatou tama ma tina matutua o lo o faafofoga mai i totonu o fale o latou maota ma o latou laoa, totonu o fale o tagata matutua, ia o so o se vaega lava o lo o e faafofoga mai i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo. Ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao, gata foi lea, ia o i latou o lo o faapena ona lauusu mai i lenei taeao i galuega, gata foi lea, ia o nisi foi o latou o lo o malolo i lenei taeao e tusa ai foi ma faiga malologa o lenei tausaga fou. Ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le lagi. Ia, faafetai i le tatou sauniga lotu i lenei taeao. Ia, ua taialaina ai foi le tatou faigamalaga i lenei taeao. Ia, e pei o le vaega sa ou tulimataia i le tatou sauniga lotu i lenei taeao, Murray. Ia, o le sailia o le osauo lelei i lenei tausaga. Fetaui lava lou sau i totonu o le tatou ofisa, a la e ou te vaai atu na te tagi. Ia. Aisea ua tagi ai le uso ia Jamie? Ah, faapea, o le a se mea ua maligi ai le mata o le uso? A faalogologo atu i feau a le auauna foi a le Atua i lenei taeao, sao lelei. Lona uiga, vaai lelei au uo. Ah. Ioe, manaia tele. Vaai lelei au uo, aua e pei o, sau uo pei o Ionatana. Ah. Ia. Aua o Ionatana na ou faalogo mai o la e, la e talanoa atu ai le auauna a le Atua. Ia, ae ou te iloa ua, ua oo le feau i lou loto alii Jamie. Ioe, manaia tele le, manaia tele sauniga lotu lenei taeao. Ia, e tau ina taialaina ai foi le tatou faigamalaga i lenei taeao. Ia, malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo lava foi le alausu i feau ma galuega i lenei taeao. Ia, i le tautua o le auaunaga lenei a le tatou alaleo, ia le Samoa Capital Radio, ia e pei ona i ai lenei taeao fou. Ia, o le a vavae foi se pese, ia, e se i, ia, aua le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, a maea, ia ona tuuina atu pea lea o nai a tatou polokalame ma fuafuaga o lenei aso, ia, aua le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei aso. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu nei taimi o le taeao, sina vaaiga lenei i le tala o le tau, aua foi au fuafuaga fai o lenei aso, fua le aso 6 lenei o Ianuari. Mo tatou i le laumua i Wellington nei o lo o valoia le Ofisa o le Vaai Tau o le a oaoa ma tele ina faamalumalu uiga o le tau lenei aso. Tuulu foi nai uaga i nisi o taimi o lenei aso, savili agi malosi i totonu o le laumua, ia o le a faaitiitia i le faasolo atu i le afiafi a nanei. Fua o le ea maualuga lenei aso 16 mo tatou i le laumua i Wellington nei, 13 le fua o le ea maualalo mo le laumua i Wellington ma ona nuu tuaoi. O sina vaaiga i Aukilani lenei aso, matagofie le sulu o le la mo outou, amuia outou Aukilani, faapena foi Whangarei, matagofie le sulu o le la. Hamilton, Tauranga, faasolo mai i Rotorua ma Gisborne, faamalumalu uiga o le tau, tuulu foi nai timuga lenei aso mo outou. Faasolo atu i le motu i Saute, Nelesoni, faapena foi Blenheim, faamalumalu uiga o le tau i le taimi o le taeao nei. Ia, e ono kilia, ia, pe ono vaaia le mata o le la i le aoauli faasolo atu i le afiafi ananei. Faasolo mai Westport, Franz Josef, Queenstown, Dunedin, Invercargill, Stewart Island, matua manaia le sulu o le la mo outou, samasama maoi, ia, le ata lea ou te vaai atu i le la mo outou i lenei aso, amuia outou. Sivagana Timaru, Christchurch, le ai o Keriso, ia o lo o valoia le ofisa o le vaai tau lenei aso, tuulu ai timuga mo outou, faamalumalu uiga o le tau i le taimi o le taeao nei, vaai le mata o le la i se taimi o le aoauli faasolo atu i le afiafi a nanei. Tatou see atu i si o tatou atunuu i Samoa, o le uiga o le tau o lo o i ai i le taimi lenei, o se vaega faatupulaia o fetaiaiga o savili mai timuga o lo o agai mai pea i luga o Samoa mai Matu i Sisifo, ma e aafia ai le atunuu i timuga faapea uila ma faigitili. Ae peitai o le vaega o peau māmā o le ea ua taoto nei i Saute o Samoa. O lo o i ai lapataiga mo timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo laufanua uma o Samoa. O lapataiga o lologa o lo o faamalosia pea mo vaitafe ma nofoaga e aafia gofie. O lo o i ai foi fautuaga mo savili malolosi ua faamalosia nei mo lo tatou atunuu Samoa atoa. O le tala mo le tau mo Savaii ma Upolu i lenei aso, e taape solo ai timu ma e mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea uila ma faititili e tō faatautau foi savili i timuga. Tala na o le tau ia mo si o tatou atunuu i Samoa mo lenei aso gofua i le amataga o lenei vaiaso o tatalo ma anapogi o le ua alo atu o le tatou atunuu. Tatou see atu i le tala o le tai mo i latou foi tapena le faagaotoina gataifale o Wellington ma Porirua lenei aso. Wellington o lo o pea le tai i le taimi lenei fuafua e sua i le 15 minute tea i le itula e 10 le taeao nei. Toe faasao atu o le toe 9 minute i le itula e 11 i taeao nei e sua ai le tai i Wellington ona toe pe lea i le 17 minute tea i le itula e 5 i le afiafi ananei ona toe sua lea i le kuata e tea i le itula e 11 i le pō ananei. Mo Porirua mamana i le taimi nei o lo o sua le tai. E fua e pē i le 9 i le taeao nei, pē ai le tai i Porirua o lo o sua le tai i le taimi nei. Fuafua e toe sua i le tea o le 3 i le aoauli nei. Ia ona toe pē lea i le tea o le itula e 10 i le pō ananei. O le tala lena o le tau, manatua le saogalemu, tala o le tai, i luga o gataifale aemaise foi o gasami pe afai e agai atu i luga i vaa manatua ofo faaola i lenei aso a tele ia tufa. O tala na o le tau, tala o le tai aua o fuafuaga o lenei aso faafetai. Tatou see atu i le Tala o le Tupe lenei taeao, le malosi o le tala Niu Sila. O le malosi o le tala Niu Sila i lenei aso i Ausetalia maua ai le 89 sene, 89 sene. O le malosi o le tala Niu Sila i le Malo tele o Amerika i lenei aso maua ai le 55 sene, 55 sene. A mo Samoa lava ia i lenei aso, tasi le tala Niu Sila maua ai le tala 51 sene Samoa, tala 51 sene Samoa. Ia ma Na ia le faamanatu atu pea tulaga ia o faletupe ma auaunaga luga o fale telefoni luga o le online, manaia e lafo ai au seleni i nai o tatou aiga i Samoa. E momoli atu le faafetai, faafetai le agalelei i nai o tatou aiga o lou sao foi i mea fai a nuu ma ekalesia. Faafetai le aumafola, manuia le lafoina o tou seleni i nei aso. Faafetai. Mo i latou uma o le a faamanatuina o latou aso soifua i lenei taeao, aso 6 lenei Ianuari 2024. Manuia tele o tou aso soifua i lenei taeao, ia faamanuia atu le tatou alaleo le siufofoga le laumua mo outou, ia aua le faamanatuina o tou aso soifua i lenei taeao. O le tusi faitau e taialaina ai ia outou i lenei taeao i lo outou aso soifua, ia ua maua mai lea i le Kenese 21 o lona fuaiupu e 19. E faapea lona faitauina, ua faapupulaina e le Atua ona mata, ona iloa ai lea e ia o le vaieli. Ona alu lea o ia ua utu ai le fagu pau i le vai ma faainu ai le tama. Ua faapupulaina e le Atua ona mata ona iloa ai lea e ia o le vaieli, ona alu lea o ia ua utu ai le fagu pau i le vai ma faainu ai le tama. Ia, manuia tele o tou aso soifua i lenei taeao. Ia alofa atu le tatou alaleo mo outou, tā lenei pese ua alofa atu ai i outou aso soifua. Ia viia le Atua ua aulia lou aso soifua. Ia manuia lou aso fanau. Faamanuia le Atua. Ia viia le Atua ua aulia lou aso soifua. Ia manuia lou aso fanau. Faamanuia le Atua. Ia avea nei Iesu ma tautai o lau malaga, a o fesouaina lou olaga. O Iesu le taitai ala, ia avea nei Iesu ma tautai o lau malaga, a o fesouaina lou olaga. O Iesu le taitai ala, a o fesouaina lou olaga. O Iesu le taitai ala. Nisi nei o tala faasolopito mea na tutupu i le lalolagi i le aso lenei, aso 6 o Ianuari. O Eddie Redmayne, na whanau le aso lenei i le tausaga e 1982 i Lolintona i Engelani. O se tagata faipese Peretania e lauiloa mo ana suiga o ata tifaga e pei o le Theory of Everything i le 2014, lea na ia manumalo ai i le Academy Award. O Rowan Atkinson, na whanau le aso lenei i le tausaga e 1955 i Newcastle, i luga o Tyne, Engelani. O se tagata Peretania ma se tagata faipese e fiafia i luga o televise ma ata tifaga, ma ana fatuga malie, lea ua lauiloa ai nei o le suafa Mr Bean. Na aoaoina o ia i Durham Choristers School i le University Newcastle upon Tyne, sa ia aoga i le sa ia aoga i le inisinia eletise, sa ia alualu i luma i le University Oxford mo se faailoga matua o faiva. Ma na faamalieina ma fiafia i ai tagata matamata, ona o ona foliga faafefe, tau faafefe, ma faafefete e pei ona tautaua ai o ia. O le aso i le tausaga e 1913 na whanau ai le tamaitai lalelei lenei o Loretta Young. I le aai o Sateleki, Utah, United States, ae na maliu i le aso 12 o Aukuso i le tausaga e 2000 i Los Angeles i California. Fai mai o se tagata fai ata tifaga, sa lauiloa ona o lona lalelei silisili ma le mamā. Pulea lelei o ata o tamaitai mamā ma le atoatoa. Na amata e Young lana galuega i le 4 tausaga o se tamaitiiti. Na mulimuli ane auai o ia i le aoga o Convent mai i le 14 o ona tausaga na ia maua ai se vaega i le ata lea taua o le Naughty but Nice i le 1927, lea na ia muaʻi fuafuaina mo lona uso o Polly Ann. O lana galuega na fuga mai ai ina ua ia see ese mai vaega laiti i le atamai ma tamaitai a tautaua, mulimuli ane na ia faia se suiga sologa lelei i mea nei o ata tifaga. O le aso i le tausaga e 1852, na maliu ai le tagata lenei o Louis Braille. O le tagata lenei o se faiaoga Farani na ia atinae se faiga o le lomi tusi ma le tusitusi e taua Braille, lea e masani ona faaaoga e tagata tauaso. O Braille na faatauasoina o ia lava i le 3 o ona tausaga i se faalavelave na tupu, a o taalo o ia i mea faigaluega i le faleoloa, o mea a lona tamā. Na see se mea faigaluega ma paʻū i lona mata taumatau ma afaina ai ma sa oo ai lava ina tauaso o ia. Ae ui i lea, na avea o ia ma se tagata tautaua musika ma sili ona lelei o se tagata tā okeni. Ina ua maua se sikolasipi sa ia alu ai i le 1819 i Pale e ʻau ai i le National Institute for Blind Children, ma e mai le tausaga e 1826 sa ia faiaoga ai i inā. Na maliu ʻo ia i le aso lenei, aso 6 Ianuari tausaga 1852, ina ua 43 ona tausaga ona o se maʻi māmāpala na aafia ai lona soifua galue. Tala i taaloga mai Initia o le tagata lenei e suafa iā Cable Dev. Na whanau i le aso lenei i le tausaga e 1959 i Initia. O se tagata kirikiti Initia maoaʻe ma o le tagata taʻalo sili ona maualuga i tala faasolopito o lona atunuu o Initia. E na o ia le tagata kirikiti na sili atu ma le 5,000 tamoe ma sili atu ma le 400 wicket i suega taaloga faava-o-Malo kirikiti, ma o le tagata tonu lava lenei ua matuaʻi fiafia ai le toatele o tagata Initia ma le lā faaitu i le taaloga lenei o le kirikiti. Maua se isi faaopoopoga ia o tatou tala faasolopito ia i le lalolagi i le tala faasolopito lenei aso i le aso a taeao ia manuia tele ia fuafuaga o lo o totoe i le tatou atunuu. Tāua, e tusa ma lo matou tulaga e avea ai ma ofisa faasalalau, matou te tausisia Tulafono ua saunia e le Broadcasting Standards Authority, afai e fia faia sau faasea i se mataupu na e faafofoga i ai i le Samoa Capital Radio, e tatau ona lafo mai lau faasea tusitusia i le tuatusi 51 Mungavin Avenue, Porirua, Wellingtone, pe o le imeli mai tealu dot moresi at samoacapitalradio dot co dot nz. E tatau ona faia i totonu o le 20 aso faigaluega talu ona faia le faasalalauga. Afai e le o faamalieina oe i se faaiuga ua tuuina atu, e mafai ona tuuina sao lau faasea i le Te Mana Fanoga Kaipaho po o le Broadcasting Standards Authority. E maua nisi faamatalaga i le faagasologa e fai ai aloaia lau faasea i le upega tafailagi bsa dot govt dot nz. Hey, Manuia le tausaga fou lo tatou atunuu ma le faafofoga paaga le siufofoga o le laumua ae usi mai le faafofoga i se faaopoopoga o ana tala i mea o lo o tutupu le tatou atunuu i Samoa. E le o toe po ma le le faafofoga ma le silasila le atunuu i le itula e 10 le aso Faraile o le faaiuga o le vaiaso. Na aami ai e le Ofisa o Malu o le Malo le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga Laauli Leuatea Tevaga Fosi Schmidt, i moliaga e 10 o latou molia ai. I le mataupu lava ua leva ona fale i le sailia ai o le tagata tonu na maliu ai le alo aoga o le Iunivesite Aoao a Samoa ia Tuau. Ma o se aso na faalia foi le lagolago atu o nisi o le mamalu o le atunuu, a o feagai ai le Afioga a Laauli i le taliina o fesili i moliaga e 10 ua faasaga nei ia te ia. Ina ua fesiligia le vasega o le au tusitala le Afioga a le Minisita, na ia faailoa o le isi fa o moliaga ua laina tutusa ai i latou ma le isi toatolu o loo molia foi, e aofia ai ma se tasi o faipule o le Palemene. Peitai, a o le i taina le itula e 10, ua maea ona faasalalauina se faasilasilaga mai i le taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Dr Naomi Mataafa, e faailoa ai le aloaia lea o le molia o le Afioga i le Minisita e le Matagaluega o Leoleo e ala i faasalalauga na tuuina i luga o se tasi o alo o le atunuu ia Sam Leau e uiga i le maliu o se taulealea aoga lea e le i mafai ona maua i ai se faaiuga. Faailoa le taitai o le atunuu e le o se mataupu faatauvaa i le moliaga o le Minisita o le Kapeneta, ma e i ai ona aafiaga mo le Malo e ui e le o se moliaga tau tofiga. Peitai, o le a le avea foi le tulaga e ese ai le faatinoga o faagasologa o le Tulafono i ni soliga Tulafono, ma i lenei lava mataupu ua maea foi ona molia o se tasi o faipule o leoleo e toalua, o se tamaitai tusitala ma se tasi o alii, ua faaalia foi e le Matagaluega o Leoleo o lo o faagasolo pea le tapenaina o molimau ma o isi foi tagata i lenei lava mataupu. Faailoa foi e le Afioga i le Tamaitai Palemia o le faagasologa o lea lava mataupu i le faamasinoga ua tatau ma talafeagai. O le masina o Fepuari o le a valaau ai lenei mataupu i luma o le faamasinoga. A o tau amata le folauga a Samoa i lenei tausaga fou 2025, ua tofa ai e le Malo le Aso Sa aso 5 o le masina nei e faamau ai le vaiaso tatalo ma agapone e le saunoaga faamanuia a le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Dr Naomi Mataafa, na faamaonia ai le faaauau pea ona faataua e le Malo le vaiaso sa tatalo ma agapone mo le atunuu atoa e galulue faatasi ai ma le fono a Ekalesia Soofaatasi. O se vaiaso o le a au faatasi ai momoli talosaga ma agapone i luma o le Atua ina ia puipuia le atunuu pele i ona aao alofa. E vaiaso atoa e faamau ai le vaiaso agapone ma tatalo seia aulia le aso Faraile le aso 10 o le masina nei. Ua silia ma le 30 tausaga e faia e Samoa lenei faamoemoe e talosia ai le folauga a le atunuu, ae faapena foi le ole atu i le Atua ia malutia Samoa mai so o se mala faalenatura. Ua faamautu mai aso o le sailiga tausala o le Pasefika, o lea o le a tali malo ai le Malo o Solomona lenei tausaga. O le aso muamua i le aso 9 o Fepuari le masina fou, le vaiaso atoa lea o le a atofa mo le faamoemoe. O le polokalame ona pei ona faailoa mai le itulau o le tausala o Solomona i le aso 6 o Fepuari, o le aso lea mo le faaaliga o manatu, o le aso 7, o le aso mo taavale teuteuina, ae o le aso 8 o le po lea o le tauvaga ma faapale ai le tausala fou o le Pasefika. Ua faamautu le auai o le tausala o Toga, Amerika Samoa, Papua New Guinea, Kiribati, Solomona, Nauru ma Samoa. O lo o talitali pea isi atunuu e le i faia a latou tauvaga e faamautu ai le auai i le faamoemoe. O le tamaitai ia Moemoana Sa Faatoa Schwenkie, o lo o ia tauaveina le pale o le Pasefika 2023-2024. Ua toe sii le tau o le penisini i lenei masina o Ianuari mai se pepa o faamatalaga, o le penisini lea ua siitia i le 4.2 sene le lita, sa $2.88 le masina o Tesema, a o lea ua siitia i le masina o Ianuari i le $2.92 le lita. O le kiso, ua siitia i le 8.4 sene le lita, sa faatauina i le masina talu ai i le $2.99 le lita, a o lea ua $3.08 i le lita i lenei masina. Ma le kerosene, ua siitia i le 10.5 sene le lita, sa $2.61, a o lea ua $2.71 le lita. O fesiitaiga ma fesuiaiga o le tau o le suauu i atunuu o lo o auina mai ai, faatasi ai ma le feaveaiga i luga o le vasa, ua faailoa e le Afioga i le Minisita o Tupe, o lo o afua mai ai le maualuga o le siitaga. O tala fou ia o lenei aso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava i lenei foi faaopoopoga o tala fou a le siufofoga o le laumua i Wellington. O le tala muamua, o le a faaauau pea i le aso ona i ai faaletonu mo tagata malaga i vaa lalo i le va i Nuu, le va lea o le motu i Matu ma le motu i Saute, ona o tulaga loulouā ma le faaletonu o le tau, e pei ona afaina ai nisi malaga faatulagaina vaa lalo i le faaiuga o le vaiaso. O le malolosi o matagi ma le maualuluga o galu na taofia ai e le i faataunuuina malaga i le va o Picton ma Wellington i le Aso Sa ananafi. Ae lua isi malaga sa tuai ona faia i le po i le Aso Sa ona o ia lava tulaga faaletonu. O se tasi o ia malaga, o le malaga lea a le vaa o le Kaitaki, lea sa faatulaga e tuua Wellington i le afa o le 8 onopo ma le pasese e tusa ma le 800 le aofai. Na faatoa mafai ona aluese ia lea vaa ma le laumua i le itula e 1 i le vaveao analeila la. E le gata i lea, ae sa faapena foi ona afaina le malaga a le vaa o le Kaiarahi mai Picton i Wellington ma le pasese 500, lea na faatoa mafai ona aluese mai ma Picton i le vaeluaga o le po le Aso Sa. O malaga faatulagaina e lua a le vaa o le Alatele sa fuafua mo le kuata e tea i le 6 i le taeao faapea ma le 11 i le taeao analeila ua lē faataunuuina. Ae na taua o le a faataunuuina lava ia malaga faatulagaina i le aso a isi vaa o le Kaitaki ma le Kaiarahi. E fa foi malaga faatulagaina a vaa o le kamupani o le Blue Bridge na taofia e le i mafai ona faia i le Aso Sa, ma isi malaga e lima i le aso a lea lava kamupani ua taofia ona o tulaga faaletonu lava o le tau i le va i Nuu. Sa faailoa mai e Pulega o Kamupani Vaa o le a tumau pea ona i ai ia faaletonu i lenei aso atoa, ma o lo o talosia e oo atu i le afiafi a nanei ua maua se suiga o ia tulaga faaletonu. O uiga loulouā nei ma le malulu o le tau sa faapea ona aafia ai se vaega tele o Niu Sila i le faaiuga o le vaiaso. Ma o le malolosi o matagi ia na mafua ai ona lē taunuu ona faia malaga faatulagaina vaa lalo i le va i Nuu. E le gata i lea, sa lipotia mai ai foi le palasi o le kiona i nisi vaega e ui ina o le ogatotonu lenei o le tau mafanafana. O nisi o ata sa pueina e nisi i a latou telefoni ma ua faasalalauina i luga o upega o fesootaiga televavave, na iloa ai le pau o le kiona i le alatele o le Desert Road i le afa o le 10 i le taeao o le Aso Sa ananafi. O nisi ata na iloa ai foi le pau o le kiona i le aai o Napier, o se tulaga e faigata ona talitonuina i lenei taimi o le tausaga. Faailoa mai e le Ofisa o le Tau, le Met Service, o se fesuiaiga i au o le ea i le vaitaimi o le Kerisimasi faasolo mai ai lava i le tausaga fou, na aumaia ai ni timuga na moomia e nisi vaega o Niu Sila, aemaise o vaega i sasae o le motu i Matu ia sa umi o feagai ma mugā lā. Peitai la, o ia suiga, ua tele ina lē manaia ai ma tafaoga ma malologa a le toatele na aafia ai. E silia i le 100 le aofa'i o ni mailei ua faia nei i itu eseese o Aukilani Saute, lea na maua ai i le Aso Faraile talu ai ia se iniseti faalafua e faaigoaina o le fruit fly. Faailoa mai ai e le Vaega o le Puipuiga o Faatoaga mai Iniseti Faalafua, le Biosecurity New Zealand, e tasi le iniseti, le fruit fly, na maua i se mailei a le Matagaluega i le pitonuu o Papatoetoe. Taua mai e le Komesina o lenei Matagaluega o Mike Inglis, ua gaoioi nei le latou ofisa e faia taumafaiga uma ina ia mautinoa ai e le salalau tele atu i tua lenei iniseti i isi vaega o Niu Sila ma lamatia ai le atinae o laau ʻaina ma laau totō. Na ia taua foi ua faamamaluina nei mo le umi e lua vaiaso ia le sa i le feaveaiina lea o fualaau ʻaina mai le vaega tonu o lo o faasino i ai lenei gaoioiga a le Biosecurity i Aukilani Saute. E 187 le afaʻi o mailei ua uma ona faia i ogaeleele mai Papatoetoe agai ane i Magele, ma e 105 nisi mailei o le a faia i totonu o le lio e 1,500 mita faatafafa mai le nofoaga na maua ai le fruit fly lea i le Aso Faraile. O le iniseti na maua o le ituaiga e faaigoaina o le Oriental fruit fly e taatele i atunuu o Asia ma e ola lelei i tau mafanafana. O laau ʻaina e afaina tele ai lenei iniseti e aofia ai fualaau faikuka, atoa foi ma fualaau taumafa mata e pei o le apu, o le kuava, o le mango, peach, atoa ai ma le pea. O le fua faatatau o le tau o fale i totonu o Niu Sila i le tausaga na se i mavae atu nei, e $32,200 na paʻū ai i lalo, e tusa ai o le lipoti mai le faalapotopotoga taua o le CoreLogic. O le tau o fale na paʻū le 0.2% i le masina o Tesema na tuanai atu nei. O le faaiva ai lea ona paʻū i totonu o le 10 masina ua mavae. O le aofaiga na oo atu ai i le 3.9% ua maualalo ai nai lo le tulaga sa i ai i le lua tausaga na tea nei. Ae 17.6% ua maualalo ai nai lo le taimi lea na sosoo ma le vevela o le faamai o le Koviti-19. Mo Tesema lava ia, na siitia le tau o fale i Hamilton i le 1%, a o Tauranga na siitia le 0.4%, ma Dunedin na siitia le 0.3%. Peitai la, o Aukilani na paʻū le 0.4%, ae o Wellingtone na paʻū le 0.7%. Faailoa mai e le alii ofisa sinia o le CoreLogic o Kelvin Davidson, o le tele o fale o lo o fia faatauina atu i totonu o Aukilani, atoa ai ma fale fou o lo o fausia i le taimi nei, o lo o fesoasoani e taofiofia ai le siitia o le tau o fale i lea aai tele o Niu Sila. Ae i le laumua i Wellington, ua matauina se tulaga lelei mo tagata o lo o fia maua ni fale ina ua sosoo tausaga e lua o matauina le paʻū i lalo o le tau o fale. Mo le tausaga na se i mavae atu nei, na paʻū le 6.2% o le tau o fale i totonu o Aukilani, Tauranga e 3.8% le paʻū na i ai, ae o le laumua lava ia i Wellington e 6.2% le paʻū. O le toatele o tagata sa fia foi i o latou aiga ananafi i le maea ai o aso malolo na feagai ai ma faapea ona tele ai ni faalavelave i luga o auala tetele sa iloga ona tuai ai le tulaga o femalagaaiga masani o taavale aemaise i le itumalo o le Waikato faapea Wellingtone, ia ae faapena foi ma le Homer Tunnel e agai atu i Milford Sound i le motu i Saute. Na tapunia le alatele numera 3 e lata i le auala o le Mokoia Road ona o se faalavelave na aafia ai ni taavale se lua i le kuata e tea ai le 5 i le afiafi o le Aso Sa ananafi. Toatasi le tagata na maliu ai i lea faalavelave ma le toalima na manunua e aofia ai le toatasi o lo o tulaga faaletonu ma le isi toatasi e tigaina tele. Sa tapunia foi le Homer Tunnel i le agai atu i le Milford Sound ona o se faalavelave tau taavale na aliali mai ai i le Aso Sa. E lua ni taavale na aafia i lea faalavelave i le alatele numera 94 i Fiordland, pe tusa o le kuata i le 4 i le afiafi o le Aso Sa, e tusa ai o le lipoti a leoleo. E pei ona silafia, o le Homer Tunnel ona pau lea o le auala e agai atu ai ma toe foi mai i le Milford Sound. Faailoa mai e le St John's Ambulance e faapea e toaono tagata na manunua ai i le faalavelave lenei, e aofia ai le toatolu e tigaina na auina atu i le falemai mo togafitiga. Ae pe tusa o le 4 i le afiafi lava o le Aso Sa sa lipotia mai ai le isi faalavelave i matua Wellingtone, lea na poloka ai le feoaiga o taavale i le alatele numera 1 i le Raumati Beach, ma faaaogaina ai le auala tuai e faaui atu ai taavale i Paraparaumu faapea ma Waikanae a o tau togafitia ia lea faalavelave. Ae muamua atu i le itumalo o le Waikato, e lua faalavelave tau taavale na tutupu ai i le alatele numera 1 i Karapiro, faapea ai ma le alatele numera 29 mai le Tolman Road. O le faalavelave, o faalavelave uma sa tele lava ina afaina ai ia tagata sa toe fia foi atu i o latou aiga ina ua tuanai ia tafaoga ma malologa sa feagai ai i itu eseese o le atunuu. Ua tuuina mai ai ma se fautuaga faalauaitele mo ave taavale uma, ina ia faaeteete ma tautuana le saogalemu i taimi uma e i ai i luga o le alatele, aemaise lava lenei vaitaimi o le tau mafanafana ina ia mautinoa e taunuu ma le saogalemu i aiga ma nofoaga o lo o fia malaga i ai. O le taimi nei, o lea ua oo i le 13 le aofaiga o tagata ua fano le soifua ona o faalavelave tau taavale i le va o le 24 o Tesema ma le aso 3 o Ianuari 2025. Ae o le aofaiga le tumau o tagata na maliliu i faalavelave tau taavale mo le tausaga atoa e 2024 o lo o tulai mai nei i le 291, 291, o se aofaiga aupito i maualalo lea i totonu o le 10 tausaga. O fuainumera le tumau ua faalauaitele mai i le taimi nei, ua faaalia manino ai le paū i lalo o le aofaiga o tagata na malelemo i Niu Sila i le tausaga na se i tuanai atu nei, 2024. Faailoa mai e le Faalapotopotoga o le Saogalemu i le Sami ma Vai o Niu Sila, le Water Safety New Zealand, e 71 le aofaiga o tagata na fano le soifua ona o ni faalavelave sa le tatau lava ona aliali mai i lena tausaga ua mavae. O se paū tele lea pe a fua i le aofaiga 90 sa i ai i le tausaga i ona tua, ma e maualalo foi pe a faatusa i le fua evalesi e 83 mo le 10 tausaga ua tuanai. O le vaitaimi o aso malolo lea ua faaiuina nei, e toatolu tagata na maliliu ai ina ua malelemo, ma e na faaalia mai e le faatonu o le Water Safety New Zealand o Daniel Gerrard, e foliga mai e tele lava ia le aoga o polokalame ia o lo o faatauaina ai le saogalemu o tupulaga talavou a o i ai i le sami faapea ma vai. E toatele tagata mai itu eseese o Niu Sila ua agai atu i le malae i Fagaehu e le mamao mai le aai o Whanganui e fia auai i sauniga o le tagisaga aemaise ai o le faaalia o le latou faaaloalo i le maliu ai o le tamaitai o Tariana Turia i le faaiuga o le vaiaso. O lenei tinā e maliu nei ua 80 tausaga o le soifua, o se tasi sa iloga ia lona tulai mai o se faipule o le pati a le Labour, a o le i faamavae o ia ma see atu ai e faavaeina le pati a Māori, le Te Pāti Māori, e pei ona i ai i le taimi nei. Sa auai le Aso Sa ananafi le tupu tamaitai Māori o Te Arikinui Kuini Nā Waihono i te pō, ma le toatele o isi taitai o tagata Māori e aofia ai ma faipule e faaalia i o le latou lagolagoina ma le faavauvau i le tuumalo ai o lenei tamaitai. Faailoa mai e faapea o le aso lua a taeao ia ona toe sauniga ma lona falelauasiga o se tasi o tagata sa iloga lona sao i le atinae o Māori aemaise ai o mea tau upufai o le Malo o Niu Sila. I Amelika, na amata ananafi aso e ono o lo o nofo faavauaui foi lea atunuu ona o le tuumalo o le alii o Jimmy Carter o le sa Pelesitene i Amerika i aso ua mavae. O le aso 29 o Tesema na tuumalo ai le alii Pelesitene o Jimmy Carter i lona aiga i le nuu igoa o Plains i le State o Georgia ina ua 100 tausaga o lona soifua. O le aso e amata ai ona taoto lona tino maliu i le nofoaga tutotonu o le Carter Presidential Center i Plains, e maua ai le avanoa o tagata e asiasi atu i ai, faaalia lo latou faaaloalo mo le alii Pelesitene. Ae o le aso Lua taimi a Amerika, o le a auina ane ai lona tino maliu i le falemai o le US Navy Memorial e le mamao mai le fale paepae o Washington mo se solo aloaia e agai i le laumua o le a taoto ai mo faaaloaloga faale-Malo. O le Aso Tofi e fai ai ona toe sauniga ma lona fale lauusiga faale-Malo. O Jimmy Carter sa avea ma Pelesitene o Amerika mai le tausaga e 1977 e oo i le 1981. I Amerika lava, na faaalia i se lipoti a le vaega faasalalau a le AP, le Associated Press, e faapea ua faatulagaina nei le aso 10 o le masina lenei o Ianuali o le a lauina ai le faaiuga a le Faamasinoga e tusa o le mataupu na faamaonia ai le solitulafono a le alii Pelesitene filifilia o Donald Trump i lona totogiina atu lea o se vaegatupe i se tamaitai e taofia ai o ia mai le faailoaina faalauaitele o se laua faanunumi sa faia i aso ua mavae. O lenei fuafuaga a le Faamasinoga o lona uiga o le a muamua ai ona tolaulauina le faaiuga o le mataupu lenei a o lumanai ai le aso e faatautoina ai aloaia Donald Trump mo lona toe tauaveina o le tofi Pelesitene o Amerika i le aso 20 o Ianuari. O lea foi ua uma ona faailoa mai e le Faamasino o lo o feagai ma lea mataupu, o le a le falepuipui Trump i le faaiuga o le mataupu lenei. Peitai, ua faailoa mai e mautinoa lava o lea faaiuga o le a avea ai Donald Trump ma uluai Pelesitene Amerika ua faamaonia ni moliaga solitulafono ma molia ai i luma o le Faamasinoga. Ua faailoa mai e le Faalapotopotoga o Suesuega o le Vateatea a le Malo Amerika, le NASA, o le faatanoa tele a le Malo Saina lea e faaigoaina o le Three Gorges Dam e ono tuai ai le taaviliga masani o le lalolagi ma uumi ai ma aso e pei ona i ai nei. O le faatanoa tele lenei e Saina e i le itumalo igoa o Hubei Province i le ogatotonu o le atunuu. E tusa ma le 40 turiliona litres o le suavai e mafai ona ofi ai i totonu o lenei faatanoa po o le dam, ma o lona faatumuina e mafai ona see ese ai le kelope mai lona taaviliga masani ma faaopoopo ai le 0.06 microseconds i le umi o le aso e tasi. O lenei faatanoa vai e aofia ai le vaitafe foi lenei e taua o le Yangtze River, o le vaitafe aupito i umi lea i totonu o Asia atoa. Ma e sili atu ona tele le aofaiga o le eletise e mafai ona gaosia mai ai nai lo se isi lava faatanoa i le lalolagi atoa. E i ai le talitonuga o le NASA a Amerika, o le faagaoioiga o lenei faatanoa tele e afaina ai le taaviliga masani o le tatou lalolagi. O le Three Gorges Dam a Saina na tatala i le tausaga 2012 ina ua uma tausaga e 18 na fausia ai. I taaloga, o le tamaitai igoa ia Clara Tauson mai le atunuu o Denmark, lea ua siamupini nei i le vaega o tamaitai i le tauvaga o taaloga tenisi o le ASB Classic i Aukilani, ina ua le mafai e le tamaitai o Naomi Osaka, lea sa la suefusi, ona faaauau le taaloga ananafi ona o fautuaga a fomai. E taofia le taaloga ae ua tasi le set ua malo ai Naomi Osaka e 6 i le 4. O se taimi muamua lea ua oo ai le tamaitai lenei o Tauson i se suegafusi, a o lea ua malo ai i le ipu e ui ina e le i malo o ia i se seti o le final. O le tamaitai o Naomi Osaka e pei ona silafia, ua faalua ona malo i le Open a Australia faapea ai foi ma le US Open i taaloga nei tenisi faale-va o Malo. O le suega siamupini la o le vaega o alii i le ASB Classic i Aukilani e amata i le aso. I kirikiti faale-va-o-Malo, o lea ua manumalo le Black Caps a Niu Sila i le taaloga muamua taitasi aso i le va ma le ausii mai le atunuu o Sri Lanka, lea o lo o i ai nei i totonu o Aotearoa. O le alii o Will Young, na aisilia mo Niu Sila e 90 ona ai na tā i le tuliga o ai e 178 o Sri Lanka. O lona lua o taaloga nei ODI i le va o Niu Sila ma Sri Lanka, e faia lea i le ae o Hamilton i le Aso Lulu. Ia, o le iuga lena o Tala Fou. Ioe, ua fai lava sina mamao ae foi. Ioe, o le atinae a tamai Korea ia, i le motu tele i Tutuila. Ia, malo le soifua manuia, malo le soifua maua, malo le lagi mama le paia maualuga o le tatou atunuu. Ia, a o feagai foi le tatou atunuu i lenei taeao i le tatou polokalame o le ata o le taeao. Ia, o feagai foi le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Soifua manuia, soifua maua i lenei taeao le maleifua mai o le tatou atunuu. Ia, o feagai foi le tatou atunuu i le tau amatamataina o lenei aso. Nisi o i latou o lo o feagai latou ma galuega. Ata foi le nisi foi o i latou ia o lo o feagai latou ma malologa o lenei taeao. Faafetai a tatou talafou, maua se isi faaopoopoga o tatou talafou i le itula e 9 i le taeao nei. Ia, o lea ma te galulue atu ma le uso ia Murray, ia Faivalu, ia aua le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei taeao. Malo le onosai Murray! Malo, malo le onosai atu ai le uso Ieremia, malo foi le tauatai lo tatou atunuu i lenei taimi o le taeao. Ua tatou i ai i le ato o le taeao, ia mai minute ia ua tea laitiiti le afa o le, ia lea ua afa le itula e 8, ia taeao nei tautua mo le siufofoga o le laumua. Ia e toe faatalofa atu ma toe faapai atu i le tatou atunuu i nai o tatou matua matutua. O le a se malu o le taeao e feitau ma lelei taeao o tulaga o le tau mo tatou i le laumua Ieremia. Sole, e le i iloga na sama le mea. Ah. Tusa le ua tatou i le sama ae le i iloga lenei tau mafanafana. E sao lelei ia, ou te le, ou te i nei, ou te nei le, ia tatou i nei i Iā tātou i nei Wellington, ua matuaʻi mālūlū a tātou i le taimi lenei. Ia lona uiga, so o le, sa o le lei lau saunoaga, o le tulaga ua i le tulaga o le mālūlū ia tātou, sole, pei ia o le winter a tātou i le taimi lenei i nei Wellington. Ia, o le tuualalo lava ia, aemaise lava nai tātou tamā ma tinā matutua i lenei taeao, ia vaai le tulaga o le ofu mafanafana, ia o le toeaina ma le lomatua, ia ma ava vaai le totini, ia ma tulaga uma faapena. Ia e tatau foi ona faamafanafana laitiiti le potu, ia o lo o faaaogaina e le toeaina ma le lomatua. E, o le matuai malūlū lava le taeao, sole. O le maoae o lenei faaiuga o le vaiaso, Ieremia. Ou te pasi atu i le matafaga i le aso Toonai. So o le malie o le mea la e tulai mai i nai i le matafaga. Ia. Tusa la e ofu foi lava tulaga ofu laʻi ua le taʻele. A la e tu ai tua ma le tampa. A la e nonofo i le ogonone a. Tusa o le mea foi lele le malie i le tulaga o le tau a tatou. Pau le kiona i le desert road. Ia. Ia snow a. Pau le kiona. Maoae o lea tulaga e le masani ai le vaai. La i ai ia faamaumauga o lo faapea valuia mai le Ofisa o le Vaai Tau. E ano toe foi le tulaga o le tau vevela ma le mafanafana i le faaiuga o January, le amataga o February. Yeah. A o le mea malie ai, mea mea faanoanoa ai. Yeah. Na ua toe amata galuega le toatele. E oo atu i le taimi lena ua toe amata galuega le toatele o le tatou atunuu. O le aso, le uso Jerry, Yeah. ia, lea ua toe tui ia lavalava faigaluega, toe tui se vae, ia, ua toe amata le tausaga o galuega i le toatele o falefaigaluega ma ofisa i lenei aso. Sao lelei ia. Ah, ia o le tulaga lena i ai, ia e tau lava ona toe i le tulaga o le tau o lo o i ai tatou i lenei taimi, ia aua lava le tau amatamataina o feau ma galuega o lenei taeao. Ia, se i ou aapa atu i luga o le tatou api o foliga, nisi o i latou lea ua toatele le tatou atunuu lea ua tatou mafuta i lenei taeao, Murray. Ia, se i momoli atu ai le faatalofa i lenei taeao. Faatalofa atu, ia, le a amata atu i lalo le faalauina o le tatou tusi, ia, le a amata atu i le tama lea o Tausaga Fagaio, ia, manuia lava lenei taeao, le to, le taeao o le kopai, ia, ia, lena, topai ae, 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 ae inga'i le toto, toto alaisa, ia, sorry, o ia, ia, sorry, ia, e faatalofa atu foi, ia, ia Faavale le fua semi o lo o pena ona mafuta mai, faatalofa atu foi ia Sefelina Vaoa, Vaoa, ia, le gata foi lea, ia, o Poto Marasavana, o lo o pena ona mafuta mai Robert Peterson, o lo o mafuta mai lenei taeao tapo i Notoa Nofoaiga, Paogo. Suiga le faafeagaiga. Suiga le faafeagaiga, le gata foi lea, ia, o le afioga ia Faamausili Sianava, o lo o pena ona mafuta mai lenei taeao, ia, i luga o lana pasi, Silulu Bolton, mafuta mai lenei taeao, ia, Teresa Ene, Sefelina Vaoa, ia, Mafoe Eric, ia, Amelia Faamoana, Alan Solomona, ia, o lo o pena ona mafuta mai lenei taeao. Malo lava le soifua maua, malo le lagi e mama lenei taeao, Fuafala Niko, ia, Leaupepe Tele, o lo o pena ona mafuta mai lenei taeao, Sione Fogavaa o lo o mafuta mai, ia, ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi. Malo lava le galulue, malo le onosai ia te outou, ia, malo lava foi le alausu foi i nisi o latou i feau ma galuega o lenei taimi, ia, aua lava foi le amatamataina o lenei vaiaso, vaalele mati, ia, o lo o pena ona mafuta mai i nai Otara i lenei taeao, ia, alofa atu mo outou, gata foi lea, ia, o le mamalu lautele o le tatou atunuu, ia, o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi. Ia, o Noa Faaotaota o lo o pena ona mafuta mai i nai Brisbane, ia, Murray, o le a vavae foi se ta faafiafiaga lenei taimi. Ia, ona taliu mai, ia, ona faaauau pea lea o le ta polokalame, ia, o le ata o le taeao i lenei vaega o le taeao. Sola. Faaviaviaga lenei vaega o le taeao i le maleifua mai o le tatou atunuu i fanuga lelei e le gata foi lea o le amatamatalia ai foi o galuega o lenei taeao nisi o le atunuu ia o feagai foi lo tatou atunuu i faiva alofilima i lenei taeao alii maui o le maui le taeao lenei a ua ou manatua ai ia ia le tatou atunuu aemaise la lea ua tau amatamatalia tulaga o feau ma galuega. O tuaiga taimi la faapenei e, mana, e, e tatau ona manaomia ai ia le leo foi lele o le tinā. Ia, ia. E tatau ona manaomia ai le leo o le tinā, aua e manatua le aso ananafi, ia, lea sa faataunuuina ai sauniga lotu. A, o anapō loa la, e i ai nisi o aiga e fai a latou polokalame e fai faatasi le latou sauniga lotu le, le afiafi ananafi. Ia ma sauni ai loa, ia o taeao, polokalame o le vaiaso, a, o taeao, o lea o le a usu ai, lea o le a toe amata ia le, ia, ia, ia le tama o le aiga i galuega. Moni, moni. Lona uiga, ia, e tatau ona usu ia le tama o le galuega i le taeao, ia o au, o lea, ia le tinā lea o le aiga, o au, ia o au, ia o lea e uma loa le tatou tala, ia ou alu, uma loa ona fai le tatou lotu, ia ou alu loa ou te faigaluega, ia, ia le tinā o le aiga, Po le po. I le po anapo, ia ona ou sau lea, ia ona tatou faamuli lea, ia ae alu le tama o le aiga e faigaluega. A, o le uiga la o lau tala, o lenei le taeao, a, pei ua i le tulaga o le malulu lea i ai tatou. Ei, faatutugata. Pei ua faatutugata foi lele fai atu loa ma le tina, ma le tama o le aiga. Ae manava atu loa ma le tina o le aiga, fai atu loa ma le tama o le aiga, se han faamolemole, se ua tale lava usu. Ioe, ua tele lava, ua foi lele pei ua faafoufougata, leaga o lea ua uma, a, taimi la lena e manaomia ai loa la le leo o le tina, vaai oe, vaai oe si o, vaai oe si o, si ou aiga e. Ia e vaai lelei, o lea e faaletonu mai le tulaga o peimene o lenei vaiaso, o lea sa faaletonu le ta vaiaso. Ae malie oe, malie oe si ou, onosai, onosai e alu e te faigaluega, ioe, alu e faigaluega. Na ala ana ta faaipoipo ma ala ana e ai tu ia Maria. Ia ona o lou lavae a le faigaluega. Ia, o lou lavae a le faigaluega lenei taeao. A, ni Murray. O le mea malie, Jerry, i le faafofoga mai foi o le tatou atunuu. Ia. O lea ua e gagana mai le mea na tupu i le taeao nei. Ia. Ia, Leai, e le Tusa lea ua e faasoa mai le mea na tupu o le po. Ae te iloa e Jerry, leai tatou te toe ai, ae sa o lelei. Ia. Ae mafaufau ai i le aso gafua lenei, pei ona ou taua foi i le taimi ua sola, o le aso lenei ua toe foi uma galuega, le tele o galuega a le tatou atunuu. Talofa ai. Ae onosai. E le faigofie, aemaise la lea na barbecue, barbecue. Malolo, Malolo. Malolo. Ia, taele, auau, a, taimi foi lea Matamata le TV. Matamata le TV, matamata ia le movie. Ioe. Ia, a lea la ua toe, ua toe ala mai le taeao nei. Toe faaosogata le alu e faigaluega. Toe faaosogata, faatutugata foi le aso gafua latou ia. Ae, Jerry, mea lea e iloa ai tatou, e le, aemaise lava le itupa lea o tama. Ia. E le faalogologo E le faalogologo Ae i ai isi tama e faalogologo Mea moni le, le o ma, ma, ma e, e, vaai ai Jerry, e alu ma ave ia le tina o le aiga ma lau whanau, ma mata o le whanau. Ia. Ia, e le, e le foi se mea la e fiu ai foi lenei aso. Ia. E te alu ua leaga la e nofo tuu i luma o lou, o lou, o lou, ua alu tulou le faafofoga mai le tatou atunuu. Ia. Te alu lava ma la e taulai lava lau vaai i le tina o le aiga. Ia. Alu atu loa, alu atu loa i totonu o le taavale la e tautau ai le ata o le tina o le aiga. Ah, le tina o le aiga. Te ia le tina o le aiga la e lua lua. E vaai le faiga, e vaai le faiga o galuega i o, a, matuai faalii ia. Faalii ia. Ia, o lena, ioe, a, i lenei taeao, a faapea o lena ua e ala usu i galuega. Ioe. Ioe, se onosai, se onosai. O le atunuu lenei, ioe, e le soona taalo, alo, ia, i le atunuu lenei. Ia, ae faamalo, ioe, o le, o le uiga o lau tala, a, ia, po o le a se, ia, le faafofoga mai le tatou atunuu, a, le a sau faamalosiau i lenei taeao i le tina o le aiga po o le tama o le aiga lea la, a, sau manatua ua matuai augata le tama ua manatua ua masani le tino, ova le papakiu, ova le papakiu, a. Ova le moe O le a, ioe, o le a lau tala e fai i le tino, le tama o le aiga e te tago ma lau, ma lou leo, a, e te faamalosiau ina ia fai mai loa le tama o le aiga, lelei, lea la ua toe alu, a, lea ua ma toe faamalosi, lea ua malosi mai le tama o le aiga e alu e faigaluega, a, aua o lau, o lau tala ia e fai, a, mo au faataitaiga o lea o au o le tina, a, o au o le tina, honey, na ua e vaai mai e toafia le ta fanau, toa 11. O lau lakapi, ia, E ala, o le ala le mea e faafefea, le faigaluega mai oe, le faigaluega atu ma au, o le a le mea o le a fai? A, onosai, onosai tā tā faigaluega, nā ala ana, nā ala ona tā faaipoipo ma, ma fai a tā whānau. Ia o lou lava, onosai, onosai mai si o tolu, o lea o le a le, o lea, manatua, a, e fai ai loa. Ia, le te fai ama i. E fai ai loa. Manatua oe lea sa i ai le tā polokalame ma le tā sini o lenei tausaga. O le tausaga lenei e tatau ona tatou galulue faatasi ai ma le, ma le, ma le, ma le, ma, ma le tama, ma le whanau ae le gata i lea o tāua matua. A lea ua tou vaai atu, lea ua tau amatamata mai le tausaga, a lea pei ua tau faaletonu mai. Tusa, manaia, manaia e fai ama e faamasala mai mea ia na tupu i le taeao nei aua lea ua e... O mea lea sau lou mafaufau. Tusa, a ou faalogologo atu i ngā tala le tu. Ia, talofa i le taeao. Ina i tātou, ia, e te ilo i le tupā o te mā po le tupā i wai, o ila iloa la e alu lisi, la e alu tangi i le galuega i le aso nei. La e alu tangi. E oa, la e ua, peso. Ia. O lofa i lou toalua. Ia. Ia manatua la oe alii Murray. O lau ua alu nei le tama e faigaluega. Ia. A la e ua matuai misi alofa ia le tinā ma le fanau. Manatua le ua, a, vaai atu ua le nofo ma le nofoa na nofo ai foi lele ala mai le taeao nofo mai. Ua le tu ma le tagata na faia le fuamoa ma saka le panikeke ma, a. Manatua le taimi malolo umi lava nei ma le tausaga fou, a, le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae te iloa, ia, o la e ua fiafia tamaiti. Ioe, a o le tulaga lelei foi la le agai loa le taeao le, le, le agai e faigaluega. Ia. Ua, ua ova le tausami o. Ei, tole. Ua ova le tausami. Le sina auala e faatu e tama leai la le lau alu. Ia. Ua e manatua e le umi atu le vaiaso muamua ae lusi. Ae a vili atu la le tama i le galuega ae faapea mai le boss, ia, lelei, lea la avatu ia nai aso ia e lua e te malolo ai. O au la o lau plan B e fai i. Ia. Honey, mai lou lima, ta ta savalivali auala. Ta ta savalivali ta ulima. Ia. Ta ta savalivali le manaia. Tusa le faatoa ae atu ala atu e maua aso e malolo e lua. Ia. Ta ta ulima, ta ta savali, taeao manaia nei le faamalosi-tino. Lea ou te vaai atu le manaia ma le tau, ese le manaia o le tau o Wellington. Ia lea ua omai, ia lea ua omai latou mai isi atunuu, mai isi pitonuu. Manaia le tau Wellington, mai ia tao. Tao ta savalivali si ta faalogologo atu foi taua i le ea Wellington. Ia e te faalogo atu, leaga e i ai nisi o i latou ua molimauina a omai i le ea Wellington, e malolosi pe a savavali i le taeao. O le ea malulu foi lea tatou savili. Ia. E toe fia foi i totonu. Ae sao lelei Jerry. Aua o le a tatou mafaufau nei, lea ua toe, ia, ou te iloa o le a toe tuli atu i February i se aso malolo. Ia. Aua e tagi. Ia. Ia ma, se vagana la le tatou aso malolo foi lea tatou Wellington e le tasi le tatou aso foi lele. Wellington anniversary. Si uma sue mai le aso le tatou anniversary lena. Ia. Ia e malolo ai foi le toatele o galuega. Ia. Ia ae onosai, se o le feau o lenei taeao. Ia. Ia toe amata fiafia galuega. Ia. Latou lea ua faafogafoga mai foi i totonu o falefaigaluega. Ia. Fusi tangi atu loa. La amata aua ne i galo, ae alu ama tau ave le tina o le aiga ma si au whanau. E te le whaalogologo tiga. Ah, e au te iloa e le, le faapea mai le isi au vaega la e tu nei i masini. Tua le iloa e toalua le puaa. Ia, aua pei o le tulaga lena lea ua ta faasoa lenei taeao. A, ia, aua lea ua toatele nisi o le atunuu la ua amata i galuega. Ia, malo le onosai, faamalosi, se, ioe, na ala na e aitu ia Maria, ia, ona o lou naunau lava ina ia e mauaina ia le loto o Maria, ia lena ua lua nonofo ma Maria, ia, ua tau loa la na e matuai e faamalosi se alu i le faigaluega. Ia, ae a faapea foi i lenei taeao ua tulaga faaletonu ona o, ona o tulaga o ma'i foi e māʻiniʻini o lenei taeao, ia, ua tatau foi la ona vaai po o le a le isi fuafuaga e tatau ona fai, inu le fualaau, ia ma agai loa e fai le savaliga o le taeao. Ia, malo, faamalo i le tatou atunuu, manaia le vaega lea sa ou faalogo atu ai i le tatou, i le tatou sauniga lotu i lenei taeao, o le sailia o sau uo fou. Vaai sau uo fou lenei, po o ai le amataga o lenei tausaga. A, vaai po o ai le uo lena e, le, le uo foi lele faalelei. A, ia tau faa tip, ia, ia tau faa, ia. Se i tuagalu atu Ia, lena tagata. faameimei, faameimei, ia, tape ese ma le Facebook tama na. A, ae faame'i ma le tama. O le, o le agaga foi lele Terry o le feau. A, e sao lelei. Aua e, e i ai e foi lele te, te ilo i ai e tupu ai mea o faiga uo ma mafutaga. Latou foi e fiafia e talatalanoa mai foi lele, tulou a le faafofoga mai o le tatou atunuu. A talanoa mai nei pei a lae a, e, pei e lofa ia te oe. Ana o le liliu atu a lau patua fai au tala. A. Ia matou upu foi e uso i aso va, a, o uo i aso uma, uso i aso va. Me le uo foi lele, a. E alu atu ai asi oe i le falemai pe a e mai. E alu tama foi e tiga, tiga na e mafua mai foi o mea e fai o e mafua mai au uo. Ia, ae sao. E a lelei uo e lelei foi mea e te fai. O lau fesili le mea lea, o lea ua talanoa mai nei le susuga i le faafeagaiga i le uo. Ia. E faafefea ona e iloa sa uo lelei ma se uo e faalelelei? O a ni amioga? Oi sole. Ioe, o a ni amioga? Ua i ai le isi tagata e matuai lelei ia. Ah, e i ai le isi au uo, o le matuai lelei ia. Ae i ai nai tamai mea laiti foi nai tua e te le tatau ona e tala. Ah, ae i ai nai tamai mea laiti foi ia mea na. Ah, o lau fesili, o lau fesili la. Faafefea ona e iloa le uo matuai lelei ia? Ia. Ah, se uo e matuai e talitonuina, ia, e le o faapea o le ituaiga uo foi lele seiloga o le uo e maua mai au mea faatoa, ah, faatoa e fiafia ai. Ae a faapea ta te uo e le maua atu sau, sau, po o le a sau mea e maua atu ia au. Ia ona e tago foi pe ua e tago foi tipitipi atu au ae, ae, ae faapi, ah, faapena, ah. O vaai atu foi lele i le tulaga o mea nei o faiga uo ma mafutaga. Ah, e moomia ni uo foi e fautua lelei. Fautua lelei. E tuualalo, a, e avatu se tuualalo ma faasoa atu ia te oe i ni mea lelei. Ia, a o tama foi ia e te iloa tama foi ia e matua na o mea leaga e lau atu ia te oe. So, ia, la e, ou te iloa la e te, a, e manaia 385 241 pe e te faasoa mai lenei taeao. Tatou talanoa i mea uo. Ia. A, uo, te le talanoa atu i se mea vevesi e tinā ma le tamā. Le tatou talanoa atu i mafutaga ma, Ia aua e, e ala ona fua mai foi se mea lelei e mafua mai foi i tagata na e te faasoa ai. Aua e te alu atu talanoa atu i le isi tagata Ieremia i tulaga o ni au mimitiga ma ni au ma manatu atuga. Ia. Ae isi tama foi lele e faalogo atu loa i se mea la e taumafai e fai. E, o ina la le isi mea e te iloa ai la e le aula le tagata, e le talitonu tagata e le mafai ona ou faia le mea lea. Ia, e pei o le, ia, manaia, o le uiga o la ou faasoa, a, o le, o le pei la faataitaiga, uo tama, taua, Ia, ia, a ula atu, ia, taua ia, tatou ma tasi, ma, ia, ma le uso foi, ia, a, ia, lea la ou te vaai atu ai, a. Ia, ou te, e i ai lava, o lea ou te vaai atu ai lava tatou, e, manaia, e, e, e i ai lava nai au uo foi, a, o taua ia lea ok taua, Ia, ia, ia. A le pei la o le faalaulu, a, pei o le faalaulu poo le alii sau, a, pei la o tama na pei e tau foi lele, tau afa, afa. Toki le moa e ula. E toki le moa e ula. Leaga o le tagata, a. E i ai nai ana tamai mea na ou te tau le, Ai, a. ala, ala gana mai, ala gana mai lua mea mo. Ia, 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 o le, o lenei taeao, ia o lena, a, o faafefea na, e faafefea na iloa se uo, a, faafefea na iloa se uo, se uo lelei ma se uo e faalelelei. A, ia o le a foi la le auala e mafai ona e foia lena faafitauli. A. Taua, taua le fesili. O se fesili faatumanatu. Manaia. A o tatou aga i lenei tausaga. Ia. Aua e, e te iloa ua manu, e manuia ia fuafuaga ma mimitiga ma mea la e te naunau ai. Ina ua i ai, e i ai ni uo e mafai ona sapasapaia oe ma o atu tulei oe i luga ma fesoasoani. A o tama sese lava la tama foi lea e taumafai e te ae i luga, ae toe atu lava toe toso mai ui i lalo. E o le o tama la na e tatau ona tosi ai lau vase i ituaiga tama na e. Faafefea la ona e kolosia le tama na? A. Tape lo ma le telefoni. Lelei, mavae foi se tatou pese, ia i lenei vaega o le taeao, ia ina ua toe 9 nei minute ona tala i itula 9, tala i itula 9, ia ona tuuina atu lea o tatou tala fou, faaopoopoga lona lua o le tatou tala fou, ia lenei taeao, ia o lea e faasoa atu ma le uso ia Murray, ia lea foi la ua tatala le tatou laina tatou faasoa lenei taeao i le tatou ata o le taeao. Pule. tali mai i lau mata fiafia, i lupe o le manue, i luelue malie, sa valivali mai i lau mata fiafia, i lupe o le manue, i luelue malie, pese ma le fiafia, pese ma faafetai, i pese ma le loto, ia leo tele ai. Olo tapolo ua eno, o le mamalu e ua atoatoa, le faaaloalo o le tulega, ua lauiloa, o le ao pese i lo tapolo, ia malie ai lou finagalo, e sipa se lamaga ae gasefua ae malolo. I saunia tao, le gataula o le afoio, ia malie lou faaaloalo o le ao foi, ua malie teumalo. Nai vaaviviaga lenei vaega o le taeao mai a Fale Tafaoga Pailate Eteru ma le pese o faaigoaina Pule Ono i Salafai e o a mai outou lenei taeao fou. I ai nisi o le tatou faafofoga o le pena o le mafuta mai i nai Samoa, Amerika Samoa lenei taeao, alofa atu o a mai outou lenei taeao. O a mai le tulaga o le tau o lo o i ai outou, gata foi lea i luga i Aukilani ma Ausetalia, Amerika, fea lava se vaega ia o lo o faafofoga mai le tatou atunuu i le tautua auaunaga i le tatou alaleo ea o a mai outou lenei taeao. Ia, taumafai pea tuuina atu le tatou polokalame lenei taeao, le ata o le taeao, ia pei ona maavaavaalua atu ai ma le uso ia Murray. Ia, malo lava le onosai i lenei taeao Murray, feau ma galuega faatino, gata foi lea, ia o le tulaga o le tautuaina o le tatou atunuu, ia i lenei taeao toatele le tatou atunuu o le pena ona mafuta mai lenei taimi. Mai ia Mere ma Manu Apineru, Tiresa Ene o lo pena ona mafuta mai lenei taeao, gata foi lea ia o Ava Tui Ropeck, faatalofa atu foi i le tina matua ia Nofo Ropeck o lo pena foi ona mafuta mai ia o le tina lea li Murray. E tā loa le fitu, ioe, ia ona ala loa lea i luga, ia ona ki loa lea o lana TV po o lana iPad, ia ona tuu loa loa i luga o le TV, ia la la e te i ala ia ia Avatui ma ia ma lana tama o Eti la e la e la e fai le momoe o le taeao, ia ae taufagu loa, ei, ei, luga, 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 ia saofai i lalo, lea la fai le lotu, lea la fai le lotu lenei taeao, ia aua pei o mea na lea sa fai Samoa i aso ia. E oo loa i taimi o le vaveao, e tiga ana lelei lata moe, ia e valaau lava i luga e fai ia, ia le, le a fai le sauniga lotu. E tupupu mai le. Ae te iloa e lei e sao lelei. Po o le a le le lava ma la ua alu la e fai au miti ma. Ia ae pese loa pese le toeaina ma lona matua ia ua oo i le taimi e tatau. Ae ona a talosaga ma lotu i le taeao Jerry, ia o lo o tapuaia ai foi ma talosia le aso i galuega ma tiute e fai, manuia ai foi fanau ma aoaoga. Talatalanoa foi i le tulaga o tatalo ma talosaga o lo o tatou i ai i le vaiaso lenei ua faailogaina o le tatou Malo o Samoa, o le vaiaso o tatalo ma anapogi. Lea na amata i le aso ananafi, le aso 5 lena o Ianuari. Ia e tau lava i le aso Faraile nei, le aso 10 o Ianuari, ia e faagata ai le vaiaso o le tatalo ma anapogi. Ia, lenei vaiaso, ia o le tuualalo mai le tatou Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, maua sina paganoa o lenei vaiaso, fai ai sina tamai anapogi. Ia aua foi ne i galo atu atu le tatou atunuu i talosaga i lenei vaiaso. Ia aua e Terry pei o le taua o lenei vaiaso aemaise se tulaga o se faamoemoe ua leva ona faataua mai foi e le tatou Malo. Tuu atu ai le savaliga a Samoa i lenei tausaga ua amata. Aemaise ia le poia o le tatou atunuu i tele i vaitau lenei o afa ma timuga mamafa ma mai tatou tala fou lenei tala o le tau lenei taeao i lologa ma vaega faapena o vaitafe o lo o pāpā. Ia, e tatou tatalo matua atu ai si o tatou atunuu e ala i le tatalo ma le pogi. Mea lea e ese ai Samoa i isi atunuu o le lalolagi, Jerry, a, Samoa le atunuu kerisiano e faavae i le Atua le Tama, le Atua o le Alo, le Atua o le Agaga Paia. Ia, o Samoa se atunuu kerisiano. Yeah. Ia, o se ala lena e, ua aumai foi i le tatou faigamalo, ua leva ona fai mai o le taimi o Tofilau lea ou te matau na amata mai ai faiga Anapogi ma anapogi ma tatalo ia i le amataga o le tausaga. Yeah. Lea la la amata i le aso ananafi e tau i le aso le aso 10. Ia, mo i latou ia pei la tapu soli i Maiava. Le isi tagata lea e fiafia e tatalo ma. Yeah. E te iloa tagata e, a, Taitasi, taitasi le masina. O Malutafa, o le isi na tagata e, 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 fiafia, le mea lea e tau loa mea lea o le tatalo e. A tau loa la Malutafa, ia, tama sa. Ia, ma si tama lea o, ia, o e soli. Ia, ma le tina ia Tirisa Eni. Ia. E, o tagata e tau atu loa anapogi ma le tatalo faamaoni loa. Sina paganoa lenei vaiaso, Jerry. Ia, a o le tagata la e matuai le mafai lava ona faia se anapogi ma se tatalo, a, tama lea o Taupepe. Oh. Leaga ua ou vaai atu, a, taga, tama ia e tiga ona fai atu ai, fai le anapogi, ioe, a i ai se mea manaomia, tagi atu i le Alii i le ala i le anapogi, ioe. A e manao e pasi lau suega, tagi atu i le Alii i le anapogi, ioe. A e manao e te saogalemu i au feau ma galuega ia e te alu ai i le ao ma le po, fai le tatalo. Lau tala le fai a Taupepe. Ioe, ae te iloa e tama ia, e, e le, e faataliga, ioe, faataliga tuli lava, ioe. Lea la lenei taeao, a. Sina suiga. Suiga. Fai se suiga fou lenei tausaga. Lenei tausaga. Taumafai ai. Ioe, fai suiga fou. E fai a tatou, tatau foi ona fai sina tatou taimi. Manaia. Ia, tuu atu ai foi, o le taua o lenei vaiaso. Ia. Pei ona taua foi i se taimi ua sola i nisi foi polokalame. O lo o faagasolo fuifuilotu ma lotu talosaga o le tausaga i nisi o ekalesia. Ia. Ia, pei ona faailoa atu, ua amata le vaiaso o le tatalo ma anapogi si o tatou Malo Samoa. Ia. Tuu atu ai i luma o le Atua, ia le savaliga ma le folauga a Samoa i lenei tausaga. Lea ua ta le itula e 9. Ta le itula e 9, lea la tuuina atu a tatou tala fou, ia ona faagasolo atu ai lea pei o le tatou polokalame, ia i lenei vaega o le taeao. Talofa, talofa, talofa lava i le paia maualuga o le tatou atunuu. Manuia le tausaga fou lo tatou atunuu ma le au faafofoga, paaga le siufofoga o le laumua, ae usi maia le faafofoga i se faaopoopoga o ana tala i mea o lo o tutupu lo tatou atunuu i Samoa. E le o toe po malie i le faafofoga ma le silasila a le atunuu i le itula e 10 i le aso Faraile o le faaiuga o le vaiaso, na aami ai e le Ofisa o Malu o le Malo le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, le Afioga Laauli Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, i moliaga e 10 o latou molia ai i le mataupu lava ua leva ona fale i le sailia ai o le tagata tonu na maliu ai le alo aoga o le Iunivesite Aoao a Samoa ia Tuau. Ma o se aso na faaalia foi le lagolago atu o nisi o le mamalu o le atunuu, a o feagai ai le Afioga a Laauli i le taliina o fesili i moliaga e 10 ua faasaga nei ia te ia. Ina ua fesiligia le vasega o le au tusitala le Afioga i le Minisita, na ia faailoa o le isi fa o moliaga ua laina tutusa ai i latou ma le isi toatolu o lo o molia foi, e aofia ai ma se tasi o faipule o le Palemene. Peitai, a o le i taina le itula e 10, ua maea ona faasalalauina se faasilasilaga mai i le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Doctor Naomi Mataafa, e faailoa ai le aloaia lea o le molia o le Afioga i le Minisita e le Matagaluega o Leoleo e ala i faasalalauga na tuuina i luga o se tasi o alo o le atunuu ia Sam Leau e uiga i le maliu o se taulealea aoga lea e le i mafai ona maua i ai se faaiuga. Faailoa le Taitai o le atunuu, e le o se mataupu faatauvaa i le moliaga o le Minisita o le Kapeneta, ma e i ai ona aafiaga mo le Malo e ui e le o se moliaga tau tofiga. Peitai, o le a le avea foi le tulaga e ese ai le faatinoga o faagasologa o le Tulafono i ni soligatulafono, ma i lenei lava mataupu ua maea foi ona molia o se tasi o faipule o leoleo e toalua, o se tamaitai tusitala ma se tasi alii, ua faaalia foi e le Matagaluega o Leoleo o lo o faagasolo pea le tapenaina o molimau ma o isi foi tagata i lenei lava mataupu. Faailoa foi e le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le faagasologa o lea lava mataupu i le faamasinoga ua tatau ma talafeagai. O le masina o Fepuari, o le a valaau ai lenei mataupu i luma o le Faamasinoga. A o tau amata le folauga a Samoa i lenei tausaga fou 2025, ua tofa ai e le Malo le Aso Sa aso 5 o le masina nei e faamau ai le vaiaso tatalo ma agaponi i le saunoaga faamanuia a le Tamaitai Palemia, le Afioga a Fiame Doctor Naomi Mataafa, na faamaonia i le faaauau pea ona faataua e le Malo le vaiaso Sa tatalo ma agaponi mo le atunuu atoa e galulue faatasi ai ma le Fono a Ekalesia Soofaatasi. O se vaiaso o le a au faatasi ai momoli talosaga ma agaponi i luma o le Atua ina ia puipuia le atunuu pele i ona aao alofa. E vaiaso atoa e faamau ai le vaiaso agaponi ma tatalo seia aulia le aso Faraile le aso 10 o le masina nei. Ua silia ma le 30 tausaga e faia e Samoa lenei faamoemoe e talosia ai le folauga a le atunuu, ae faapena foi le ole atu i le Atua ia malutia Samoa mai so o se mala faalenatura. Ua faamautu mai aso o le sailiga tausala o le Pasefika, o lea o le a tali malo ai le Malo o Solomona i lenei tausaga. O le aso muamua i le aso 9 o Fepuari le masina fou, le vaiaso atoa lea o le a atofa mo le faamoemoe. O le polokalame ona pei ona faailoa mai le itulau o le tausala o Solomona i le aso 6 o Fepuari, o le aso lea mo le faaaliga o manatu, o le aso 7, o le aso mo taavale teuteuina, ae o le aso 8 o le po lea o le tauvaga ma faapale ai le tausala fou o le Pasefika. Ua faamautu le auai o le tausala o Toga, Amerika Samoa, Papua New Guinea, Kiribati, Solomona, Nauru ma Samoa. O lo o talitali pea isi atunuu e le i faia a latou tauvaga e faamautu ai le auai i le faamoemoe. O le tamaitai ia Moemoana sa Faatoa Schwenkie, o lo o ia tauaveina le pale o le Pasefika 2023 2024. Ua toe sii le tau o le penisini i lenei masina o Ianuari, mai se pepa o faamatalaga, o le penisini lea ua siitia i le 4.2 sene le lita, sa $2.88 sene i le masina o Tesema, a o lea ua siitia i le masina o Ianuari i le $2.92 sene le lita. O le kiso, ua siitia i le 8.4 sene le lita, sa faatauina i le masina talu ai i le $2.99 sene le lita, a o lea ua $3.08 i le lita i lenei masina. Ma le karasini, ua siitia i le 10.5 sene le lita, sa $2.61 sene, a o lea ua $2.71 sene le lita. O fesiitaiga ma fesuiaiga o le tau o le suauu i atunuu o lo o auina mai ai, faatasi ai ma le feaveaiga i luga o le vasa, ua faailoa e le Afioga i le Minisita o Tupe, o lo o afua mai ai le maualuga o le siitaga. O tala fou ia o lenei aso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava i lenei foi faaopoopoga o talafou a le siufofoga o le Laumua i Wellington. O le tala muamua, o le a faaauau pea i le so ona i ai faaletonu mo tagata malaga i vaa lalo i le vainuu, le va lea o le motu i Matu ma le motu i Saute, ona o tulaga loulouā ma le faaletonu o le tau, e pei ona afaina ai nisi malaga faatulagaina a vaa lalo i le faaiuga o le vaiaso. O le malolosi o matagi ma le maualuluga o galu na taofia ai e le i faataunuuina malaga i le va o Picton ma Wellington i le Aso Sa ananafi. Ae lua isi malaga sa tuai ona faia i le po le Aso Sa ona o ia lava tulaga faaletonu. O se tasi o ia malaga, o le malaga lea a le vaa o le Kaitaki, lea sa faatulaga e tuua Wellington i le afa o le 8 onopo ma le pasese e tusa ma le 800 le aofai. Na faatoa mafai ona aluese ia lea vaa ma le laumua i le itula e 1 i le vaveao analeila la. E le gata i lea, ae sa faapena foi ona afaina le malaga a le vaa o le Kaiarahi mai Picton i Wellingtone ma le pasese e 500, lea na faatoa mafai ona aluese mai ma Picton i le vaeluaga o le po le Aso Sa. o malaga faatulagaina e lua a le vaa o le Alatele sa fuafua mo le kuata e tea ai le 6 i le taeao faapea ma le 11 i le taeao analeila ua lē faataunuuina. Ae na taua o le a faataunuuina lava ia malaga faatulagaina i le aso a isi vaa o le Kaitaki ma le Kaiarahi. E fā foi malaga faatulagaina a vaa o le kamupani o le Blue Bridge na taofia e le i mafai ona faia i le Aso Sa, ma isi malaga e lima i le aso a lea lava kamupani ua taofia ona o tulaga faaletonu lava o le tau i le vainuu. Sa faailoa mai e Pulega o Kamupani Vaa, o le a tumau pea ona i ai ia faaletonu i lenei aso atoa, ma o lo o talosia e oo atu i le afiafi a nanei ua maua se suiga o ia tulaga faaletonu. O uiga louloua nei ma le malulu o le tau sa faapea ona aafia ai se vaega tele o Niu Sila i le faaiuga o le vaiaso. Ma o le malolosi o matagi ia na mafua ai ona lē taunuu ona faia malaga faatulagaina vaa lalo i le vainuu. E le gata i lea, sa lipotia mai ai foi le palasi o le kiona i nisi vaega e ui ina o le ogatotonu lenei o le tau mafanafana. O nisi o ata sa pueina e nisi i a latou telefoni ma ua faasalalauina i luga o upega o fesootaiga televavave, na iloa ai le pau o le kiona i le alatele o le Desert Road i le afa o le 10 i le taeao o le Aso Sa ananafi. O nisi ata na iloa ai foi le pau o le kiona i le aai o Napier, o se tulaga e faigata ona talitonuina i lenei taimi o le tausaga. Faailoa mai e le Ofisa o le Tau, le Met Service, o se fesuiaiga i au o le ea i le vaitaimi o le Kerisimasi faasolo mai ai lava i le tausaga fou, na aumaia ai ni timuga na moomia e nisi vaega o Niu Sila, aemaise o vaega i sasae o le motu i Matū ia sa umi o feagai ma mugā lā. Peitai la, o ia suiga, ua tele ina lē manaia ai ma tafaoga ma malologa a le toatele na aafia ai. E silia i le 100 le aofa'i o ni mailei ua faia nei i itu eseese o Aukilani Saute, lea na maua ai le Aso Faraile talu ai ia se iniseti faalafua e faaigoaina o le fruit fly. Faailoa mai ai e le vaega o le puipuiga o faatoaga mai iniseti faalafua le Biosecurity New Zealand, e tasi le iniseti i le fruit fly na maua i se mailei a le Matagaluega i le pitonuu o Papatoetoe. Taua mai e le Komesina o lenei Matagaluega o Mike Inglis, ua gaoioi nei le latou ofisa e faia taumafaiga uma ina ia mautinoa ai e lē salalau tele atu i tua lenei iniseti i isi vaega o Niu Sila ma lamatia ai le atinae o laau aina ma laau totō. Na ia taua foi ua faamamaluina nei mo le umi e lua vaiaso ia le sa i le feaveaiina lea o fualaau aina mai le vaega tonu o lo o faasino i ai lenei gaoioiga a le Biosecurity i Aukilani Saute. E 187 le afa'i o mailei ua uma ona faia i ogāeleele mai Papatoetoe agai ane i Magele, ma e 105 nisi mailei o le a faia i totonu o le lio e 1500 mita faatafafa mai le nofoaga na maua ai le fruit fly lea i le Aso Faraile. O le iniseti na maua o le ituaiga e faaigoaina o le Oriental fruit fly e taatele i atunuu o Asia ma e ola lelei i tau mafanafana. O laau aina e afaina tele ai lenei iniseti e aofia ai fualaau faikuka, atoa foi ma fualaau taumafa mata e pei o le apu, o le kuava, o le mango, peach, atoa ai ma le pea. O le fua faatatau o le tau o fale i totonu o Niu Sila i le tausaga na se i mavae atu nei, e $32,200 na pau ai i lalo, e tusa ai o le lipoti mai le faalapotopotoga e taua o le CoreLogic. O le tau o fale na pau le 0.2% i le masina o Tesema na tuanai atu nei. O le faaiva ai lea ona pau i totonu o le 10 masina ua mavae. O le aofaiga na oo atu ai i le 3.9% ua maualalo ai nai lo le tulaga sa i ai i le lua tausaga na tea nei. Ae 17.6% ua maualalo ai nai lo le taimi lea na sosoo ma le vevela o le faamai o le Koviti-19. Mo Tesema lava ia na siitia le tau o fale i Hamilton i le 1%, a o Tauranga na siitia le 0.4%, ma Dunedin na siitia le 0.3%. Peitai la, o Aukilani na paʻū le 0.4%, ae o Wellington na paʻū le 0.7%. Faailoa mai e le alii ofisa sinia o le CoreLogic o Kelvin Davidson, o le tele o fale o lo o fia faatauina atu i totonu o Aukilani, atoa ai ma fale fou o lo o fausia i le taimi nei, o lo o fesoasoani e taofiofia ai le siitia o le tau o fale i lea aai tele o Niu Sila. Ae i le laumua i Wellington, ua matauina se tulaga lelei mo tagata o lo o fia maua ni fale, ina ua sosoo tausaga e lua o matauina le paʻū i lalo o le tau o fale. Mo le tausaga na se i mavae atu nei, na paʻū le 6.2% o le tau o fale i totonu o Aukilani, Tauranga e 3.8% le paʻū na i ai, ae o le laumua lava ia i Wellington e 6.2% le paʻū. O le toatele o tagata sa fia foi i o latou aiga ananafi i le maea ai o aso malolo na feagai ai ma faapea ona tele ai ni faalavelave i luga o auala tetele sa iloga ona tuai ai le tulaga o femalagaaiga masani o taavale aemaise i le itumalo o le Waikato faapea Wellington, ia ae faapena foi ma le Homer Tunnel e agai atu i Milford Sound i le motu i Saute. Na tapunia le alatele numera 3 e lata i le auala o le Mokoia Road ona o se faalavelave na aafia ai ni taavale se lua i le kuata e tea ai le 5 i le afiafi o le Aso Sa ananafi. Toatasi le tagata na maliu ai i lea faalavelave ma le toalima na manunua e aofia ai le toatasi o lo o tulaga faaletonu ma le isi toatasi e tigaina tele. Sa tapunia foi le Homer Tunnel i le agai atu i le Milford Sound ona o se faalavelave tau taavale na aliali mai ai i le Aso Sa. E lua ni taavale na aafia i le faalavelave i le alatele numela 94 i Fiordland, pe tusa o le kuata i le 4 i le afiafi o le Aso Sa, e tusa ai o le lipoti a leoleo. E pei ona silafia, o le Homer Tunnel ona pau lea o le auala e agai atu ai ma toe foi mai i le Milford Sound. Faailoa mai e le St John's Ambulance e faapea e toaono tagata na manunua ai i le faalavelave lenei, e aofia ai le toatolu e tigaina na auina atu i le falemai mo togafitiga. Ae pe tusa o le 4 i le afiafi lava o le Aso Sa sa lipotia mai ai le isi faalavelave i matua Wellington, lea na poloka ai le feoaiga o taavale i le alatele numera 1 i le Raumati Beach, ma faaaogaina ai le auala tuai e faaui atu ai taavale i Paraparaumu faapea mai Waikanae, a o tau togafitia ia lea faalavelave. Ae muamua atu i le itumalo o le Waikato, e lua faalavelave tau taavale na tutupu ai i le alatele numera 1 i Karapiro, faapea ai ma le alatele numera 29 mai le Tolman Road. O le faalavelave o faalavelave uma sa tele lava ina afaina ai ia tagata sa toe fia foi atu i o latou aiga ina ua tuanai ia tafaoga ma malologa sa feagai ai i itu eseese o le atunuu. Ua tuuina mai ai ma se fautuaga faalauaitele mo ave taavale uma, ina ia faaeteete ma tautuana le saogalemu i taimi uma e i ai i luga o le alatele, aemaise lava lenei vaitaimi o le tau mafanafana ina ia mautinoa e taunuu ma le saogalemu i aiga ma nofoaga o lo o fia malaga i ai. O le taimi nei, o lea ua oo i le 13 le aofaiga o tagata ua fano le soifua ona o faalavelave tau taavale i le va o le 24 o Tesema ma le aso 3 o Ianuari 2025. Ae o le aofaiga le tumau o tagata na maliliu i faalavelave tau taavale mo le tausaga atoa e 2024 o lo o tulai mai nei i le 291, 291, o se aofaiga aupito i maualalo lea i totonu o le 10 tausaga. O fuainumera le tumau ua faalauaitele mai i le taimi nei, ua faaalia manino ai le paʻū i lalo o le aofaiga o tagata na malelemo i Niu Sila i le tausaga na se i tuanai atu nei, 2024. Faailoa mai e le Faalapotopotoga o le Saogalemu i le Sami ma Vai o Niu Sila, le Water Safety New Zealand, e 71 le aofaiga o tagata na fano le soifua ona o ni faalavelave sa le tatau lava ona aliali mai i lena tausaga ua mavae. O se paʻū tele lea pe a fua i le aofaiga 90 sa i ai i le tausaga i ona tua, ma e maualalo foi pe a faatusa i le fua Evalesi e 83 mo le 10 tausaga ua tuanai. O le vaitaimi o aso malōlō lea ua faaiuina nei, e toatolu tagata na maliliu ai ina ua malelemo, ma e na faaalia mai e le faatonu o le Water Safety New Zealand o Daniel Gerrard, e foliga mai e tele lava ia le aoga o polokalame ia o lo o faatauaina ai le saogalemu o tupulaga talavou a o i ai i le sami faapea ma vai. E toatele tagata mai itu eseese o Niu Sila ua agai atu i le malae i Fagaehu e le mamao mai le aai o Whanganui e fia auai i sauniga o le tagisaga aemaise ai o le faaalia o le latou faaaloalo i le maliu ai o le tamaitai o Tariana Turia i le faaiuga o le vaiaso. O lenei tinā e maliu nei ua 80 tausaga o le soifua, o se tasi sa iloga ia lona tulai mai o se faipule o le pati a le Labour, a o le i faamavae o ia ma see atu ai e faavaeina le pati a Māori, le Te Pāti Māori, e pei ona i ai i le taimi nei. Sa auai le Aso Sa ananafi le tupu tamaitai Māori o Te Arikinui Kuini Nā i te Pō ma le toatele o isi taitai o tagata Māori e aofia ai ma faipule e faaalia i o le latou lagolagoina ma le faavauvau i le tuumalo ai o lenei tamaitai. Faailoa mai e faapea o le aso lua a taeao ia ona toe sauniga ma lona falelauasiga o se tasi o tagata sa iloga lona sao i le atinae o Māori aemaise ai o mea tau upufai o le Malo o Niu Sila. I Amelika, na amata ananafi aso e ono o loo nofo faavauaui foi lea atunuu ona o le tuumalo o le alii o Jimmy Carter o le sa pelesitene i Amerika i aso ua mavae. O le aso 29 o Tesema na tuumalo ai le alii pelesitene o Jimmy Carter i lona aiga i le nuu igoa o Plains i le state o Georgia ina ua 100 tausaga o lona soifua. O le aso e amata ai ona taoto lona tino maliu i le nofoaga tutotonu o le Carter Presidential Center i Plains e maua ai le avanoa o tagata e asiasi atu i ai faaalia lo latou faaaloalo mo le alii pelesitene. Ae o le aso lua taimi a Amerika o le a auina ane ai lona tino maliu i le falemai o le US Navy Memorial e le mamao mai le fale paepae o Washington mo se solo aloaia e agai i le laumua o le a taoto ai mo faaaloaloga faale-Malo. O le aso Tofi e fai ai ona toe sauniga ma lona falelauasiga faale-Malo. O Jimmy Carter sa avea ma Pelesitene o Amerika mai le tausaga e 1977 e oo i le 1981. I Amerika lava na faaalia i se lipoti a le vaega faasalalau a le AP, le Associated Press, e faapea ua faatulagaina nei le aso 10 o le masina lenei o Ianuali o le a lauina ai le faaiuga a le Faamasinoga e tusa o le mataupu na faamaonia ai le solitulafono a le alii Pelesitene filifilia o Donald Trump i lona totogiina atu lea o se vaegatupe i se tamaitai e taofia ai o ia mai le faailoaina faalauaitele o se laua faanunumi sa faia i aso ua mavae. O lenei fuafuaga o le Faamasinoga o lona uiga o le a muamua ai ona tolaulauina le faaiuga o le mataupu lenei a o lumanai ai le aso e faatautoina ai aloaia Donald Trump mo lona toe tauaveina o le tofi Pelesitene o Amerika i le aso 20 o Ianuari. O lea foi ua uma ona faailoa mai e le Faamasino o lo o feagai ma lea mataupu o le a le falepuipui Trump i le faaiuga o le mataupu lenei. Peitai, ua faailoa mai e mautinoa lava o lea faaiuga o le a avea ai Donald Trump ma uluai Pelesitene Amerika ua faamaonia ni moliaga solitulafono ma molia ai i luma o le Faamasinoga. Ua faailoa mai e le Faalapotopotoga o Suesuega o le Vateatea a le Malo Amerika, le NASA, o le faatanoa tele a le Malo Saina lea e faaigoaina o le Three Gorges Dam e ono tuai ai le taaviliga masani o le lalolagi ma uumi ai ma aso e pei ona i ai nei. O le faatanoa tele lenei a Saina i le itumalo igoa Hubei Province i le ogatotonu o le atunuu. E tusa ma le 40 turiliona litres o le suavai e mafai ona ofi ai i totonu o lenei faatanoa po o le dam, ma o lona faatumuina e mafai ona see ese ai le kelope mai lona taaviliga masani ma faaopoopo ai le 0.06 microseconds i le umi o le aso e tasi. O lenei faatanoa vai e aofia ai le vaitafe foi lenei e taua o le Yangtze River, o le vaitafe aupito i umi lea i totonu o Asia atoa. Ma e sili atu ona tele le aofaiga o le eletise e mafai ona gaosia mai ai nai lo se isi lava faatanoa i le lalolagi atoa. E i ai le talitonuga o le NASA a Amerika, o le faagaoioiga o lenei faatanoa tele e afaina ai le taaviliga masani o le tatou lalolagi. O le Three Gorges Dam a Saina na tatala i le tausaga 2012 ina ua uma tausaga e 18 na fausia ai. I taaloga, o le tamaitai igoa ia Clara Tauson mai le atunuu o Denmark, lea ua siamupini nei i le vaega o tamaitai i le tauvaga o taaloga tenisi o le ASB Classic i Aukilani, ina ua le mafai e le tamaitai o Naomi Osaka, lea sa la suefusi, ona faaauau le taaloga ananafi ona o fautuaga a fomai. E taofia le taaloga ae ua tasi le set ua malo ai Naomi Osaka e 6 i le 4. O se taimi muamua lea ua oo ai le tamaitai lenei o Tauson i se suegafusi, a o lea ua malo ai i le ipu e ui ina e le i malo o ia i se seti o le final. O le tamaitai o Naomi Osaka e pei ona silafia, ua faalua ona malo i le Open a Australia faapea ai foi ma le US Open i taaloga nei tenisi faale-va o Malo. O le suega siamupini la o le vaega o alii i le ASB Classic i Aukilani e amata i le aso. I kilikiti faale-va o Malo, o lea ua manumalo le Black Caps a Niu Sila i le taaloga muamua taitasi aso i le va ma le ausii mai le atunuu o Sri Lanka, lea o lo o i ai nei i totonu o Aotearoa. O le alii o Will Young, na aisilia mo Niu Sila e 90 ona ai na tā i le tuliga o ai e 178 o Sri Lanka. O lona lua o taaloga nei ODI i le va o Niu Sila ma Sri Lanka e faia lea i le ae o Hamilton i le Aso Lulu. Ia, o le iuga lena o Telefou. Ia, na faafofoga mai le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao ina ua toe 3 ni minute na afa lele itula e 9 i le tautoga le tatou alaleo i lenei taeao ia i le tatou polokalame o le ata o le taeao ia pei ona ia tatou talafou le faaopoopoga lona lua o le tatou talafou maua se isi faaopoopoga ia i le itula e 12 o le aso lenei. Malo le galulue, malo le onosai, ia pena foi le maavaava foi le uso ia Murray ia aua lenei taeao ma tulaga o tatou polokalame faagasolosolo lenei taimi. Ia malo le soifua manuia, malo le galulue, malo onosai Murray lenei taeao. Ia, toe faatalofa atu ia te le uso Ieremia, aemaise foi le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei taeao. Lea ua 27 minute lea ua tea nei le itula e 9 i lenei taeao. Na ua tatala atu le tatou laine telefoni, 385 241, Ia, pe fia faasoa mai le fesili faigata le uso ia Ieremia i lenei taeao. I tulaga o faiga uo, ia aemaise ia, ia uo foi ia, uo lelei. Ia, aua ni, i suiga o lenei tausaga, ia aemaise lava e te, te iloa au, te iloa e le toe tau faailoa i le tatou atunuu a Jerry, o tatou nofo uta ma tatou nofo malamalama. Ia, e i ai lava uo e manuia ai mea, e i ai foi uo e pao ai mea. E, e, ia pei o le tulaga na e ai lava uo e, ia ae o le tulaga o lenei taeao, ia ua pei ua ala foi ona fotu atu, ua, ua fotu ai se fesili. Ia ona o le tulaga o le tatou sauniga lotu i lenei taeao, a, ia ua, ua i ai le isi tagata, a, ia na ona alu atu a le sauniga lotu, pa lelei le mafaufau, faapea, oi aue e, o a'u ea, o a'u ea, ia o lo o, pei lava o a'u ea o lo o faatatau i ai le, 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 le sauniga loto lenei taeao. Ia, ae o le taua o lenei taeao, ia, o ai le uo o le a e amataina lenei tausaga, ia, aua a faapea o a'u lea e ua faatatau mai le faafesili, a, ia, o la'u uo lelei lava lea o le a ou faauo i le taimi lenei, a Lee Murray, Ia. Ia, o lau tama o Aloese Puefua Sale. E, tama pese na. Ia, lau tama, a, ia, ua, e, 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 a foi. Ia, mea lau e le tama la au le taeao. Ia, le soifua manuia lenei taeao, malo le galulue, malo le onosai. Ia. Talofa lava lau, malo le soifua. Talofa, le lua susuga. Ia, soifua manuia. Lava faamanuia atu le tausaga fou. Manaia, Faapena foi. Manuia foi tausaga fou. Susuga. Faafetai Ieremia ma Murray, Ia. manaia le polokalame. Faafetai. Lua saunoa foi i mea nga o uo. I. O lau uo lelei ia e te tago e opo lelei o lou toalua. Ia. I. O le uo lelei ia nga ia ma faauo foi i lau fanau. Ia. Ia, e sao lelei ia. E i ai le uo foi lea e ata mai luma e u mai loa lou tua, ia, vage ma, ma lou patua i le isi. Ah. I, i. Ioe. Ia, o lea ua ou faalogologo atu, o lua faapea mai si lua uo lea o Kasi. I. Ah. Ia, pau lava le mea ou te faamalulu atu iā oulua Ieremia ma Maru. I. Pei ua, pei lava ua, ua le fetaui foi lea le lua aumaia o le, o le mataupu ia Kasi ua, ua faalogologo uma i ai ia le atunuu i le tama foi o Kasi faapea e i ai ona faaletonu. Ia, ae leai se mea o i ai leaga o le faiga lena mo le mea o le uo, e uo uo fua. Ae e saolelei lava oulua, e, o, o uo, ia, e sili lava lou vaai lelei i le uo foi lea e te iloa, e mafaga lelei lua mafutaga. A, aua o le uo e, o te pei lava foi o totonu o aiga, e uso foi ma tuafafine, e i ai foi le aso e, e lelei ai ma le aso e faaletonu ai. A, e pei e faapena le faiga o le mea lea o le uo. E i ai foi aso e e lelei ai si au uo pe a faapea e maua atu sana mea iā oe. Ia, ae a leai loa foi se mea, ia, ona fai foi laia lea o nai ou tala ma mea faapena. Ae manaia tele le lua faamanatu, faamanatu i le atunuu ia mea ia o faiga uo. Ia vaai lelei lava lau uo aua ne i e toe lavea i se taimi mulimuli. Manaia. Manaia le polokalame, ae faafetai, ae ia saga faamanuia le Atua ia oulua ma le polokalame i lenei aso ia ma aso uma. Faafetai i tautua. Lenei aso, faafetai lava tama. Ia, ia alofa atu. Ia, la foi alofa atu manuia lenei aso. Ia, na, manaia, a, ia, faatalofa atu ia Saulo Sam, o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi, a, ia, o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi, ia, o le taeao, ia, alofa atu, ia, ae o le tulaga pei ona ia faapea mai ai ia le uso ia Saulo Sam Faea, uo sili lava o Iesu, ioe, e sao. O le uo sili, o le uo sili lava o Iesu, ioe. A o le uiga o la, o le taua faasoa, a, o le uo ia i lalo nei, ioe. Aua o tatou pe fai mai o le uo lelei po o le uo leaga, a, tatou te uo uma iā Iesu, tusa o le uo best lava lena, a. Ia, o le uo, best. A o le uo, a o le uo lea tatou te manaomia, le uo ituaiga, ia aua e, o Iesu e le mafai ona, foi lele na, na alu Iesu, e le fai e Iesu sa tatala, oh. Ia, o tatou uo i lalo nei, ia uo na le tatala. Ia, O le isi, ia. Ia, faavale a le fua semi, ia o lo o pena ona mafuta mai, ioe, ia e manaomia le uo lelei, ioe, le amataga o lenei tausaga o le po o le, o le faamamafa le tatou polokalame lenei taeao, e manaomia le uo lelei, ioe, a faapea o se uo foi lele faalelelei, ioe, e manaomia le uo lelei lenei taeao o le amatamatalia o le tatou polokalame, ia pei ona i ai le tatou sauniga lotu lenei taeao. Safelina Vaoa, ia malo, ia e vaai le uo e alofa, ia ma fesoasoani moni ia te oe, manaia, ia ituaiga uo lelei na, a. Malia le faasoa lea faavale lea mai. Tele uo tui patua. Vai, vai. Tele ia uo e kui pakua. Ia. Ah, Ia. Tusa o le tusa uo foi e lua uo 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 foi le Uo, ma uo foa, talanoa ah ia ai foa. Ua le isi tulaga na e tele o atu la e fai au tala. Ae e le isi manatu te le lau faasoa atu ai o le mea le ou te iloa foi e te ofo ai foi taeao nei i lau faasoa lea mo oe. Ia. E leai se isi uo e manaia foi uo a oe i lou toalua. Manaia. Ae ua e talitonu. Ia. Lea ua ou talitonu le le ta valaau. Ia, soifua manuia lenei taeao. Malo le onosai, faafetai. Talofa lava ia te oulua le au Talofa. galulue o lenei taeao, manuia le tausaga fou. Manuia tele le tausaga fou le Malo tina. lava e matagofie lava le faalogologo atu ia te Faafetai. oulua ma le lua galuega o loo. E manaia le lua mataupu i lenei taeao. O lou o lou igoa o Talapauna lea i luga i le telefoni. Talofa lava Manuia Talapauna. Talapauna. Ia, ia. E manaia le lua mataupu i mea tau uo, a. E, e moni e tele i o fautuaga ma, ma nai manatu foi o finagalo o le atunuu ua aumai i mea o uo. E moni, e, e tāua lou fai uo, vaai sau uo lelei, vaai sau uo e loto fesoasoani ma fautua mai ia te oe. Ia. Ia, ae ou te manatua ai foi le upu foi lea a le tusi. Ia. O le upu foi lea ta, masani ai tatou foi, fai mai, e uo ai aso uma ae uso ai aso vale. A, Malie. aua, o le a lou naunau naunau ia uo i aso uma aso uma. Ia. Ae fai mai na ona e puapuagatia a, na o lou uso ae te manatu i ai i le taimi lea ua feagai ai. Ia ae te le iloa atu lau uo la ua tūtū mamao mai. Malie. Pe tāua ai foi la ia te au lena upu. Ae o le uo e le o se mea leaga, tulou. Manaia. Malie. O se o le uo a ia e te manao e saili. Vaai se uo e alofa ia te oe. Ae vaai foi se uo e te fai uo i ai. E moomia lau fesoasoani. Moomia lau fautua i ai ni mea o lo e vaai atu foi. O moomia e si au uo lau fesoasoani. Ae pei o si au lena faasoa atu. Manaia le faasoa. Fai mai, e tāua lava ia te au le upu na, e uo ai aso uma, ae uso ai aso vale. Ia talitonu o na ua lava foi ai le silafia a lua susuga e tusa ai foi ma le tatou polokalame. A o se tufa atu lena si nei loo matua i le taeao. Ia manuia tele lava o lua faiva, manuia le aso. Matua. Faafetai lava Manuia lenei aso. Pauna, ia mo le faasoa lenei taeao. Ah, ia, manaia, manaia le, manaia manatu ma lagona o le tatou au faasoa lenei taeao. Ah, ia, lea ua pei ua tau manaia, lea tau felefele atu ai le, le tulaga o le ta mataupu. Ah, ia pei ona talanoa ai foi le, ah, ua i ai le isi, le isi, le isi vaega na ou faalogo i se tasi foi o, o, o tagata atamai, fai mai, aua ne i avea lau uo maufili. Ah, Oh. Na i se tasi sa ia, ia na i ai lana ia lana saunoaga faapena na, na fai mai te fai mai, aua ne i e avea lau uo maufili. Ah, Oh, e le- aua ne i faapea lo faataitaiga ua alu lau uo fai au tala ma tulaga uma pei ona. Ei. Aua la ne i avea lau uo na maufili. Ah, Oh. fesili mai loa le tagata i te au. O ai lou fili? Ah, fai mai le tagata i te fai mai, fai mai lau uo, o ai Fesili lou atu, fili? o ai lou Le mea te au fili? po ai lou fili. Ah, la la te fai atu, o lau uo mai le ai. O lou fili o oe, o le fai mai, o oe lou fili. Ei. Leaga ana faapea e lelei a oe. Ah, e lona uiga, e leai se mea a alu a lau uo, ah, a alu a lau uo, o a ni faamatalaga e fai, ah, aua la ni avea lau uo maufili. Ae o lou fili, o oe. Pe le sao ai la lau faasoa lea na fai atu talu ai nei. Oh. E. E te uo i lau toalua. Oh. Ia, manaia. Ah, Ia ua fai la fai mai o lau, o, ia laga la e sao. Ia, ok. O lea i ai le tama laau, soifua manuia lenei taeao fou. Talofa Terry ma Tavolo o ma Murray. Soifua manuia, Malo, soifua. manuia le tausaga fou lenei taeao. Le alofa ma le agalelei o le Alii. Tausaga fou. Faafetai. Mo le mataupu lenei taeao. Faafetai. Ia o le hoa talanoa mai uiga mea uo. Ei. Manaia. O nisi uo e manuia ai aiga. Malie. Manaia. Ua o isi uo e faamaoni a latou folafolaga. Ia o nisi uo, ia uo foi e tau faasee. I. pisinisi ua gau. A le uo ia ua e mautinoa lelei alofa faamaoni ma loto fesoasoani. Maua ia le agaga o le alofa. Uo lelei lena. Ia. Maua mai ai fautuaga mo oe. Manaia. A oo i le taimi o puapuaga ma mea e te fia maua e fesoasoani, e te sulu atu la i ai. Ae maua mai. Ae aumai foi lana fesoasoani ia te oe i le mea e tatau ona fai. Malie. Uo lelei lena. E le pei o isi uo foi e taumafai e toso atu oe ina ia pau atu le malaia. Ia. Malie. Manaia. Filifili ma le totoa ma ai lelei se uo lelei mo oe. Manaia, faafetai. Fesoasoani ai foi i nisi o taimi, pagati ai puapuaga ma faaletonu. Ia. Faafetai Favailili mo lou sao i lenei taeao. Alofa atu, manuia lenei taeao ma Manuia fuafuaga. lava le feagai e oulua ma le galuega. Faafetai. Manuia lenei aso, Favailili. Ia, fa soifua. Fa soifua. Vaai la i manatu ia ma lagona ia o le aumatutua ia ua amata ona a le ato ponapona lea le manaomia e le tatou aufaigaluega ma le tatou au faafofoga lea i ai i le taimi lenei. Ia o le tulaga o le tufa mai ia i le tulaga foi e pei ona i ai le savaliga o lenei tausaga. Manatua, ua ala ona ta faamamafaina le ta le pei ua tatou faasoa foi i lenei taeao ona o le amatamataga o lenei tausaga, a, amatamataga o lenei tausaga, tele lava mea e tutupu i le la tausaga, a, ia, pei foi o le masani ai. Lau tama le aso, e, alu atu, alu atu e fai le taavale ia au, a, lana uo, a, alu atu, alu atu e fai le taavale ia au, lea ua uma loa ona fai. Seiloga la oe alii, seiloga oe alii mia, ea, lele ua tiga na ou tiga na vaai mai ia te au le ma te fetaui. Ua le o toe tilotilo mai ia te au, ioe. Ia, alu atu, alu atu ia au e sue mai le suka, ioe, alu atu ia au e mai le tupe faaaoga, ma le tala fai mai, e uma te totogi mai. A lele ua pei ma te le masani, e vaai i ai, ua pei ma te le masani, ioe, ua pei ma te le masani i le mea lea sa i ai, ioe. A o le ma mafutaga ma le, ioe, o le mafaiga uo, ma te talanoa i aso uma, ma te mafuta, ma te nonofo i lou fale, ma te aai faatasi, soli, a o lea ua faasaga mai, soli. Pei au i sole, ioe, pe, o le a ea le mea ua faapena mai le faiga o au mea ia taita? Ioe, pei taita se tagata ua e tuulafoaiina. Manaia faasoa lea Jerry Ioe. i lenei taeao. Ua Ia. faasoa lea na faasoa mai le tootoo lea na mavae atu nei. E. Ua i ai foi ua e tau faasee. E. A le faasoa mai le vao. Ia. Malo le tautua atunuu. Tele uo a i ai foi ia nisi o uo e le alolofa ma le faamaoni. Manaia. Fai mai le upu faa-Samoa e uo uo foa, ae sili lava le uo i lou lava toalua, e moni le alofa o Ia. e vai le i. Manaia. A, ia, pei la, lea ua saunoa mai la le manaia le vaega lea. A, a Susuga ia le Vao. Ia le Vao. A, lea fai mai o, o, e, e tele uo, a i ai foi nisi o uo e alofa e le faamaoni. A, e alolofa e le faamaoni. A. Ia, o le a la la, a faapea la e alofa e le faamaoni, o le a la le isi a tatou step e mei agai i ai? Faafe, le a la le mea e fai? Faamagalo. Faamagalo. Faamagalo ma faatofa atu i ai. Faga, fa, fa, pie manaia, pie manaia. Ua le i toe, ia ua e, sa, a e fa, fai mai o e a lou fili. Ia. O le tasi e mafuaaga e avea ai oe ma ou fili. Ia. O lou tiga lea i loa le mea ua leva ona fai. Ia. Ia, ae na e te nofo lava. Ua e, ia, ma le tupu ai fua o lou stress ma lou, a. A foi o le vaega taua lena pei o le amatamataga o lenei tausaga. O lea tau tatou talanoa i le auala e foia ai le faafitauli lenei o le aua a e vaai atu faataitaiga na e, na taua ma le tafaiga uo, na e sau ia au e manaomia le fesoasoani, o ou fesoasoani atu ia oe. E, e ala, e leai se afaina mo le faataitaiga ni malu. A e sau ia te au faapea mai, uso, se i ou faaaogaina se lau $100 lea, se i uma ou toe totogi maia. A. Ia. Ae a faapea la e te alu ma le $100 ae e te le totogi maia, a, lona uiga ua, ua tele le ta va. Ia. Ona ua e fai mai fua ia te au, e totogi. Ae ana e fai mai ia, na ou faaaogaina lau $100, ia, ae se, e le totogia. Nā. Ia ona manaia la. Upu foi ia, o au nei a oe taeao. Ioe, ia oo foi lea i le isi taimi, ia ou mafaufau, ia lau latou foi e, e, e faanoi mai. Ia, faapena la, ia, ona faapena. Ua e vaai ai. Ia, ua i ai le ta valaau, soifua manuia lenei taeao. Talofa le valaau. Ia, soifua manuia, soifua manuia lau susuga Jerry, Fita le tootoo matie mai te ituau. Faafetai. Foi le tama na mua i tofiga, Ia, Susuga Murray. Faafetai. Malo le soifua, manuia. Ia, lagi ma mai Aukilani nei. Tapsoa! Ia, soifua manuia. Malo le manuia. Malo fai. Fa mai lenei taeao. Ia, avatu le saunoaga a le susuga i le Aoao. Ia, o lo o manuia manaia le la i Aukilani. Ia, malo, malo. Ia le Atua lenei tausaga fou ua tatou aulia, faamanuia foi le tausaga fou i tatou lua uso vaeane outou ia paia ma mamalu o lua susuga. Soifua manuia Topisoa. Ia, lau faasoa. Ia, faafetai Jerry, aemaise foi le uso ia Murray. O le manaia ia faasoa. E tele foi e eseese foi lagona o tagata i le tatou ulutala foi pei ona i ai. Malie. Ia, ae o le mea e tau sao atu ai ia lou lava tagata foi, o le isi tagata fai uo. Ia, o se tagata fai uo, o lou olaga ia e boring ia. E sao, e sao. Nofo lava i le fale ia ma tātā kītara ma usuusu le pese. Ae o le mea sili ona faigofie, o le uo e le o se uo foi lea, e le o se mea e te taumafai e te aisi i se mea. E le o se uo faapea se mea e te faalagolago i lou olaga atoa. A o le uo lava ia, o le tagata ua matuai full trust, Manaia. Tagata ua matuai e talitonuina, tagata foi lea e faasoa o a ni ou faafitauli. So o le tama foi lea e te tau talanoa atu, sau le fofo. Manaia. Ae le o le ituaiga uo foi lea e te talanoa atu, toe faalogo la e gagana mai le isi. Manaia. So la, o le ki lava la, oe, sao ai Jerry. Ae faasoa foi la i lau uo, faasoa i le mea e te iloa e alagatatau ona e ave avatua. Aua foi te soona la, aua foi te soona laua se uta i lau uo. Leaga e te le o iloa po o la e saofai foi lau uo e i le mea la e le fiafia i ai. Manaia. Manaia. Manaia faasoa, manaia. A se mea foi lea e te iloa e te lua faasoa e matua e taui lelei oulua. E tasi tatou mataala i mea nei o uo. Ia. Ae e le o se mea leaga, ne i taia sese a lagona o le atunuu i si foi vaivai. Ae o lou foi na olaga e ta te le fiafia mo le mea ae tiga ai lou tau. Malie. Foi ni faafitauli a personal tau oe ma lou aiga, ia, e tau foi na e taofiofi aua le avea i lau uo. Malie. A o mea e tau na oulua ma lau uo, ia faasoa i ai atonu foi e maua ai foi se taeao toe afua ma toe lagona ai foi se isi fautuaga. A o mea e te silafia e ono faasoa, faasoa. A iloa le mea tau taofiofi, ia o le mea lena ki lena ia toe. Ia manuia ulua faiva o lenei vaiaso. Tai lava, Soa. Tatou feiloai pea i le tatou polokalame. Faafetai, manuia le faasoa, manuia lenei aso. Ia, soifua ia. Faasoifua. Manaia le faasoa, Jerry, o le susuga ia Tapusoa i lenei taeao. Manaia, o lea ua... Loloto ia. Ia, o lea ua vala mai foi la le isi itu lea o le tatou faasoa. Pei e sao le faasoa lea ua uma atu nei ia Tapusoa. Aua e i ai le isi tagata e le fiafia e fai le uo, e le fiafia e faauo. Ae manaia foi, manaia foi le vaega lea, manaia tele foi le vaega lea ua ou puepue atu i i. Aua ne i e uo i le tagata ona o le tagata e te manao e maua mai se mea. A ia e faauo i le tagata e te talitonuina ma e trust ina. O a la, po o a la mea ou te mafatia ai ma mea. Ae pei foi la ona saunoa le tootoo. Aua foi ne i e taumafai e tau atu ai mea tutupu i totonu o lou aiga ma a, ae o ni mea ia personal la na o oulua ia le oulua va faale-uo, mea atiae lua aiga. A, atiae foi le fanau, ia ma mea o lo o tutupu i le soifuaga, ia e mafai ona e iloa ai, a, leai la, e i ai lau uo, a, o au, e i ai lau uo. O lau uo, e i ai lau uo lelei ia e ese, o lau uo lea, o lou fiafia, e seasea ma talanoa. E leai se taimi, ia, se i uma faamatala lau tala, a o lea ua i ai le ta valaau. Soifua manuia lenei taeao fou. Alofa. Ia. Malo soifua. Ia, soifua manuia lenei taeao. Manuia foi le tausaga fou. Ia, manuia foi le tausaga fou i le afioga. Tau ia lou ala mai o lea faatoa uma ona fufulu ou maka. Ah. Ia, a o lea ou te faalogo atu tou talanoa i nā mea uo. I, i. Ia o mea ngā uo e, au i le upu foi lea uo ua afo. Malie. Ah, e foi le mea foi lea uo a mo aso uma, ae uso a mo aso vale. Ah. Ia, e lelei la mo mea pei o le mea ngā le uo mo aso uma, le uso mo aso vale. Ua o lou uso ai, ke koe kua i faalavelave, mea uma fai ala ai. Malie. A o le mo mea o le uo foi lele, e oo mai loa aso leaga o la e fasi o le makeki, e tu koe vaai oe ua sola, ua o lou uso ai. Ah. E se fea oe. E leaga o au la e, Seasea uaga au e lelei ou lima. Oh, okay. Ia ira e le manaomia sau uo. Ke ona ke ilo lelei a e lelei uma ou lima e lua le pau i lalo ia ka moe le atoa. Ia. E o le lenga ou fai uo mai foi ou au kimi foi ou loke laitiiti o loke laitiiti. Ia, ia, ia. Ia. O kupu no no ka anga foi ia ia ka fafao o no mea o ai Samoa. Ia o hoi le ua faasolosolo atu ua fai toalua ua amata ona sui le ola. Ia. Ia o ai atu la e fai ana ma o matou amata ona taape ua alu le tagata ia. Ali. Ia ua sau foi la i Niu Sila sau foi o toe fekau i ai nai au uo ia. Ia o ai atu la ua toe agai mai nai nai ou uso ia nai au uo ia ma ai faaauau le mea foi lea sa pei e leai na matou laiti mai o fai i Samoa. Ia. Ia, o sau la le isi alii pei e manao e vaiaso uma foi le totogi ma matou o ma tafao ma ia ua iloa i vai. Ua ese aso la. Ia, manaia. Ua uma tatou uo ngā le kemi nei, ua uo ala tatou ma lona toalua. Ia, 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 malie. Ua e le faapea la tatou alu ai ai pea lena mea se, alu ai ua i lou toalua ma lau whanau. O sui le olaga. Tausi lelei. Ia. Ua e le faapea a avatu tatou tupe na tatou ale tafao ae le fia ai le fafine ma tamaiti. Malie, manaia. O mea na le mea, ua sui le olaga, ta te le o toe, ta te fetau ia, mo mea o special location, tatou talanoa, ae le faapea la fai le mea foi le, i aso uma. Foi ngā paki foi e paki mai le aso Faraile, aso Toonai, aso Sa. Ua uma taimi na, a. Toe manaomia. O tatou, o le uo nei e le taimi, uo lelei ke faasoa atu ai maua ai lau mea aoga. Malie. Ae le o le uo foi lele, ua le isi koe ngā uo, e sau tilotilo tilotilo atu ia ua ua fiu koe sue atu lou toalua a lou salasala ma lau uo. Ua o le isi uo e sau e vaai le mea aoga, a o le isi uo, ia o la e alofa. O le taimi nei la, o lau foi lea whanau, o le taimi ngā, o lau whanau faasologa mai kua kama ma, o fai atu, a fai sau uo, a, aua nei aumai e i, gata ai o ma, a, koe ngā uiga foi lea ua e, sau ua sau le isi uo, tilotilo tilotilo, ia tama ia koe ngā ui o loko fale ma, a, Ia, manaia. Ngā la e le fai uo lau whanau e fai uo a foi le, ae le aumai e fale ma, a, ma Malie. Lako e gata ai o, ae le, mai, lea nau pe ua makutua ifo, i o le olaga aga, ae le faapea ke fai atu e faasa le fai uo. E tau foi ngai le papuipui, e koa o i ai mea, a, ua ka ke le ilo, ka ke le ilo e kai kai, a le mea la nga e, e ua iloa uma e lau whanau, a, e le isi si o mai te fale, a, e le o koe ngā uo foi e ka vai atu mai kupulaga, ma moe, koe o o i le ai la, a, e sa e lau kulafono o le mea ngā, moe mai ala kamikiki e i longa fale mo longa aiga, a. Malie. Ngā o i ngā e, o i ngā e, e, kupu, e, hoi ngā le, e, e, o koe kamikiki le whaafitauri, e le ale saua, o la ua kari lu whaawhea ngai, a, ai leo mea leo le, o sau o le uo, avaku, avaku, a. Ia. Ua pei foi o le olaga nga sa sa wai au ia. Manaia. Ma o sa fai uo, ai ke le ala la o au e lelei o lima ma. E, ma lelei lau tau ai. A. E, e ua mai o kau fai singa i sipu ai. Ai a mo kongo ia, ia ua, a. Pa ua laki ia. Ia lau fasoanga ku ia. Manaia. Ia. Tala Maulugia. A, tai lava Ulugia manuia lou taeao. Malo, malo, malo le faasoa. Mea lelei ia le faasoa Ulugia, Jerry. Ia. Talanoa mai a le toeaina ua masani i le olaga. Ia, lelei. Faafetai, manuia lou taeao. Matou i taulaga, matou i Faleata. Ia, au ke savali atu loa i tua, ua o la ua nofoia uma e le Faleata i ngā, le au mea maotua la ia. Ia, o au koe, au koe mo masaka ko o ngā whaawhareware i, o ko wa vai rona ia. La la i rona le mauri na o mako e le ngā ua a ua ngoko lisi umai o ngoko e umai ngā ka ia la ua aku ngā ia. Ia, manuia le aso. Faafetai, faafetai lou lagona. Nati. Foi ia. Ia, Mari, o lea ua, o le a vavae foi se ta faafiafiaga lenei taimi. Ia, se i vasai atu ai lenei taeao. Ia, o leaga o lea ua pisi mai le tatou laina, ia se i ta atu se tatou pese lenei taimi. Ia, e fia valaau mai, ia o lena e, o, laifoni, e leai o le tatou laina na e okay ia le tatou laina lenei taeao. Ia, alofa atu mo outou. Le gataula lenei vaega o le taeao ina ua toe 8 nei minute o tala i le itula e 10. Ia ma nai faafiafiaga lenei vaega o le taeao vae ai foe o le tatou atunuu. E ai le pese ua faaigoaina e sili a Samoa. Mafaufauga e tupu pea i aso uma. Piusia te faasolo i ni ai se taunuuga. Samoa i manatua oe i taimi. Ia, se i uma toe ta atu le tatou pese lena, ia, o lea ua matuai, ia, ese le sau o le tatou laina lea e sau ai lenei taeao, ia, o le a ma le tuumamaina atu lava la outou. Ia, soifua manuia lenei taeao. Malo le soifua i lua susuga i malu o le Malo. Sorry. Soifua manuia i lua susuga i Nifa Salalau. Faafetai. Malo soifua manuia i lenei taeao fou. Faafetai. Foni. Manaia tele le faasoa. Ia. Ia, o a mai lua susuga i lenei taeao. Manaia e se lua lalelei. Faafetai. Tai faaeaea. Ia, ia o lenei taeao, ia avatu le saunoaga. Ia, fai lava sina malolo a matou i nei Wellington, ia, e faafetai ua maua le ola ma le malosi, ou te iloa foi o lena e faafeagai foi ma tulaga i galuega. Ia, malo lava le onosai ma le faamalosi i lenei taeao. Ea, ua i ai se uo lelei i lenei amataga o lenei tausaga? Ia, o le uo lelei lava lea, le uo lea mai Aukilagi. Ia, ia, toeaina, toeaina. Tama matu e le... Le a sau faafofoga mai i ai? A talanoa la Ulugia i mea ia kama o le town area aua o lea ua faalogo faapea Ulugia o lakou kama o le a. O lelei Ulugia o le matua ula vavale o tagata i na i Faleata o aso la ua aoga i Apia ke vaai se pei na ke feoai mai kama e tafusi ulu veaga e a. Maori ma Terry ae te i o atu ia la i tua i nuu i tua foi ngai. Ia, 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 ia. Faapea la ua alu i asi uncle po o lona po o lona auntie la i tua i nuu feaga i tua kama ia oe. Pei o le mamoe veaga la la taʻitaʻi mai totonu o le fale veaga le sele fulufulu. Filemu. Filemu. Kama ia town area, kama ia town area le ulugia wai. E kama ia soga faia ka ka taulaga, ae o atu loa i tua, fekuai ma le au faakaulelea veaga i tua. E, le tuumamaina la e. E pei o le filemu o le a. Aua le faia le matou itu, aua le faia le matou itu. Ai ka mau ia. Ai mo uo, sao lelei soli. Eseese foi ngā uo a. E i ai au uo lelei a vi e ta te vokai o ka talitonuina ala ka best friend veaga i i te tama veaga i laku alo ka fale pei a le matou fale o le lakou fale a e e i foi isi koe ngā uo e e e pei veaga le ka te fiafia i ai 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 ka te le fiafia tele. Soli. Ai se a, ai se a. Ei. Ia tama veaga e pei e tau faakomikomi veaga se taimi a. Ia, sao. Sao a lua tala ai uo i le uo i le lelei, uo i le tagata lelei. Aua e tele o uo e i le mea na tupu ia au i luga o le vaa i Savaii. Ei. Ala la mai mai sa ke sau ke la ku usu mai o ke sau le aoga. Ia, saunoa. Ua i le mea na tupu i luga o le vaa. Sole. La la ma te mai ma uo ka mai ko le makou nuu a ke iloa ua. Leai ma se isi na oso i ina. Auoi. Sole. Aia, ia u faapea, oh, ia o i ngā ka te mai kau mai a kau o a. Nā E li faapea mu whai se mea ngā, au ke ia, au ke ia, au ia manatua vui, sole. Se o la, sole pei, pei kama ia i ngā, a. Ia au faapea, oh, au kanga, au anga ia uo ma ke o mai pia i ngā mai tau, ia faapea, oh, ia lelei ia. Ai ia la isi a, uo lelei ia, e te, o au ia te ko a kasi ia se ko a lua ka mati ia mākou, e makou i lelei o mai taimi nei u makou eseese mai ia me ngofo ia e kalagoa a ma kalagoa i aso la i me fai o. Ia, ia. Ma ngai ke le sole le lua polokalame ali sole. Ia, faafetai. Ia. O le ngā, aua e sao ia, ia pe kenu. I? O Amelia Makua po Amelia. O Amelia Makua. Fai ma tau le tina o le aiga laifoni, ua e tau ane le tina le. Ia uo nai aso ia. A laifoni. A laifoni. O lau faafesili. A lau faafesili. Ae o le a mai le a le tulaga i le faiga uo a oe ma le tina o le aiga ma le whanau? I manatua sao ai ia ulugia. I mo ia ko ko i ai. E pei o le uo a o le tina o le aiga. Manaia. Sa sa Manaia. Ona le ia se isi e po o le a foi a le fiu lava vale o le tatou itupa. Io. E gata foi ia e galoma age i lalo pe a oo fai faamalolosi ai mea le uo moi. Ia, manaia lou sao i lenei taeao. Ni. Aua e oo foi i fanau. Ia, pei a foi o a tau o pe a aloalo ai ma faifai ai mea a. Ia, aua pei o tala le faalogo ai foi faapea e fai mai o le palaai, fai mai o le palaai le tina o le aiga. Ia ae le iloa, e ta te le palaai e ala ona toe fai ona o lata uo moni. A, a Laifoni? Ioe, o le uo moni o le uo sili. Le uo palaaina. A? O le, ia ua foi e sao ai kasi, a. E pulu fusuaga e kasi fusuaga e ai ngā tinga e ai. Laifoni. Manuia lenei aso Laifoni. Faafetai mo lau faasoa lenei taeao. Faafetai lava te ulua mo le avanoa. Ia. Manuia le polokalame ma lenei aso. Faafetai. Manuia galuega lenei taeao. Ia. Ia, na, le, Tai. le malu le, pena pea ona valaau mai le malu lautele o le tatou atunuu. Ia, a se i vae foi le tatou pese lenei. Ia, ona tala pea le tatou laina. Sole, o le toe lua ta le sefulu. Jerry, Ia, ia. Ona o le tatou taimi, le tatou polokalame o le ato o le taeao. Ia. Ia, ae a fia faasoa mai le tatou atunuu i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia. Maua le avanoa i le Manaia. itula e 10 i faafiafiaga sui faifiloi. Ia. Ia, o le tatou 11 ia, i le isi tatou polokalame. Ae ou te manatu Jerry o lenei taimi, o le a malolo atu le tatou polokalame o le ato o le taeao. Ia. Vasa'i le tatou polokalame sipesi. Ia. Ia ona toe faaauau lea o le tatou faasoa i luga o le tatou polokalame ona o le tatou taimi i lenei taeao le polokalame o le ato o le taeao lea ua tatou oo mai le i lona taualuga i le tatou le itula e 10, Jerry. Ia, lea la ua i ai le tavalaau lea e tasi ma Taualuga ai la lenei aso. Taualuga ai la ia o le ato o le taeao. Ia, soifua manuia ua maua lou avanoa. Ia, talofa. Ia, soifua manuia Pepe. Lenei taeao. Ia. Ori. Malo le soifua, Pepe. E, e manaia le polokalame lenei foi taeao. Faafetai foi lua susuga i le, mo le polokalame matagofie. Tai. Ei, ae o lau lava ia faasoa, a, ona ne i tele ia vaega e mafaufau ai tatou. A, o au e, e tele, e tele tagata ou te masani ai. O le mea lea e tatau ona manino lelei tagata. E ese lava lau uo, ese le masaniga. A, Ei, e i ai lava lau oe uo tagata e te faasoa ai, o mea uma lava e tatau ona... Ae i le masaniga ia, o tele la tagata foi ia e te masani ai, pei, pei foi o au, seiloga na e silafia e Terry. O le toatele o tagata e fiafia ia e omai i lou fale. O le matou ia lena masaniga. A, e tafafao ma eva, ae ese ai foi lava lau oe uo e te iloa, o tagata e tatau ona e faasoa lelei i ai. A, ma o au foi la ma lau talanoa i tagata masani ma tulaga na, e talanoa i mea mo outou lava ia. O le mea lena e tupu ai le faaletonu, o le sau o le isi tagata, ona e talanoa lea i ai, e tagofua muimui i ai le isi tagata. Manaia. O le tulaga tonu lava lena e tupu ai le tele o le faafitauli. Ae a faapea o Jerry lea ma te talanoa, talanoa lava maua ia i mea tau maua. Ia. Ia Jerry ia ma au, i le va o maua ia. Ae le o le talanoa o maua ma Jerry, e a sau ai Jerry fai mai tala o Maury. Ia ona tupu ai lea le faaletonu. Ia, pei o lau lena faasoa, ia faafetai tele lava mo le polokalame, ia ona o le taimi, ia ae manuia tele lava le nei aso ma lua polokalame uso. Ia, alofa atu. Lava, Pepe, manuia lenei aso, manuia foi lenei Pepe, manuia lou taeao. Nofoaga. Ia, faapena foi, ia, faasoifua. Malo, malo faafetai. Ia Pepe lenei taeao ma tatou faasoa, Jerry, ona o le tatou taimi. Ia. Le tapena mai le polokalame o le itula e 11. Ia. Ia, lea la tatou see i tatou polokalame faafiafiaga. Ae malo, faafetai. Manaia la, leaga e tatau ona fai lava se aoaoga o le tala, Jerry. Ia. Leaga lea ua tele faasoa. Ia, e tatau ona fai se aoaoga foi lele saufeau. O le tala lena, a, Jerry. Ia, manaia tele le. Ia, o le tulaga lena lea na tatou faasoa leaga lea ua ta le itula e 10. Ia, ae tatala le tatou laina pe a maea le taualuga o le tatou ata o le taeao. Ia, lea ua faamaeaina lenei taeao. Ia, mo le tele agaga o le faafetai tele lava. A, o le uiga ia o le maua faasoa ma le uso ia Maui ia i le tulaga o le uo. Ia, aua o le uo, o le isi auupega sili lea ona taua i lau folauga lea la tatou amata i lenei tausaga. A, e manaomia foi e tatou, aemaise tatou tagata soifua, se uo e te talitonuina, se uo e mafai ona tali mai ou popoga. O le tatou mafutaga ma le tatou savaliga i lenei tausaga, e le tu, e le lelei ai pea lo tatou sa. Manaia. Ioe, e i ai le taimi e luga lalo ai ia, ia taita ma le tina o le aiga, ia o tala atu le fanau. Tali mai le fanau o latou uo, Ia, luga la foi nga le tulaga o taita ma lota la, ma, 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 ma tau ia e mafai ona tali mai la ia, ia loto toalua, ia o tulaga uma faapena, ia ae pei o le agaga lena o le faasoa i lenei taeao. Ia, lona uiga, e manaomia foi, aua ne i galo ia tatou, e manaomia foi ni uo i le tatou faigamalaga i le tatou sa lea ua amatalia i lenei tausaga. A o le uo la e manaomia, e manaomia se uo e silisili ona lelei ma e talitonuina, pei ona saunoa le atunuu. Ia, ma e, ma, e te manaomia foi se uo e mafai ona faamama atu i lau avega mamafa lea o le a tatou agai ma tatou ia le amataga o lenei tausaga. Ia, tailo i ai sou lagona Murray. Ia, o se vaivaiga lena o, o, o au nei, ia, i le mafuaaga foi na ta faasoa ai lenei, lenei taeao, ia, i le taua o le uo leaga o lea sa talanoa ai i le suiga o le faafeagaiga i lenei taeao. Lona uiga, manaomia se uo e, e te vili atu i ai ma e sulu atu i ai. Ia, ae tali mai ou puapuaga i le amataga o le tatou folauga i lenei tausaga. Murray! 100% lau faasoa, Jerry. Ua ou talitonu. Ua ou talitonu leaga na i lau meaalofa i lau pepa na. Ae leaga e, me le tala tasi ta aso ia tasi. Tatou e i ai tatou faailoga o mea nei o mataupu tau le. Mea o le theory. Ae faafetai ia te oe le uso, ia mea le tatou polokalame o le ata o le taeao lenei aso gafua le amataga o lenei vaiaso i feau ma galuega o le tatou atunuu. Faamagalo atu foi mai se tautua ma se auaunaga ua le tautamalii i lenei taeao. Se upu ua laaloa, ua laavale i lau faafofoga mai Samoa, ia matou te matua atu. Tatou mafuta tau lava i le itula e 2 i le aoauli nei. Tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le laumua. Ia, ae faaauau atu tatou polokalame faafiafiaga sui filifiloi. A o tapena mai se polokalame i le itula e 11, ia o lo o maua pea le avanoa e faasoa. Ma ou te iloa Jerry, e le i taitai ona uma mai latou ia faasoa mai i tulaga o. Ia, ae omai le isi itu, aua o lea ua uma mai le isi itu. Ia, ae tele lava itu o nei mea o faiga uo ma mafutaga. Ia, o lau uo sili au Iesu. Ia, a o lau toalua na ai tu ai. Manuia lenei aso. Manaia. Mafaufau e tupu pea ia su'u. Fai mai o le sumu, o le sumu ea, o le a, o le supa, o le samosa. Sao le mea le supa. Fiafia i le supa. Faalalo toto maualuga. O le a maua pona faapena foi. Ka faamalosi tino ia maua ni maso. Ave ese le mao. Supa. Fiafia i le supa. Faalalo toto maualuga. O le a maua pona faapena foi. Ka faamalosi tino ia maua ni maso. Ave ese le mao. Supa, fiafia i le supa. O le atoa e momosi o foliga. Foliga manugi, o le atoa e la ole. Matu o foliga ma si o pau. O le a maua. Supa, fiafia i le supa. O le atoa e momosi o foliga. Foliga manugi, o le atoa e la ole. Matu o foliga ma si o pau. O le a maua. Supa mai la ia. A supa supa mai la ia. Oi, dai, a supa, supa mai. Yo. Ua. Alu. Alu. Au kama. A, alu. Alu. Supa. Fiafia i le supa. Fai malofaga i aso uma. Tele loa peau a le aiga o le fanau fai ai se fatuli atu se i fai le supa. O le isi peau. Supa, fiafia i le supa. Fai malofaga i aso uma. Tele loa peau a le aiga o le fanau fai ai se fatuli atu se i fai le supa. O le isi peau. Supa, o le tau o le supa. E le suega tale ma ni mulumuluga. Aua le titi solo talatalanoa e tia supa nei lumana supa ua pau o pauna. Ae sau ma sapula. Supa, o le tau o le supa. E le suega tale ma ni mulumuluga. Aua le titi solo talatalanoa e tia supa nei lumana supa ua pau o pauna. Ae sau ma sapula. Mo i latou o lo o leai se ipu ti i lenei taeao, ioe, o le tama tonu lava lea e faate'i ai le taeao o le Zumba. A ua misi lau savali i lenei taeao, misi le tulaga o le galuega, ia ua tau na Zumba tatou, ioe. Luga, luga, aia. Aia. Luma lima, luma lima. Togi luma. Yo. Aia. Aia. Tata papie, tata papie, tata papie. Aia. Sui le lima, sui le lima. O le papie le isi lima. Yes. Manaia. Lue Martino, Lue Martino. Manaia, manava i totonu, manava i fafo. Manava i totonu, manava i fafo. Lue lue le ulu. Lue le isi itu. Manaia, ia. A. Totolu mai, totolu mai. Chu, chu, chu. Malo, faafofoga mai le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao e 27 nei minute o tea ai le itula e 10. I le tautua auaunaga a le tatou alaleo lena ua maea atu le tatou polokalame o le ata o le taeao. Momoli atu le agaga o le faafetai tele lava i le tatou atunuu. Ia, sa maua le avanoa e valaau mai lenei taeao. Ia, ou te iloa, ia, e fai lava sina toatele o outou. Ia, ae na o le tasi le tatou laina. Ioe. Ia, ae a faapea e te fia valaau mai ae le i taina le itula e 11, talo le itula e 11 e i ai le tatou polokalame e tuuina atu ai i le taeao. Ia, a o lea o le a tatou galulue pea ma outou seia paia le itula e 11 i le taeao nei. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou i lenei taeao. Faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu. Ia, o feagai foi lo tatou atunuu i faiva alofilima ma galuega faagasolosolo i lenei taimi. Ia, faatalofa atu ai Tamara Matamua o lo o pena ona mafuta mai i luga o le tatou YouTube lenei vaega o le taeao. Epenesa Faamau, ia manuia tele foi le tausaga fou, ia ma fuafuaga ia te oe le tinā i lenei taeao faafetai. Kevin Swalka o lo o pena ona mafuta mai, ia alofaaga mai le Lifestyle Furniture Porirua, pena ona mafuta mai lenei taeao. Faatalofa atu foi ia i le tofine ia po o le tinā foi ia Sina Leo ia i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua maua, malo le lagi mama ia i le paia maualuga foi o le tatou atunuu. Gata foi lea, faatalofa atu foi ia Sefelina Vaoa, pena ona mafuta mai lenei taeao. Ia malo lava le onosai ia i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi ia Moses Mo, ia o lo o pena ona mafuta mai lenei taimi. Malo le galulue, malo le onosai. Ia o a lava foi tulaga o faiva alofilima ma galuega faatino i lenei taimi, e i ai le agaga maualuga ia o lo o sologa lelei polokalame faatino pei ona i ai le tala o le tau i le tatou atunuu. O matou i nei Porirua, ese le malulu o le taeao. Malulu le taeao, ia ae o lo o vaaia le tulaga lagi lelei i lenei taimi, ia e i ai le agaga maualuga, ia o lo o faapena ona lagi lelei foi nisi foi o vaega o lo o faapena ona alaalatai ai le mamalu lautele o le tatou atunuu, ia le gata foi lea i outou faiva alofilima, ia o lo o faia i lenei taimi ma galuega faagasolosolo. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Ia o le a vae foi nai a tatou faafiafiaga i lenei taimi, ia pei ona i ai le mamalu lautele o le tatou atunuu i galuega o lo o i ai, malo le onosai ia te outou. Oso le la ua susulu mai ma ou manatua ai Ia Samoa lo'u nuu o te nofo ai. Pe faapefea ona galo atu oe le vaai Samoa o le penina o te fiafia i ai. Oso le la ua susulu mai ma ou manatua. Manuia Samoa, loku nu'u o te nofo ai. Pe faapefea ona galo atu oe le vaai. Samoa o le penina o te fiafia i ai. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O alofa i Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O alofa i Samoa matalasi. O ao lelea faasolosolo alafo ia ona paulo. Le sami iila pe asulugia e le masina. Pe faapefea ona galo atu oe ia ita. Samoa o le penina o le vasa Pasifika. E matagofie i le afiafi pe a savalivali. Lona lalelei ma foliga e felanuai. Pe faapefea ona galo atu o lou igoa. Samoa o le penina oe o le vasa loloa. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O alofa i lau Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O alofa i lau Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O alofa i lau Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O alofa i lau Samoa matalasi. ia sui tulaga i le lotu i ni aso o sau. E ua le sisi i logo i le tafafa i le Ekalesia Samoa o le lalosa. I le taualuga o manu'a ua tuumalo le tu'u o le galuega. Tofilau le auana e o le Tagaloa Safune sa sulu ai gaue ua timu avea ua popousea fale ma faleloa ua lagi valea ua sola le tama ua malu i le vateatea. Tofilau le auana e o le Tagaloa Safune sa sulu ai gaue ua timu avea ua popousea fale ma faleloa ua lagi valea. Viviga si ou nuu pele o Iva i Savaii, ia, Iva i Savaii i le motu tele i Salafai, ia, o lo o pena ona i ai o latou viiviiga lenei taeao e ao alofa, e au alofa atu ai i so o se Iva lava, ioe, na i Faasaleleaga, ia, o ai lava se Iva i Savaii, ia, ma so o se tasi lava, ia, e tau lona gafa ma lona piitaga i nai Iva, ia, alofa atu mo outou o le gata i lea, ia, o le toatele o le tatou au faafofoga lenei taeao, lo o faapena ona mafuta mai lenei taimi, malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Ina ua toe 2 nei minute o le afa le itula e 10, ia, tuuina atu pea i le tatou faafiafiaga o lenei taeao ma nai faamanatu masani, ta le itula e 11, ia, e i ai le tatou polokalame o le a tuuina atu le itula e 11, ia, i le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, e toe faatalofa atu ai ma ofo alofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, e le gata foi lea, ia, ona ia tatou tama ma tinā matutua o lenei taimi. Ia, le taimi lenei lea ua afa le 10, ia, e pei o le taimi lenei o lea ua pei ua faatoa feala ai foi ia avatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia, aemaise lava nai a tatou matua tausi, ia, o nai a tatou tama ma tinā matutua i lenei taimi. Ia, la la e pei e faatoa manaia le tausamiga o le ti o le taeao i lenei taimi. Ia, aua o lea ua pei ua tau tea atu le tulaga o le malulu sa i ai le taeao. Ia, a o le tulaga lava ia, o le taimi lenei, ia, lea ua faapea mai nei le toeaina ma le loomatua, ia, Siaula, ea, o le a le meaai lena ua fai i lenei taeao? Ia, ae faapea mai Siaula, ia, o lea ua, ua foi, o lea ua, o mea faafana ananafi. Ia, e avatu le faafofoga mai a le, o mea faafana ananafi, o lea o le a toe faavevela e, ea, e te manao e avatu e fai ai sau malu o le taeao. Fai mai, ia, e manaia, ou te iloa e i ai le taamu lena na totoe, ioe, e i ai le taamu lena na totoe mai le aso ananafi ma le luau, ioe, ia matuai toe faafaga mai lava faamolemole si au tama, ioe, toe faafaga mai lava, ia ona aumai loa lea, tama la lena, ae tuu i luga o le apa faapaukoko foi lele, ioe. Tuu i luga o le apa faapaukoko, ia ona aumai loa laia e fai ai, tau e fai ai foi le, ia le malu taeao a le toeaina ma le loomatua, ia ma, ma mai le laumoli, ioe, aumai le laumoli, ua, ua, ua lava foi le koko ia, ia sui mai le laumoli, ia aumai ma se mailo, ioe, aumai ma se ipu kofe, ia e fesuiai ai foi, ioe, aumai le kofe e le faasusua, ioe, ia se i sui ai foi se ai i lenei taeao, ia ae faafetai ai ia te oe, faafetai foi i lou fesoasoani mai i le po anapo, ua malulu tele foi si o tatou atunuu, ia ae ou te iloa, ia o lea ua e fesoasoani mai, ia i la aso, sa i ai Umukuka, ia a o le taimi nei, ia ua le o toe o tatou i tua i Umukuka, ia o lea ua fai sao lava e tatou ia meaai, ia i faaaoga ia o gaumu pei ona masani ai, ia o le microwave, ia ma tulaga uma faapena. Ia malo, malo le onosai ia te outou, ia i outou faiva alofilima i lenei taimi, o outou foi o lo o tausiaina o nai tatou tama ma tinā matutua i lenei taeao. Ia malo lava i lau tou faiva lofilima, e le pau fua lo tou afu i lo tou tautiga, ia o lo o faapena ona outou gapatia ai le tausiaina o nai tatou tama ma tinā matutua, malo le onosai ia te outou, faafetai i la outou galuega faatino. Gata foi lea, ia o nai a tatou alo ma fanau le tuua ai o i latou i aoaoga lenei taimi, ia vaai se feau aoga ma fesoasoani ia mami ma daddy, ia ae le i oo foi le taimi e oo ai outou ma agai atu foi i aoaoga. Ia manuia foi le sauniuni ia i aoaoga lenei taimi. Le gata foi lea, ia o nai a tatou faiaoga, i ai nisi o faiaoga o lea lava ua sauniuni lenei taimi, ia ma fai meaaoga ma faapolokalame uma le kuata muamua, le kuata lua, ma le tu ma le kuata tolu, ia auā le amata atu loa aoaoga a le fanau, ia ae agai loa le latou polokalame mo a latou fuafuaga, ia ma mataupu e mafai ona latou faataunuuina, ia a o feagai ai foi ia ma le amatamataina o lenei tausaga. Nai faafiafiaga mo outou lenei taimi, ia e pei ona i ai lenei taeao. Tagi faataitai o le malae vaalele, ua le kea i le mamalu o le pasese. Le tinā ua fai atu suga e loto tele, ua le mafai ua pei oe o se pepe. Ae taunuu i o se tusitusi mai, ua lelei o le a faapena ona fai. Taunuu mai, ua sui lau vagai, lou moa umukuka, e toe patu ai, na o le happy party every time. Ha, ha, ha. Ua le kea mai, ua alu faasau ai, e le i masani ai. Upu a le faifeau i le faigalotu, ia e tumau suga i le amiotonu. Tau mamao ma siva ma faleava, ina ne i e pau atu ai i le agasala. Na o lou masusu mai fogifogi isu, ae le iloa o le masusu a le aitu. Taunuu mai, ua sui lau vaai, lou moa umukuka, e toe patu ai, na o le happy party every time. Ha, ha, ha. Ua le kea mai, ua alu faasau ai, e le i masani ai. Upu a si lomatua ma si toeaina, susuga ia e alofa mai i le aiga. Sailiili lelei sau faamoemoega, se tama nofo mau lelei ae le o se ova. Na o lou masusu ma e talitali io, a o le pusi ai moa si au amio. Taunuu mai, ua sui lau vaai, lou moa umukuka, e toe patu ai, na o le happy party every time. Ha, ha, ha. Ua le kea mai, ua alu faasau ai, e le i masani ai. O nai upu taumamae a si toeaina, susuga toaga e faalogologo musika. Vave lafo mai ni au CD, faatau mai ma ni DVD. O tupe aoga e alu i le faatau pese, toaga e alu e vaai ia Mikaele. Taunuu mai, sau loa se i vaai, lou moa. ua le kea mai. Ua alu pei se sau ai, faamasani ai. Faamalo Samoa, ua ou iloa, ua lauiloa lou igoa. I lalo nei ma le vasa atoa, i lou alo faafualea. Leai se oi, leai se popole, mea uma e faigofie i le faamolemole. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Lou nuu e Samoa, ala mai loa, sapasapai lou igoa. Mea e te fai, fai a mafai, Samoa pei ona e i ai. Lou faavae, ia faamuamua, Samoa o le manuia lena o taua. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. Amuia oe Samoa, lalolagi atoa, lou faavae le Atua lea. Ua sau ai nei i le vaao malie, malo malo faigofie. E lima fetu o lau fua Samoa, ua agiagia i le ea. O Tupua Tamasese, Tupua e file alo Samoa, o le tama aiga lau Samoa lea. O Tupua Tamasese, Tupua e file alo Samoa, o le tama aiga lau Samoa lea. Malo le galulue, malo le onosai i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ia Kopai Tialeaiga, o le pena o le mafuta mai lenei vaega o le taeao. Malo le galulue, malo le onosai. Gata foi lea ia faatalofa atu ai foi ia i le uso ia Muniaga Tautalaga Viane, o le pena o le mafuta mai lenei taeao. Ia manuia foi galuega ma malologa o lenei taimi. Moses Mou, o le pena o le mafuta mai. Sione Foga Vaa, ia po Foga Vaa, o le pena o le mafuta mai lenei taeao. Sina Leo, ia o loo mafuta mai lenei taimi ma Tamara Matamua, ia o loo pena ona timuga i matou nei i Lower Hutt. Ia manuia lava foi ia fuafuaga o lenei taeao, ia alofa atu mo outou. Ia pei o le tulaga lena o loo i ai le tau ia matou i nei, ia tatou i nei, ia o loo i ai nisi foi o tatou tuaoi, ia o loo pena ona timuga o matou malosi savili, ia ma nisi o tulaga uma faapena, ia pei ona tuuina atu ia tatou talafou le tulaga o lo o i ai a tatou vaa ia e malaga agai i lalo i Picton, ia ma le malaga mai, ia lea ua na i ai ni ananafi, ia lea sa le faataunuuina i le tele o a latou faigamalaga e ona o le tulaga louloua o le tau. Ia, a faapea foi o lena sa e agai ai i le faigamalaga lena, ia vaai lava le tulaga o le saogalemu. Ioe, e pei ona matou vaavaai atu ai foi i ata, ia sa tapue mai, ia o le matuai louloua o le tau, ia i le taimi sa sau ai le vaa i lana, i lana i lana malaga mulimuli. Ia, e faafetai i le alofa ma le agalelei o le Alii, ia e leai se tala faanoanoa sa pena ona ona faapopoleina ai lo tatou atunuu, ia ae na o nai fautuaga ia ma tuualalo foi ma tulaga uma faapena o lo o tuuina mai i luga o le tatou atunuu, luga o upega tafailagi ina ia lapataia ai lo tatou atunuu i le tulaga o le saogalemu. O lona uiga, o le tulaga foi la i le sami i le taimi lenei, ia e le o lelei mo se tulaga i fano, i fagotaga ia ma tulaga uma i faiva ma tulaga uma faapena. Ia o lona uiga, ia e tatau lava ona malupuipuia pea lo tatou atunuu ia i le tau amatamataga o le amataga o lenei tausaga. O tulaga foi pei ona i ai Samoa, Samoa i le taimi lenei o lo o tau e aua e valoia lava i le amataga o Ianuari ma Fepuari ia le tulaga faaletonu ai o le tau i Samoa. Ae le gata i lea, ia o matagi malolosi ma tulaga uma faapena. Ia pei la ona i ai i lenei vaiaso, ia le faatauaina o le anapogi ma le tatalo i lenei vaiaso, ia ona o le talosagaina ma le tuuina atu i lo tatou Tama o i le lagi, ia o moemitiga o le amataga o lenei tausaga, aemaise o le tatou atunuu, ia faapena ona malupuipuia. Ia a faapea foi o le a fai lau tatalo i lenei aso ma ia manatua ifo pea, ia si o tatou atunuu pele o Samoa, ia aua o vaitaimi nei, ia e tele ina ona faatamaia ai latou i tulaga i matagi malolosi, ia ma tulaga uma faapena, ia, a, ia tatou tatalo faatasi i tapaau silalagi, ia malupuipuia si o tatou atunuu, ia, i lenei masina ma le la masina ua amatalia. Nai vaafiafiaga o lenei taeao alofa atu ai mo outou, ia, ina ua toe 13, 17 nei minute tale itula 11, tale itula 11 e i ai le tatou polokalame mafai ona tuuina atu ai foi lea, ia ma sui atu ai mo le tatou nofoa seia paia foi le itula o le aoauli. My dear, my darling, ea, ua e alu se faigaluega. Ioe, fai ma e valaau mai o lau aso muamua le galuega po okay oe. Ioe, malo le galulue. Ia i peau o le sami. Taumamusu le teine tausala Faamoemoega ua le auala E lele le sea e lama le tiutala E le fai e so'u loto Ae tuu lou finagalo Ua malie lau faaaloalo O ita o siuga pepe E lolo lava i le agi a le matagi Ae ou te pese pea ma ofa ai loa Pe o se tupu po se alii mauoa E le o ita foi o se tagata poto Po se alo alii o Samoa A o ita nei lava o si tagata noa Ua uma foi ona e iloa Tio taloto ua malie Soifua teine o Meleke O le a foi si alii Niusila E mamao le fasalele Ua malie lau faaaloalo O le a foi si alii aoao Ae tā tafai saili Ma faatalitali pea i se aso Ae tā tafai saili Ma faatalitali pea i se aso. 12 nei minute o ta le itula 11 lenei vaega le taeao le tautua auaunaga le tatou alaleo le 16.1 wha lenei vaega o le aso. Malo le galulue, malo le onosai, malo le tauatai le malolautele o le tatou atunuu i lenei taeao fou le ola ma le malosi. Tatou te faafetai ai pea lo tatou Tapaau Sili o le lagi i ana faamanuiaga e ala eseese mo i matou, mo i tatou o lana whanau. A o feagai foi lo tatou atunuu i outou ngā, i outou faiva alofilima i lenei taeao. Malo le galulue, malo le onosai le malolautele o le tatou atunuu. Nisi foi o i latou o lo o pena ona faafogafoga mai i tonu maota ma laoa. Tonu o lau taavale faigaluega ma so o se vaega lava o lo o e faafofoga mai ai le kelope. Ea, uo ma paaga masani a le tatou alaleo, matou te ofo alofa ma faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. Faafetai le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau Sili o le lagi, o tatou feiloai i lenei taeao i le soifua manuia mai lana afio. Aso 6 lenei o Ianuari, faaauau pea le tulaga o le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo le 16.1 Famo, a o feagai foi lo tatou atunuu i faigamalologa le whanau foi i faigamalologa le aoga, gata foi le nisi foi le au galulue, ia ua faapena ona amatalia galuega o lenei taimi. Nisi foi o i latou, ia o lena ua fai a latou livi aua le vaaia o alo ma whanau seia ae foi aoga o lena masina fou. Ia po o le faaiuga foi o lenei masina, ia faatoa agai foi lea o latou i a latou galuega. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou i lenei vaega o le taeao. Tulaga o lo o i ai matou i nei Porirua, manaia tele le tulaga o lo o i ai ia le feoaiga o taavale i lenei taimi. Ia ua matuai silou lava i le taimi lenei, manaia tele le toafilemu lea i ai i lenei taimi. Talosia ia alualu ai pea faapea, ia ai ona o lea ua tuua aoaoga le whanau, ia pei o le tulaga lena. Ia ae aua ne i galo nai faamanatu masani a le tatou alaleo, aso 6 lenei o le masina o le amataga o lenei vaiaso, vaai le a foi. Vaai le appointment a le toeaina ma le lomatua ne i te i ua galo, ia ma tatau foi ona valaau i le falemai, ia po o le a le aso lena ua tuu ai le polokalame a le toeaina, le siakiina o le toeaina ma le lomatua, lea ua amatamata lenei vaiaso. Ia, le gata foi lea, ia vaai le fualaau a le toeaina ma le loomatua, ioe, e i ai foi ia text foi ia e tele na tuuina atu i luga o lau telefoni, ia e tatau ona e sau e avatu le repeat, ia pe toe avatu ia fualaau a le toeaina ma le loomatua, ia vaai le fualaau a le toeaina ma le loomatua ne i te i ua galo. Ia, malo le tatou au tausi matua lenei taeao, ioe, o a mai outou lenei taeao, faafetai i la outou faiva alofilima, gata foi lea o la outou foi pitolaau, auā ua i ai nisi o le tatou atunuu, ia ua matuai malōlō lelei lava i a latou feau ma galuega masani e pei ona i ai, a ua faaavanoa lava o latou taimi, ia aua le tausiaina o latou matua matutua. Malo le onosai, malo le galulue ia te outou. Ia, o le tulaga lava ia e pei ona i ai le tulaga o le saogalemu i lenei taeao, Ia, manuia tele galuega o lo o feagai ma outou. Nisi foi o le atunuu o lena ua amataina ia tulaga i galuega o lenei taimi. Ia, malo le onosai, faafetai. Nisi foi o i latou, agalelei mai, ia, i le tatou ofisa, ia, faafetai i la outou, faafetai lava, ia, le agalelei ma le alofa, ia, i le tulaga foi pei ona i ai lenei taeao. Nai faafiafiaga mo outou lenei taeao, ia, o ai lou tautai? Ioe, o le fesili lena, o ai lou tautai i le aso lenei ma le amataga o le tausaga lenei? Ioe. Ia, ou te iloa e tofu lava le tagata ia ma lana tali. Ioe. A o lau tali, ia, ou te le iloa. Ioe. A lea o le a tuuina atu le faafiafiaga lenei, e tuuina atu ai lau tali ia i le tagata lea o le a amatamatalia ia le folauga o lenei tausaga, ioe, o le a ou taumafai e aumai le tagata lenei e faamuamua i luga o lo'u muaulu ma luga o lo'u aiga, ioe, ina ia avea ia ma tautai i totonu o lo'u aiga i le amatamataga o lenei tausaga. Misi Luki Su'a i lenei vaega o le taeao ma pese o faaigoaina Iesu o lou tautai. E, o ie, o Iesu o lou tautai. O te le, o te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. Le Alii ia Iesu, faamanalo mai au. Aapa mai nei lou mana, mafusia atu ai au. Auā ua lata o le taimi, o le a ili ai o le pu. E nofo tupu ai Iesu ma ana agelu. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. Satani amio leaga, ia soli palaina ona mata. Fia malosi pei ona vaaia, i le toatele o tupulaga. Ua faapologa e le agasala, o le pologa ia a le agasala. Faapupula atu le Atua i o latou mata. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. I puapuaga ua oo mai. E agolou sa taro ma pau, pe a e le taliaina Iesu. E fai ma ou faaolataga, a o folau pea le malaga. E afatia oe i le ala, i le suamalie o le agasala. Tiaina mea palata o i le faaolataga. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. I puapuaga ua oo mai. Ia. Lea ua i ai le ta nei le itula 11, ia, o le a tuuina atu le tatou faafiafiaga lena pe a mavae le tatou polokalame lenei aua le faafofoga mai a le atunuu i le ta i le itula 11, ia, ma tatou tala fou i le itula 12, ia, ona faaauau pea le tatou polokalame seia paia le itula o le 2 i le aoauli a nanei. Malo le onosai, malo le tauatai i le tatou atunuu, ia usi mai le faafofoga ia i le tatou polokalame lenei. Ma lou faaaloalo i le faafofogaaga a le atunuu i lenei taeao. O le tatou polokalame muamua lenei o le tausaga 2014, Suesuega Faasaienisi ma ona Faamatalaga. Ia, o le faamoemoe o le taeao nei o le a talatalanoa atu i i vaega nei o lo o faaaoga foi e tatou aiga taitasi o le ti, o le kofe, o le koko, mailo. Ia, se i tatou vaavaai foi po o a vailaau tonu ia mo le faaaogaina e o tatou aiga ma tagata taitoatasi. Ae ma faatasi foi ma le tatou Malo i le taeao nei, le Afioga ia Alo Brian Duffy, ia o ia lea o lo o gafa ma le vaega lea o le sailiili ma aumai faamatalaga ia mo le soifia, mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Faatalofa atu, manuia foi le tausaga fou i lau Afioga Alo. Ia, faafetai lava lau Afioga Masaga mo le avanoa o lenei taeao, faamanuia atu foi le tausaga fou, aemaise le mamalu o le aufaigaluega. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o mafai ona faafogafoga mai i lenei taeao. Talitonu lava na maua e outou uma se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o le Lagi. Ae faatalofa atu. Malo, manaia foi le mataupu i lenei taeao. Ou te iloa e tele lava isi ituaiga vailaau na inu tagata i le taimi o Kerisimasi ma le Niu Ia. Ia a o lea ua ta oo mai i mea foi e faaaoga i aso taitasi i kuka ma malaoa foi ma aiga taitasi. O le soifuaga e ola mai lava le tagata e i ai ia taumafa nei i aiga, o le ti, o kofe, o le koko, Ia o tatou mai nei Niu Sila ia pei e maua tele ma vaega nei o Milo, e maua foi e Samoa a. Ae manaia ta talatalanoa po o a tonu ai ia nei ia taumafa ia o a foi ni vailaau nei, ta amata mai la le ti. Aua ua ou vaai atu nei i le website taeao nei, ua ou faapea se i ou tilotilo lava pe fia ni ituaiga ti e i ai. O le matuai tele lava o ituaiga ti eseese o lo o i luga o le upega o fesootaiga. Ae aumai ia po o a le ituaiga ti lea e tele ina faaaoga e tatou ma le ituaiga lea e maua i faleoloa ma faaaoga faatau e aiga. Ia. Faafetai lava lau Afioga Masaga mo le faafesili. Ia o le o le tulaga lea i mea o ti e fai ia ia taumafa le ti, ia e talitonu e na o le lua lava laau o lo o maua mai ai. O lo o faaaogaina e e gaosi mai le ti. A ua ala ai ona tele tele ituaiga ti lea e maua nei i le lalolagi i le taimi nei, aemaise lava nei i Niu Sila. Ona ua nofo lava le tagata ia ma tuu i ai le isi ana ia resepi i totonu, faaopoopo i ai. Aua e aumai, e aumai nei ia ti mai po o Initia lea e aumai ai ia ti. Ia na aumai loa nei i Niu Sila ua blend pe pe tuufaatasi. O isi ua tuu i ai le mea o le o le kauakaua po o le avaava aitu. Ia isi ua tuu i ai le laumoli. O isi, ua tele, so se pule lava tagata ia leaga ia Laniga le se pi. Ae pei lava o le ti lava ia mai Initia, o le base lena, po o le, po o le ti autu lena o le, o le ti. O fea nuu o le lalolagi e faapitoa mo le totoina o le laau lea o le ti? O le ti o lo o, o lo o tele i Initia. Initia ma Aferika, pei lava o Initia ona o, o le o tulaga foi lena i le mea o, o le, o le siosiomaga, a, o le siosiomaga Initia i tulaga, aemaise foi ma le mea o le tulaga lea o le timu, a. Pei, aua e silafia masaga pei o i ina lea e maua ai le mea lea o le monsoon rain, a, e tetele, a. Pei o i ina la e ola tele ai le laau ona pei e malu ma tele ia mea o meaai o le laau e maua ai ituaiga siosiomaga na, a. Ai, o i ai si ti lea ou te vaai atu se Ceylon tea. Lona uiga o Ceylon e ola ai le. Ioe, aua foi o ina o le pito uma lena Initia ma o le pei o le vaega lena e maua ai ia ituaiga tau lea e fai o le lelei o le palapala ma le siosiomaga ae maua ai ma le tau lea e tele timuga, a. Pei o ina e ola tele ai le laau, a. E le maua i Samoa le ti. Ou te le iloa pe maua i Samoa le ti. Ua ua na o le timuga o Samoa ae pei ai o le tau e le fetaui. O le talitonu, e aua foi o mea o laau nei e feaveai. Talitonu e le i ai lava se isi ua alu atu ma pe tuu atu i sana ato malaga se ti mai Initia. Ou te talitonu o le le i alu atu lava se isi ma se ti i Samoa. Ae ai lava na faapea e toto i Samoa matua ola. Aua o tatou foi e i ai le season timu. O le, o lea ou te vaai atu o le, o le igoa a, o le tau o le isi vaega e tau o le koko tea. O le a le ituaiga, le ituaiga faaupuga lena? Oi, leai o, o le, o le vaega lena e o le mea o, o le koko le koko Samoa. A. Oh. Ae pei o, o le, pei o le, o le tulaga ia taumafa tau ti, a. Ua pei ua faaigoa uma e tatou o le ti, a. I, mai se ka ti, ae o le koko, o le koko, po o le kofe, po o le, a, po o le lauoli. O lelei, o tonu la o le laau lea o le ti, o a ni vailaau o i ai? E tolu ia ituaiga vailaau taua o lo o faaaogaina i le ti. E pei ia o le, o le, o le vailaau lea e sili ona, ona, fa, ona taulia ai le ti i le lalolagi o le, o le vailaau lena e tau o le caffeine. A. E se upu faa-Samoa, o le tama la po o se mea o se, e pe upu e tau e tamaiti Samoa i aso la o le kafeni. Atonu e tau latalata i ai upu tamaiti aso la. A o le caffeine lava ia le, ia ma le isi ituaiga vailaau lena, o le vailaau la lena e pei e aoga i totonu o le tino, a, e tau o le theobromine, a. O vailaau lena e pei e latou te faamatalaina mea o alaga alatoto ma mea la e, o le tele o tagata la, lau, lau taumafai e mamao ese lava ma le tulaga lea i le galuega a alii fomai, ae sa ou taumafai e faafaigofie ai le talanoaga. Aemaise lava i latou ia tagata matutua lea e inu le fualaau lea e faasau i fafo le vai o le tino, a. E faapena foi la le aoga o le vailaau lea e maua i le ti, a. E saosao ai le sau a le vai o le tino i fafo, a, feauvai a tagata matutua ia, aemaise tagata e faaaoga ai ma le fualaau lena furosemide, a. Fualaau lena e faamatuia le matutua e seasea gaioi, a, ae fulafula vae ma lima. O le fualaau la lena e faaaogaina ia vave ai ona sau a le vai i fafo, a. E faapena uma la le galue a le vai, a le vailaau lea o le tau o le theobromine i le ti, a. O vailaau lena e saosao ai le sau a le vai i fafo. Ua isi, isi toeaiina ua ou talanoa i ai, fai mai, se augata ou te alu se i tulou foi i le, ona o le, o le fualaau lea e pei e tulai soo, a, se i tulou foi, ona o le inu o le fualaau. Taumafai loa la e faamalolo le fualaau i isi taimi, a o la e inu le ti, ae ua atili ai. Ma le le iloa toeaina, e faapena uma le galue a le vailaau lea i totonu o le ti, ae tai tutusa ma lana fualaau lea e inu. Malo, o lea la ua maua atu vailaau na, ia, ma ituaiga ti, aua e i ai le green tea, e i ai le white tea, e i ai le black tea, a e i ai mo mea o igoa o mea nei. E, e sao la, o le, o, o ti la ia, o ti ia la e le, le blend ina pe tuufaatasia. O ti ia, e piki mai i, e vaega ia e le e fai ai faatoaga ti, e piki mai la ituaiga ki, ituaiga ti ia, a. Pei la o le white tea, e mataulia silafia masaga i laau, e pei lava e malosi ma, e mea matamalosi ia lau foi na e malolosi ma lau matutua laau, a. E pei o le moemoe e tau le, tau le mea mata, a. Pei faatoa fou mai, O kama la na e sau ai le white tea, a, piki mai le moemoe, o le white tea, e ese foi la le taugata o kama, a. Ia, si ona poga o le moemoe, e le o atoatoa i ai vailaau manaomia ona e fou le lau a. A o le la o ti la ia le aumai i le lau malolosi po o lau matua po o lau ia ua matua a, le lau meamata. O lau alii la na e tele tele le vailaau lea i ai a. A o le gaosiga la o ti e ala ai ona maua le tulaga lena, aua o ti ia lea e fai mai o le green tea, o tama la e faamagoa sau faaaoga i le taimi lena, e le process ina a. E le toe. Ae vaai ti na e meamata. Le faaaoga e Saina, e tele faaaoga e Saina, le tau o le green. O le ti lava la e sili atu lava lena taugata a, o le ti lena green tea. A o le pei lava ona tatou talanoaina muamua i le tausaga na tea nei ia tulaga ia mea o vailaau a. A faavevela nei ia vailaau, ua faaitiitia le tele o vailaau a. E fefe tele vailaau mo le mea o le vevela a. Ia o le tulaga foi lena ua iloa e le aualii ia le le ua masani i le faiga o le ti. Pei a faavevela tele ia le mea o le laulaau, ua alu ese uma lava ia tulaga taua ia i ai o le a, o le o vailaau lea i ai. Maua ai la le mea o le green tea tusa e le ua o le faiga o ti pe a pe a ona blend laulii, e pei e tipitipi foi na le a faanenei. Tusa mea e fai tusa latou faiga la e latou e tau o le ferment ua tipitipi nei le lau ina ia sau i fafo le sua foi na le mai sele o le o le lau a ina ia sau i fafo ia mea na o enzyme tusa o enzyme tusa o le uliga e latou te oxidize ina ia ia vailaau e mananao la le aualii ia sau mai fafo le tama na ne i te i ua oxidize e le aualii ia vailaau ia manaomia a uma loa ona tipitipi ia ona ave loa lea faala pe faavevela a o le vaega la na E fuafua la, o le isi ae vai isi ti e launaeaga, a le isi ti ua lanu luli, o laulii la le umi na faavevela, laulii na e ululi, black tea. Ia, ua pei kau faamu. Ioe. Ae tutusa la le gaosiga o le mea lea na tipitipi ai e faasau i fafo le vailaau na e na te e suia le vailaau, a. A o le green tea lava ia e le tipitipia. E ave atoa lava, o le musu lava aua a tipitipi tau e faaigoa i le vaega o le ferment. O le o le o le i faleoloa a pe alu atu nei i le supermarket la e te vaai atu o le tele o le ituaiga ti la e faatau mai a. E i ai le Dilmah, e i ai le Earl Grey, e i ai ituaiga eseese la e i ai o le kosher ea le isi. O le isi la tagata faatau, a tilotilo ina foi lele i faapea po o le a la le ti pito sili lelei e faatau i ti uma nei, ia ona vaai loa lea i le tau a. Vaai le tau gafatia, ia atonu o le isi e piki faapena lana pepa ti fuafua le tupe e mafai ai ona totogi. E i ai se eseesega tele o ti ia i lau vaai? Faafetai i lau Afioga Masaga mo le faafesili. E tasi lava si ou faaleo fiafia i tulaga ia o ti e faaaoga le le faaalu nei faleoloa. A e silasila i luga o fata ia faleoloa, le mea o le o le o le pepa lau pepa ti ma lau ti, a, e pei na o faasalalauga ai igoa ma latou faaupuga. Ae leai ma se ma se vaega o lena packaging, a, po o le po o le pepa lea e afifi ai, o tusi ai po o a po o a mea ia i totonu, mea tau ingredients. Aua e fai le Tulafono a Niu Sila ma Ausetalia, e manaomia labels i luga o so o se so o se taumafa e faaaoga. Na o le ti ia ma le kofe, e leai ma se ingredients o tusi ai i luga o le label. Ae vaai e tumu atoa le, le, le pepa atoa, na o faasalalauga o igoa o a uma, fai mai e lelei i, le, i lou soifua maloloina. Ae le iloa e le tagata po o le a le vailaau lea i totonu. Aua foi o, o le tulaga lea faamasalo pei o taumafai e faamalamalama muamua atu. A oo nei na, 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 na vaevae e le aualii ia, ia process po o tulaga ia e gaosi ai. O le tele lava o le, o le, o le process ina o lau, tai pei o le alaisa. O le tele lava o le, o le, o le mau gaoioiga a le vaega e fai ai i, i le oloa po o le ti, o le faaitiitia foi la lena o le aoga o mea lea i totonu. E le, o le, e faigata la le vaega ona faatu, ona fai se label e tofu aua e foga, ia, sa, sa tele lava le vailaau po o le amataga. Amataga, ae uma ifo, e le vaega le black tea, ua toeitiiti lava leai se vailaau tusa ua si, ua na fai suesuega i, i tulaga ia. Na faaaoga la e vaega mo mea o pepa lauti foi na e faaigoa e vaega o recycle, ua uma ona faaaoga e le isi. Ia ma, ma, ma lauti e le, le mai fai mai se vaega, the best tea. Ae siaki atu, e tutusa lelei ia. O la ua uma ona, na faaaoga, sa fai le ti, ae, ae, ae fai atu le masini, e tutusa lelei ia le aofai o vailaau e leai ma se suiga. Loiga o le tele o le gaosia gaosiga atoa le taumafa o le upu po o le kukaga po o le a le ituaiga faala po o le faiga gaoioiga o le o le ti. Le iloa pe uma o le mea la totoe na o le mea e faalanu ai lau lau vai le e faapuna a. Sao lelei lava Masaga, o le tulaga lena, o faiga na o mea o vailaau nei. Ua foi o pei ona taua muamua, o le aualii, o vailaau nei i laau nei, a, e pei o le o le latou o le latou fili lava lea o le vevela, a, pei lava o le fili lava lea o le ti o le vevela. Ia, o le, o le tele foi la o, o le gaosiosiga ma le tele o galuega a le aualii e fai ai le ti, o le tele foi lena na aveese uma o, o vailaau aoga lea e i ai. A. Ia, o se ituaiga ti foi lea e maua nei e mo mea o tea bags, a, lea e te alu atu nei pe ia 100 tea bags i luga o le pepa lea pe 200. Ia o isi e aumai lava le lau ti foi masani ai tatou Samoa e tuu atoa le lau lau totonu, ia ona faapuna laia. Ia faalave ai ma panu ma penu foi ia i totonu a. E leai se eseesega tele, tasi lava o le o le a foi o le packaging po o le tuuga foi lele e faigofie ia oe le leo o ni penu i totonu o le ti lea e ala ai ona tuu i totonu o tamai. E le, e i ai le, e i le mafuaaga taua Masaga o le tulaga lena, ona so se, so se, so se tulaga tau taumafa po o tulaga ia e faaaogaina e, e, e tatou tagata sei tulou e taumafaina po o le ti ma, po o le suka o le a, o le latou fili lava o le mea o le vai. A. O le ala foi lena na ala ai ona fai le tulaga na e tuu i totonu o tamai, tamai pepa papae na le lauti, e apo le lauti i le vai. A oo nei la na apo le lauti i le vai, ona amata loa lea ona gaioi lau ia vailaau, ua amata loa ona sui. E oo i le taimi e faaaogaina ai, ua ese le magona, le tofo. Oh, yeah. Ona foi la ua amata ona gaoioioi ia, aua foi o mea o vailaau, e gaioi lava le vailaau pe a susu i le vai. Ia, a se so se mea e mago lava, po o le a le mea e mago, e apo e le, e le mea lena po o le suka po o le masima, latou te apoina le vai i le ea. Pena foi la le lauti ma le kofe, e apo e le vaega lena le, le mea o le susu o le ea. Ae vaai foi la i lauti e le faatau pepa i faleoloa. O le vaega lena, aemaise o taimi o Samoa, o le tele lava o taimi e avatu le ti o le toeaina pe le toeaina, sole, se ai foi e le i tapunia le fagu lauti, pei foi na ua fai mai ua pologa ea po o le a le faamatala a, le taste le ona e apo le lauti i le vai, a, a apo la le lauti i le vai, ae faapea e umi lava la o faapena, ia ona maua ai loa lea o lau tama foi lea na talanoaina le mea o le mould, a, ia o le o le manogi la po o le tofu lena lea e fai mai le toeaina o le pologa. Ua amata ona maua le lega le. Ona o mea la na e, mea la e, o le tele o mea nei e taumafai lava, aemaise ua alu alu i luma le, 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 le malamalamaaga o tagata o lo o gaosia nei mea, ua fai ai foi ma tulaga e, e, e puipui ai ina ia, ia umi lava ona lelei ia, ia nei oloa. A, pei o le, o se, o se tamai package lava po o le pepa lena paepae fai le ti. O le isi invention lena. A. O le e maua atu la, o le green tea e pei e tele ia vailaau la o i totonu aua lea e laitiiti lona gaosia a. Ia ae pei e fai foi sina taugata, ia ma le isi mea, atonu e eseese lava le tofu o le tagata. E, o le isi e le fiafia e inu le green tea ae fiafia i le tea ua masani ai. O lona uiga a fesili, o le a la le tea e pito i sili ona le faatau mo le faaaogaina? E fai ai lou mea e te fiafia oe i ai ma lou faitalia, ae pei na ona faamatala le tulaga na o vailaau lea e tele ina maua pea i totonu o le tea lea lea e taua o le green tea. Ia, faafetai lava Masaga mo le faafesili. O le, o le tulaga lea pe a faapea ta te o e piki ia le ia ituaiga tea ta te mananao ai, a, o le tulaga la e fai lava la le faitalia o le tagata latou. Aua foi pei ona taumafai e faamatala atu, e leai lava ma se, ma se tulaga i luga o le pepa lauti o tau mai ai, a mea la o le maualuga o le vailaau, a, po o le a, po o a latou gaoioiga na fai ai, e leai ma se mea. I lona, e leai, o le label atoa, na o faasalalauga. A, ae leai ma se mea, a mea o i ai se, ia o le, o le maualuga lea o le caffeine o le a ma le a, e leai se mea o i ai. Pei o le tulaga lena, a, a tatou o e faatau le, ia pei ua okometi lava ia faatau mai le pusa la mumu o le Bell, a. Lea pe 50 pe 100 ia, ia pack, ia ma le isi mea, e le tiai e faaaoga se mea faamalauti wala la togi le pack na tonu le piti, a. E pei o mea na e ua faaaoga e tatou ia e vaivai, a. E pei o mea faigofie, e le tigaina e fai se mea, a. A se tulaga lea i le quality ma, ma mea e manaomia e le tino, ia e leai la e, e le o, e le o, e le o, e le o taua mai e le auaga ia e faia e gaosia ia oloa, le tulaga po o le a le, le quality lea e i ai, a. E le o, pau lava le, le mea lea ua, lea ua, le ti lea e e taugata i le taimi o mea o le green tea a. Aua e special lava le faiga a. Ia, a o isi ituaiga ti uma lea e i ai nei, ia, e pule lava tatou po o le a ti a le faatau aua e tutusa uma e lau iloa i ai. Malo. Ia, se vae foi, se vae toe tā mai se pese lea, ia na toe oo atu lea i le isi tatou vaega o le kofe. Ia na ua e faafofoga atu o le koko, o le kofe lea na ou faapea la ta soo ai, a lea ua sau le pese lea o le koko, ia la ta agai loa i le koko aua e toatele foi aiga malaga i Samoa, ia o le isi nei oso e e aumai o le aumai le koko e fai ai le le ti a le aiga i koko i inei i Niu Sila. Ta vaavaai i le koko, e fia ituaiga koko i ai i le lalolagi, le laau o le koko? Faafetai Faamasanga, ia o le koko lava latou na le lua. Na le lua foi lava laau ia o le koko, a. Ae pei o le koko sa mafua mai o i Amerika i Saute, a. O aso la, sa faaaogaina i ta, taimi ta amata ona feoai ia tagata i vaa i aso la, sa amata ona faaaogaina le koko e fai ma mea o tupe foi na e fefaatauai ai oloa, a. I aso la, i le, i le talaaga lena o mea ia o vailaau ia, ai, ua pei, pei o vailaau taua i le lalolagi, o le kofe ma le koko ma mea uma na i aso la, a, aua foi na ala ai ona taua tele, aua e le maua e atunuu papae i Europa ma Petania ma, a, a ua o atu le aualii ua, ua tofu atu, e manaia tele le tofu o le tama le, ia, sa, na faaaoga ai e fai ma mea o faafetauaiga pei o, pei se, se currency foi na i aso la, a, i o i South America, po o America i Saute, a. Ia, na o le lua lava la laau, a, e lua lava laau, o le, o si ia foi, e i ai si mea o si faaleo manino i le tulaga i le, i le laau lea o le koko, ona e i ai ma le isi laau, e tutusa lelei lava igoa, a, o le koko foi, a. O le laau la lena, e leai sona fua pei o le fua o le koko lea e silafia e ta, e le mamalu o le tatou atunuu i Samoa, lea e faaaoga e tatou ia o le koko Samoa, a. Ia o le laau lena e ola, e ola, e ola, e ola lua ma le, ma le koko sa, ma le koko lea i, i Amerika i Saute. O le laau lena e leai sona fua, a o lona lau, e, na e maua mai le vailaau le, le pisa i nei le lalolagi o le cocaine, a. Oh. Le laau la lena o le koko. Koko la i, i Amerika i Saute. O le koko lena o lona lau. Na la e gaosi mai ai le mea o le cocaine. E ola le tama na i Samoa? E, e le ola i Samoa. Atonu e ola i Samoa pe a pe e sola mai se isi ma se laau mai o i. A pei o laau na le, e le taumafai Amerika e ua faaaoga mea o vailaau fanavao ai le Tape ai, tape ai, ia. Tinei i. Ua lelei. O le ta vaavaai la i le koko lea e maua i Samoa. E i ai taimi a fai le koko ae malulu e ke tago atu i le tipoki koko ua to'a mai le ga'o. A, e fai lava sina malosi o le o le ga'o i totonu o le o le koko. Ia, faafetai Afamasaga ma le faafesili. O le, o le koko lea a Samoa, a, o lona ia faapalagi e le e sapelaina o le CA, CAO, a, tusa na, o le igoa na o le laau, a, laau na e fai mai le koko. Ia, a o le, a o le koko la lea, le fua le, le fai ai le, le, le ti, ia, ua faaigoa, ua, ua sapela loa, o le CO, COA, a, ua koko, a. Oh. Ua taumafai lava e faaese, ona o le tulaga lena, ua i ai foi le laau lena lea ua faamatalaina e mo America, i South America lea e faaaoga e mo le cocaine. E tutusa lelei lava igoa. A faapea la e faatau la ia, ia le aualii ia i le maketi, ia, o le a faapea, o le a avatu nei o le a poloka mai loa e vaalele faapea leoleo, oi sole, o le a foi ua sau le, le uka o le cocaine, a. Na ala ai ona sui le, ua sui le igoa o le COCOA, o le koko, a. Lea e fai ai mo sukalaki, a. A o le laau lea e maua ai le cocaine o le CA... CACAO. CACAO. E tusa lea ma le mea la ua sui ua le la ua foi e le e le ave le laau e faatau i le Coke Samoa. E ave le fua. Ia sui loa le igoa E tutusa la le sipelaga o laau ia e lua. Ioe, tutusa lelei. CACAO. Ae na o le fua la o le koko lea lea ua aumai faaaoga i ti a tatou lea ua sui le sipelaga. Sui loa sipelaga la ou te o avatu i le malae vaalele ae poloka e le custom pe soli. O le uka alii mai ae leai la o le Coke Samoa la na ua sui ai le igoa o le koko. Aua o le koko lena lea ua alu alu i le lalolagi e fai mo sukalaki. Ia pe silafia Amasaga oi pei ona e ona e faamatalaina le tulaga lena ua pei ua ua oo nei ina maalili le tipo o le koko se i tulou a ona ona toa ai lea. O le koko la lea a Samoa e tolu vaega a. Aua foi, a faapea o le, e fai si maualuga po o le 40 i le 50% o le, o le gao, e faaigoaina o le koko pata. A, e mafai ona fai le pata. E mafai ona faaaoga le koko na a vaai mai a fai nei mau i mo poloka paka. A, e faaigoa la le koko pata. Ae vaai la, o le atuai e sili atu, e sili atu ia Samoa ona, ona, ona gaosi le koko pata i Samoa. E tele tupe Samoa ai na lo na lo le faatau foi na le faatau le ku'i ma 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 taumafa a. Ae a faapea manao Samoa foi na le o le cost o o o mea o e add value i mea o latou latou mea gaosi. O le tupe sili atu na na milionea Samoa o le koko pata a. Ua tele o le paka e maua le e maua le le koko Samoa a. Ia a vaai ai Afamasaga i i tele o oloa lea i le maketi, ia toeitiiti lava le isi oloa e leai se koko pata a. Ia o fasimoli, o mea o shampoo, o a so o se ituaiga oloa uma la e te vaai e le misi ma le koko pata a. I na ou vaai atu nei i le internet i le taeao o lau fai lau research, o la e faaaoga e fai mea foi ia e faaaoga e teine ma faamanaia o latou faaaulelei e fai ai latou foliga i le E fai i le kulimi, gao. I o le koko pata la na e fai le kulimi, e fai ai foi asokulimi, so o se ituaiga mea a, ona o le sefe a, o le e le e le pei o le gao lea e maua mai isi isi ituaiga a, isi isi sources. A le a le koko pata e sili atu ona sefe. O lea foi e faaaogaina e le matou suesuega i mea ia o fualaau a le lalolagi, e faaaogaina e sui ai le tele o vailaau. Aua foi e e e le e le aafia i se isi, ae toe e a foi, e e malosi ai le tino i lona e le se e le pei o le tulaga lea po le po po o o gao ia se i tulou o mamoe ma manu a. Tusa e e e i se upu faa-Samoa e tu le tama la e e le aafia ai se isi se se ma'i a i le koko pata. O atonu o lea ou te mafaufau aua o lea e ua e talanoa e ua e saunoa i le i le tulaga lena o koko lea pata lea o le o le o le pata lea e maua mai le koko lea a tatou Samoa lea e faaaoga i vailaau ma mea e fai ai ia tino ma ia o tatou omai inu i totonu o le tino atonu e e aoga foi ina sau ai laia faaaoga e le tino. Faafetai lava Masaga o le Faasili. E pei ou te manatua aso la afai nei toonai i Aso Sa ae inu atu ma le koko Samoa. A na e vaai loa aua o e faalogo lou tino faatoa ova le vevela a. E le gata le na faaaogaina e lou tino ia le ia meaai se tulou lea na alu atu a. Ae toe faaaogaina foi e le tino ma le pata lea a. E burn foi e le tino ma le pata. Mea e vevela uma e fai e e le o le vevela la o le iputi koko se tulou a. A ua faaaoga ua alu atu ma le ma le ma le ma le pata lea la ua pei ua gula. O le isi la tulaga o le tatou koko lea, e leai se koko e lelei se pe a e inu se koko ae le tuu ai ma se puni suka a le lua pe tolu a, ia o lea e tau tuutuu i lalo le suka ae pei o le isi faalavelave lena o le koko lea a tatou. Ia, faafetai Masaga mo le faafesili. O le o le tulaga lea i le i le koko a Samoa a, e tolu vailaau na i ai. Ae vaai e mafai ona e inu e mafai ona inu le ti e leai se suka a. Mafai ona e inu fua le ti e leai se suka ona e la e maualalo vailaau na i ai e vailaau la na e oona a. Ae e tofo le koko Samoa ae leai se suka, e faigata ona taumafa a. Ona aua e tolu vailaau na, a o le a o le matua oona foi a tama a. Ia, o le tulaga e tatau ona tuu ai le suka i totonu e o le o le o le koko Samoa pe a mafai ona inu a. E a foi, o le o vailaau la e maua i le koko i le totonu o le koko, e fia foi valaau na i ai, a o a latou aoga? Ia, faafetai Afamasaga mo le faafesili. O vailaau ia e maua i totonu o le koko, ia e ova ma le 1000. A o vailaau lava ia e faapitoa, aua o suesuega o mea ia o vailaau, e taumafai le vaega e extract pe pe e vaevae po o a vailaau i totonu a, ona maua ai loa lea o vailaau ia e aafia ai le tino a, pei o le mafaufau se i tulou. Vailaau na lea e faaigoaina e le vaega o hard drugs a, ia o vailaau la na e tolu na e lavea i le vaega lena, lea e i ai le caffeine a, ia o le theobromine, ia o le o le para a Felix la, le vailaau lona tolu a. O vailaau na, e fai si ona, o le mea foi na e le mafai lava ona i ai se se ti, se koko se fai ae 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 le tuu ai se suka e taumafai faasomalie. O le tulaga lena, ona o vailaau na, a. Vailaau e oona. O lona uiga la, a tele lou inu, aua o le isi e fiafia e saofai ma le keyboard, keyboard ia koko a. E le uiga e faale-manuia pe a tele foi lou inu i le koko Samoa. Ia, o le tulaga lena Masaga, ona o le tulaga lea o le maualuga, o le koko e fai lava si maualuga o le pata, a, maualuga o le gao. Aua o le igoa sao lava lena lea e faaigoa ai i mea o suesuega o le koko pata, a, maualuga tele. Aua e mafai ona ou faamatalaina atu le faiga o le tulaga lena, ae a na faamatala atu nei, ia ua faaaogasese e tatou i Samoa, a, ona e lua lava vailaau e faaaogaina, a. Ae vaai na o le togi atu lava o le lua na upeupea le pata, vave, a, ia a tau atu nei te i ua faaaogasese e se isi, a. Ae pei o le tulaga, fai si maualuga o le pata i le koko, a. O le faaaogaina la o le koko, ia aua o lea tatou e fiafia i sokalaki, a, ia o lea e fai mo mea o e foi o le mailo, o le mailo o le koko la e faaaoga, pe ese lava le mea e fai ai le mailo? O le mailo sa faaaoga le koko, a. Ia, a o le taimi nei, a e toe vaai i le pepa mailo po o se label mailo, o le aga le koko la e tusi ai, a ua le toe tusi ai po o le a, pe o le a le aofai, a, po o le a le tele la e i ai. Ua le toe na o le tusi lava le koko, a. Ona tulaga lea, ua faaaoga e le vaega fai faa-base foi gale, ia faapea lea o tatou ia, o le koko. O le formula lea ua faamaosi mai ai le. Ae le iloa, ua tuu la i ai e le vaega le, le mea o le, o le la, o le laau lea e fai ai tatou o le fatualaisa, a, lea e fai ai le pia. E mea la tau o le, o le barley, a. Ia. A treat la le barley, ona maua lea o le, o le malt. Ae vaai la i le, i le, i le pepa mailo, ia la pe 20 e pe fia pasene, tele o le pasene o le, o le pepa mailo la ua tuu ai le, le malt extract, a. Ia, ae faaalu atu i lalo le koko, ae le tusi ai pe fia le maualuga ona ua taumafai le vaega e aveese le, le, le faaitiitia le koko, ae tuu i ai, ae sui la e le tama lea ona e tele i Europa ma, ma, ma ia tulaga lea o le barley, a, pei o le laau, laau taatele na i Europa latou, a. Ua nofo loa latou ia ma sui i le laau lena, a. O le laau lena pei o le, le faiga o tatou o le mea o le alaisa fagamoa, enaena, a. Ia, a faapea la e tu pei o le faapauga koko Samoa. A faapau la tama na, ona maua ai loa le lagu na o le koko Samoa, a. Ona, ona fai ai loa lea o le, o le mailo. Mea tau o le malt extract. O lona uiga o lea la ua maua atu. Atonu ana faapea o faaaoga lava le koko i taumafa faapena, e feoloolo foi la se tupe e maua a i export ma ma mea faapena. O lona uiga ua o fai isi mea na ia ua le lelei ai foi le tau o le Ia, faafetai pe ai o le le lava o le koko i le lalolagi e faaaoga ai mo taumafa ia. O le tulaga lena o le tau, a, a faaaoga nei la le koko, ia ua maualuga le tau, a ua leai ma ni customer e faatau. Ua leai la se tupe maua, a. Pei o le tulaga lena. Aua foi o, o le aufaipisinisi, e taumafai e suesue ni mea e vave, e maua tupe vave, a. Aua e faatau nei le, ua, sa amata mai lava le mai i pepa ia tulaga ia koko, na amata mai lava le koko Samoa. Aua loa loa ua taugata aua e le, e le tele se sapalai aua o atunuu mafanafana e maua ai. Ia pei o le, o le malt ia e maua i atunuu malulu pei o Amerika ma, ma Europa. E faapea le vaega, se e faigofie la ma le tutusa lelei aua o lea o le a ave nei tunu le, le, le fatualaisa lea, e tutusa lelei lava le taste ma le lanu, a, pei o tulaga. O le uiga la o le fautuaga, o la e manaia lava le koko lea mai Samoa, a, maua ai tupe a nai aiga la e fai e fai ai le galuega lea o le tui ma faapau i Samoa. Ia, faafetai Afamasaga. O le, o le tulaga lea le, le koko lea e sau i Samoa, a oo nei ina, na mago le koko, E apo e le koko ia i so o se manogi lava ma so o se mea e tu ai, a. O lo'u vaai lea ou te vaai nei i koko lea e sau nei i Samoa, le taimi le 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 vevela ai le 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 pei e susu ai le koko se i tulou a. Le tui ai. Le tui ai. Ia e e aumai ua ua tuu i totonu ua afifi mai mea o pepa ila foi na, ua te iloa gofie mai ua mago nei, ua maua mai pepa ila. O isi la mai totonu o plastic. Mai totonu o plastic. O le tulaga la i le lua lena, e fai lava si le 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 e le o fetaui ma le soifua maloloina a. Ona o mea ia o plastic, e i ai le vailaau lena e apo i le koko a. A o lea la na vevela le koko ae aumai po ua aumai nei ua tuu i totonu o le ipu plastic na a ma loe lava lea i totonu o le ipu se tulou a. La ua apo uma le koko ia vailaau na plastic. A ua e o tulaga na e i mea ia o vailaau e Ae le e sui foi ma le taste. O le o le mea sili atu la na maualuga. Ua matuai vala i sigi le taste foi gale pe a uma fai le koko Samoa fai a ma le koko lea mai mea ia. O le tele o le vailaau lena e fai si e fai si aafia o tagata i le cancer a. Lea i totonu o plastic ia. E apo gofie le koko aemaise lava la le koko vevela lea ua tuu i totonu a. O lau lava fautuaga i i o tatou aiga e le laua mai nei le koko mai Samoa. A uma nei ona tui, mafai ona toe foi tatou i le technology Samoa. A uma nei ona tui le koko Samoa, mafai lava ona ifo le laufai. A fifi faalelei le laufai, a, a mago ifo ai lava ma malo, a la e, e alu ese lava le laufai ia, a la ua taatia mai le koko, a, ma mago, a. Ia, a i ai foi vailaau i totonu o le laufai. Ae la e foi apo mai e le, e le, e le koko, ia vailaau e umi ai na le aoga o le koko mai le laufai, a. A o le mea lea e aumai nei plastic, e apo e le koko ia vailaau ia, e on, e maua tagata i le cancer, a. O le tulaga la e le o fetaui le tulaga lea e lau mai sa. Pei ua fiafia tatou i se mea faigofie, a o, a o laulii ia plastic, e, e sui i le vailaau lena o ona, a. Malo, faafetai, ia, na ua maua atu foi lena tulaga o le pata lena e tele ina, ia atonu mo outou lea e faaaoga mo moisturizer ma mea faapena, ia o lo o i ai ma le pata lena e mo le koko i totonu o le faiga o vailaau na. O le kofe, ta faasolosolo atu lava i le kofe lea, o le isi lea mea e tele ai se gata e, ma le mea lea o le, o le, e i ai le decaffeinated kofe ma caffeinated o isi tala, a o a vailaau lea e maua i totonu o le kofe? O le kofe, a fuafua le kofe na i le lauti ma le koko, e na o le 1000 vailaau lea i le kofe. A ua uma foi la ona vaevaeina ia ituaiga vailaau eseese, a. E tutusa lelei lava la le tolu lea e maua i le koko, o le lauti ma le kofe. A, tutusa lelei lava le tolu na, ae eseese la le maualuga. E maualuga atu lava le vailaau ia i totonu o le ti. Ia, Fonosaga, pei ona manatua mai e le tatou atunuu i polokalame ua uma atu nei, sa ou taumafai e faamalamalama atu i tulaga ia o vailaau i mea o laau. E sili atu ona maualuga vailaau e maua i le lau o le laau. Faasolosolo mai loa laia i le fua o laau pei o le koko ma le esi, a. Ia ta oo atu le, o le pito o le laau sili ona maualalo vailaau e maua ai le faaaogaina o le talo ma le paketa, a. Aua pei o i ina e teu ai ia mea o meaai foi na laau ua ova. Store ai. Ioe. A o le lau o le laau, o i ina pei o i ina e gaosi ai meaai o le laau. A faapea nei la e aafia i mea o le malamalama lea le vaaia mai le la, a amata ai loa la le laulaau, ia ua mate foi le laau. O le ala la lena e ala ai ona tele lava vailaau maua i le lau o le laau, a. Puipui mai le. Puipui mai le, i le, i le malamalama lea le vaaia o le la, le UV. Toe puipuia mai insect, a. Ia, faapena isi, a la mo le puipuia mai isi pei o mea ola sei tulou, a. Ia o le tulaga nei, a silasila lava ma saga, ua la ua uma faamaonia uma mea nei. O fuafuaga ia a le lalolagi, a, ua amata ona le toe taulia le mea lea o evolution. Ua, ua, ua le toe, ua tele ina le, ina faamaonia e pepelo, a. O lea ua toe foi uma lava saienitisi e oo i Amerika, ua toe foi uma lava saienitisi i le creation a le Atua. Ua, ua, ua oo foi la i le Tusi Paia ua amata, ua amata ona toe foi uma ai saienitisi, a. Faitau ma. O le faasologa mai la o, o le, o le fuafuaga, e muamua mai lava laau sosoo atu mai inisieti faasolosolo. O le tagata e mulimuli i le aso 6, a, i le, i le fuafuaga a le Atua. Pei la o le sootaga lena a laau ma inisieti, a, ua ola nei le laau i ana loto inisieti ma pigi le laau, a. Ia mataulia o suiga nei i laau ma mea ola ma mea uma, e le na o ni tausaga pe afe tausaga, e tai miliona tausaga. O le, o le ala tonu lava la lena, o le tele o vailaau lea e maua i le lau o le laau, o inisieti. E puipui mai le laau mai inisieti, a. Ia, o le tolu la lena lea na taua lea e maua i le koko ma le, ma le, ma le kofe ma le lauti. O vailaau la lena e tape ai inisieti, a. Tai pei foi la o le moegalo, lea foi e fai ti Samoa. A vailaau la i totonu, e tape insect. O vailaau foi la i totonu o le Pe le fiafia insect e faaaoga le lau. A faapea foi la e tatau ona fai lau kofe po o le ti, aua le ave se suka i totonu o le laulau. A faapea la, aemaise lava le sama i inei i Niu Sila i le mea o le lago, e leai ma se lago e fia tu i le pti. Aua e fefe tele aua e le i totonu tama ia i le toatolu a. Taatu lava le lago i le iputi pe a faapea e leai le suka. Ia, ia. Ae tau atu le pti ma le kofe ma le laulau a le tu mo le lago o le fale se i tulou. E leai ma se lago e fia ogoogo i laualii a. Ona o la, o, o vailaau lava la na e tolu, na fai ai le laau. E le i faia le laau faapea e fai se ti a tatou. Na fai la vailaau ia ina ia faasegisegi ai inseti aua ne i sau ma ati le lau o le laau. Ona la e i ai vailaau e moi lava, e le o aoga tele mo inseti, a le pei tau aoga foi i tagata. Ia, faafetai lava Masaga o le faasili. O le tulaga foi la i le tolu nai tagata, a, e le i faapea na, na fai se fuafuaga ina ia faaaogaina, ae, ae ona ua, o lau vailaau nei, e i ai lo latou aafiaga ia tatou i tagata. E le o le aafiaga la faapea la o le a tatou soifua maloloina ai, a ua amata ona i ai ia, ia lagona foi na le fiafia, a. O le tulaga tele o tagata e inu ai le iputi ma le ipukofe, e sui lagona, a, ona e aafia le mafaufau, a. E aafia, tusa o, o pei lava o luga o le mafaufau se i tulou e aafia i mea nei. Aua o le vaega uma lava nei class e i ai laulii ia, e lavea uma lava ma cocaine ma isi ma hard drugs, a. E aafia le mafaufau o le tagata. Ia aua e leai se isi ala mai te au finu ai. E ua isi te ala mai loa finu se piti po se po se kofe a. Ia, pei a pei pei se e a tatou o lifestyle a. Ua ua sui le olaga a. Aua o Samoa ia o te ala mai e le maua se kofe na sau a e masau loa i le paipa ona e lai fafo ti a inu le e le foi aso nei e malamala taeao ti le le tipo foi na le tunu le ki po le tofe a. Ei, o maua atu o le, o le, o le koko na le lua ituaiga laau a, o le coffee la e fia ni laau e i ai? E lua foi. E, e lua le, e lua laau o le kofe, lua laau o le, o le, o le koko. Ia, pe fa ea laau o le ti. Ia. Ona o tulaga lea le ti, ona i, i, ua fai si tele o, o, o le population a atunuu ia foi. E nofo latou ma feusuai. O, ona tele lea, pe e fa i le lima ia ituaiga ti. A, a le kofe lava ia ma le, ma le koko e na le lua ituaiga laau. O lelei, faafetai, se i vae ifo e ia na faalatu le vaega mulimuli o le ta. Faafetai o lo outou faafofoga mai pea i le polokalame matalanoa atu ma le Afioga ia Alo Brian Duffy. Ia faatau foi vaega nei faaaoga e tatou i aiga taitasi i aso i ti o kofe ma koko. E i ai le vaega o taumafa nei lea e i ai le upu faa-Peretania o le o le caffeine o le foi decaffeinated o i ai isi atonu o se vailaau lea i totonu o o laau ia lea ua uma ona aveese e faaaoga ai le tagata. E mafai ona e talanoa i vaega ia e lua o le caffeine ma le. Ia, faafetai Afioga mo le faafesili. O le o le tulaga la i vailaau ia e maua uma i le koko, le kofe ma le ti, o le caffeine, o le vailaau na sa taumafai, e i ai tagata e, aemaise lava i latou e aafia ia ia mea o le liver po o le ate se i tulou, e aafia i le caffeine. Ia o isi tagata e tiga le ulu. Ia o latou la na ua fiafia ua maua foi la lea ituaiga oloa lea e faaigoa o decaf coffee. A o le tulaga sao lava ia, e leai se mea e tau se decaf. Ua uma nei ona faaitiitia le, e silafia masani le tatou tafaoga lena le masini la lena e na te na te aveesea le caffeine mai mai le mai le kofe a. Ia, e, a faapea o le kofe e 50% la i totonu, e alu ese na o le 40 atu lava le 10% i totonu a. E oo lava la i le taimi nei po o le a le ituaiga tofe e alu e sue, e sue atu lava la e tele lava le caffeine i totonu. E leai se se kofe foi lea e alu atu ua zero a. A pei o pei o igoa na ua tuu i ai e le aufaioloa a, decaf, faapea la o tagata lea ua leai la se caffeine. A la e. Loiga tala sese le upu e kau faapea reduce. Reduce, aua e pena foi pei o le mea o le o le a foi le mea lea o cholesterol a, pe reduce po o reduce fat a. Kau foi faapena le kofi. A ua fiafia le aualii e o e faaaoga le decaf ae uma ifo lava pe na o le 40% lea na alu ese a. Oh ia, mea sili foi na ua matau mai e le o faapea ua aveese atoatoa o lo o i ai isi vaega ua faaitiitia a. I mo sukalaki ia aua o ai se fiafia tele ai sukalaki o mo mea foi o sukalaki lea e aumai pei ni mapu ia i totonu o packets a. Ia o mea na e tele le koko la i ai. E aafia ai ia ia. Ia, te saga o le vaega lea sukalaki ua o sukalaki e le mafai lava ona o ese ua pei o pei ni mea na e mea le e fai tatou e faafiafia ai tagata i taimi uma, tai pei lava o le sikaleti i le vaega lea ulaula se i tulou a. O vailaau ia, e toe e taumafai e mailei mai lava oe a e alu sukalaki pei ua e fiafia ai lava e habit forming a. Pena la ia sukalati a. A o le tulaga la i sukalati, e aafia tele le vaega lea ua pei o le o le o le faaaogaina e le tino o o so o se vailaau a, e liliu e le e le mea o le liver po o le po o le ate a. Taumafai le tino e sui se vaega foi lena e mafai ona ona aua ne i ona ai le tino a. A o le tulaga la laulina, a liliu atu i le tino le caffeine i totonu, ae toe maua foi le isi vailaau e sili atu le malosi atu a. Pei la o le tulaga lena e e le e le e le aoga tele sukalati mo i latou lau pei ona fai muamua taumafai e mamao ese ma le tulaga ia e faafomai i latou galuega a. A taumafai e tau faafaigofie atu le talanoaina o vailaau nei. O le o le leaga o le o tulaga o laulii ia i sukalati, aemaise lava i mea o tatou fagafao po o mea ola se i tulou a. O, e ona ai le, le, le maile po o le taifau a, i sukalati. Ua oo ai mea o solofanua se i tulou ma manu tetele, ua ona ai sukalati, ona o le tolu, vailaau ia e tolu a. Ia, e tasi lava le, le, le mea ola se i tulou e, e le, e seasea maua ai o le pusi. O le pusi e leai sona sweet taste. E le iloa e le pusi le mea o somalie. Alu atu la le pusi sukalati, e le fia latalata le pusi sukalati, ona e somalie. O le ata foi lena e le ona ai le pusi. A o taifau, ua tele taifau ua mate ai. Ona o vailaau ia e tolu. Ua pei ona faamalamalama atu, o vailaau ia na fai e le laau e faaseniseni ai inseti. A le, o le malosi a vailaau nei, lea ua lavea atu ai ma, ma nai mea ola. Ua lelei, ta mai la i vaega le, ua lea e i ai foi le laumoli, ua uma ona ta talanoa i le moegalo, o le laumoli lea e fai ai foi tatou tipolo lea e faaaoga i tia. Ae tonu o vaega na, o lea i lalo o le ituaiga tauga faa-Peretania o le herbal, herbal tea lea e lavea i se ituaiga, ia na aumai loa ituaiga. Pei e foliga mai e mafai so o se tagata le faaaoga so o se laulaau e fai ai sana ia mea inu a. na ona faapuna le vai tuu ai tonu ia tau o le herbal drink. Ia, faafetai Afamasaga mo le faafesili. O pei o laau uma ia lea e maua nei i le lalolagi, ia, pei ua, se sa taumafai e tagata e faaigoa e faapalagi e tau o try and error. O latou tagata fati mai lea lau laau, tuu i le poa e vela taumafai, a. Pei la, pei o le tulaga faapena na ala ai ona maua mai ia mea ia e faaaogaina nei i ti, a. Ia, ua oo nei la i le vaega ia e fai latou, latou vai Samoa, a. A tuu atu lava i le ti lea, lea laulaau e inu atu e, e le oona tele, ia pe e manaia la tama, ia pei la o le, o le mea lea o le avaava aitu, a. Ia a tuu lava le lau avaava aitu i le iputi vai vevela i le taeao inu, e pei uma o le, o le lauti, a. Ae le oona, e, e, e le tuu i se suka ae pei e, e tai, e, e foi la le, e tofoso malie, a. Ia, e, so se, pe fai la le laumoli latou, a. Ona o tatou o masani i le suka, Ae mafai foi ana inu ana le laumoli, na le, na le lau o le laumoli ia ma le, a, ae aua tuu i se suka, a. A o, o tulaga ia e tata ia e, ua malosi ia, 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 ia mea o tata e faaaoga mea o herbal medicine, a. Ia, ua, ua, ua pei ua manaia foi lena ua, ua so se, so se vai la, se laulaau a latou faaaoga i latou vai, ua tuu lava i le ipu ma inu, a, pei lava o le ti, a. O le a lau faa-Samoa o le herbal, aua lea e tele lava ia vaega na lea ua tau o isi ua fai latou herbal shops ma mea O le, o le upu Samoa e faafaigofie e le tama lena vai Samoa. Vai Samoa. Leai ma se isi, vai Samoa. A lea ua faaaoga e tatou e fai mo mea o herbal medicine, o, o le tulaga la i le laumoli, e tutusa foi lava la le ia vailaau i le laumoli ma isi laau talanoa i ai le ti, o le kofe ma le. E, o le vaega la, e ese la ia tulaga na e maua ai le laumoli. Laumoli la e tai pei lava o isi lava le isi laulaau, a. E tasi lava la le vailaau na e e a foi e faaaoga e lua, oi e lua. Sa faaaogaina e lena foi laau e faaseni ai le mea o insect, a. Ia, o le laau la lena e le oona tele pei o pei o laualii o le caffeine ma, a. E le e le fasega o vailaau na lea po o hard drugs, a. O na e mea o citric acid, e ma isi vailaau e tolu, e tolu. Vailaau na i le laumoli latou, a. E le i la se mea foi lena tau o se habit form, e le faapea a inu nei lau laumoli e toe fiu foi le laumoli taeao, a. Pei o le kofe, a inu nei le kofe pe pe te mai pe a le le aso soa ma le isi ona o vailaau ia, pe e faaosofia oe i taimi uma, a o le laumoli, a tasi lava lau ipu laumoli i le tausaga e te le o toe naunau a, e leai se vailaau totonu e tulaia oe pe uunai oe e toe aumai, a. Ia aua o le lalolagi e eseese lava laau e maua i lea atunuu ma lea atunuu. E a ta vaai nei i le tele o ituaiga mea inu lea e i ai o peppermint, o isi ituaiga a mo mo herbal tea a lea e taua e latou. Ia atonu o ni vailaau na e o laulaau na pe tai pei o le tea o aiga o le tea o lea e faatau e tagata ma ma maua i faleoloa pe a ta vaai foi lea i luga o fata. Ia, faafetai Masaga. Talitonu lava o silasila le tatou atunuu i luga o TV i le ituaiga tea e omai nei i le TV, a. Ia, o tea uma na, e faaaogaina le lau tea lea mai mai fafo mai Initia ma Asia, a. Ona o loa lea o latou ia tuu i ai i totonu mea e manao ai latou ia, pe tuu ai i totonu le laumoli, tuu ai i totonu, e faaigoa la o le blending, a, ua blend. Ia, aua o isi tagata, e o ua aumai ia hepomele po o latou vailaau, laulaau Samoa ia mananao ai, tuu i totonu o lau ia faamago, a. Ia, na vaai lea pei lava pei lava o le lauti ae le iloa na ua tuu ai i totonu isi ituaiga lau eseese, a. Tusa e pule lava le tagata e alu ua blend ia mea ia, ae faaaoga le lauti pei se base foi lea po o se po o le tama autu lena o le ti, a. Ae faaopoopo la i ai lau alii laiti ia se i faga atu i tua. Ua lelei. A, mo le faafofoga a le atunuu, se i tatou foi mai, e tele ituaiga kofe e te vaai i mo mea o brand, atonu e E ala ona taugata e fuafua foi i le ituaiga kofe la e faaaoga ma le, a, e tai pei o le ti po o le koko foi, ia ma ma latou igoa, a, o le Moccona, o le a le isi tau o le Kona, e le isi ituaiga kofe lea e maua mai Initia. Pei e faapena le tau faatulagaga o tau e fuafua i le ituaiga, i le brand name po o le variety foi, a. Ia, faafetai Afamasaga mo le faafesili. Pei lava ona ou taua muamua, o laualii ia o ti pei o le lauti ma le ma kofe a, e le i luga o pepa na i latou label, e le o taua mai po o a mea la e fai ai. E pule lava la laualii ia le aufaipisinisi ia po o le a le latou faiga e fai ai a. E taumafai foi le e sue e sui se mea o se o se tofo foi le e ese mai a. E o le faiga la le sui ai, e sui po o le a le umi e faavevela ai a. Ua pau lava lena o le mea e mafai e leaga ona sui. E le mafai e latou ona toe sui le kofe. O le process ina, Ioe, po o le a o le process gaosiga ina, e. Ua o le faiga lea e fai ai nei e kofe i le lalolagi, na le oka lava o le taga tofe se i tulou, a. Ia ona aumai loa lea i le le tagata lea e faipisinisi lea na nofo loa ia pule lava ia lana ia process e fai ai. Faapau ma faavela. O le isi vaega e faavela ia faamalili, ia toe faavela. A, e pule lava latou i le latou process e fai ai ina ia taumafai e sui mai le taste ma le kofi a le isi tagata po o le e nofo ia ma fai lana ia igoa. A, ae le mafai e se isi ona nofo ma toe sui ni vailaau i totonu o le, a, o vailaau lava la. A o le leaga la i mea laulii ia, a umi la le faavela, ia, ua sili ai ona aua le inua aua foi ua o ese uma lava ia vailaau taua ia. E iloa pe o na decaffeinate i ina le mea pe a faavela faapena. Ua lelei, malo faafetai. Atonu e o tau vaai atu i le herbal lea aua o le isi mea lea lea pe la agai i ai le lalolagi o le tele o nei mau herbal drinks lea ua oo mai a. Ua pei ua tau tuua isi mea ua masani ai tatou e pei o le ti ma le kofe ma le koko, a o lea ua gasolo mai isi ituaiga mea ia e fai ai mo e oo ai mo cafeteria pe a tala atu ai, ua ta vaai ai i ituaiga packets eseese e le ituaiga e tau o le ti a, ae faaigoa o le ti, ae ese le ituaiga laulaau la e faaaoga ai. E pei o le tulaga lena lea e maua ai foi ia, pei o le aiga o le moegalo na talatalanoa ai aua e fai ai foi le ti. Yep. Ia e sao, a foi pei ona taua muamua Masaga e, e pule lava tagata ia po o le a lana ia recipe e, a, ae e taumafai e faaaoga se mea foi lale ua masani ai ia tagata pei o le lauti, a, e faaaoga o le base, a. Ia ona o lava lea o latou e pule lava latou po o le a le isi mea e tuu i ai i luga, a. Pei o tatou i Samoa, e fai si tele o mea o fai Samoa. O le vaega tonu lava la lea e aoga i fo Samoa ma latou vai Samoa. Faaaoga ia le ia ituaiga process o le herbal medicine po o le herbal tea e faasau ai i Niu Sila ia ia vai la mo Samoa. A. Oh, aua pei e taga le mea lena i inei. Aua e le mafai ona faataga ma le vaalele a Niu Sila lau sau ma le lau lau meamata. Ae afai faa herbal tea po o herbal medicine, ia ua tumu ia le tatou fale alagi ma ma talofa siopi fai Samoa a, pe a faasau faapea. Ae a fa ae taumafai tatou e sau foi lea aumai le laumata pe aumai le lauti foi lea e fua i le ulu mai Samoa po o a, e le e le faasa a. Ae a aumai foi la le vai ua uma foi la lea na faapala ma ma fai ma fai Samoa e aumai ai, e aumai foi e oo mai nei ua uma le aoga a. Tai pei o vai e sau nei o le gogu ma isi mea a. Ia o tama la e uma le aoga pe a umi, a, o mea uma lava fai shelf life. Ae a taumafai e faasau faapea i ituaiga vailaau, ituaiga fasega ia o oloa, e sau la i lalo o le herbal, herbal medicine. Ia, e, te iloa e uma mai lava vai la i Samoa na sau i inei i Niu Sila e leai ma se, ma se, ma se tetee o Niu Sila po o le customs. Malo, i se taimi i lumanai ta talanoa lea i ituaiga vaega na e foi lele i ituaiga auala e mafai ai ona gaosi ma fai ia e mafaufau foi pe atonu o nisi na mo mea o opportunities po o ni auala e mafai ona vaavaai mo le lumanai. A o le ta taimi lea ua oo mai foi le siui o le ta polokalame, ae lau Afioga Alo, faafetai tele lava mo le ta talanoaga i lenei taeao manaia foi lea ua tau maua le malamalamaaga o mea mo au lava latou i lau faalogologo. Ia atonu e sao ai le fautuaga foi lele, e mafai ona e faaaoga, ae faaaoga ma le fuafua. Ae e le soona faaaoga foi lele tele aua e pei o lea e i ai le aoga o mea nei i taumafa nei mo tatou, ia ma e fuafua foi i lona tau. Ae faafetai e maua foi se isi avanoa i luma i lumanai tatou talanoa i nisi foi mataupu faapea. Ia avatu lenei avanoa i sau saunoaga foi ona faamuta ai lea o le ta polokalame. Ia, faafetai tele lava lau Afioga Masaga mo le avanoa o lenei taeao, aemaise foi le mamalu o le aufaigaluega, faapea foi le mamalu ma le paia o le tatou atunuu ua mafai ona faafogafoga mai i lenei taeao. Faamalulu atu pe afai e i ai se pati o sala ona o ituaiga mataupu nei e faigata ona tau mafaufau po o le a se upu faa-Samoa e faafaigofie ai. Ae ona o le taumafai lava ina ia oo atu i le paia ma le mamalu o le tou atunuu ia tulaga nei e maua ai se malamalama malamalamaaga i tulaga nei faasuesuega faasaienitisi. Ae faafetai tele lava mo lenei taeao. Malo faafetai. Ia, polokalame na suesuega faasaienisi mo lenei foi amataga o le tausaga 2014. Mo se isi avanoa i le lumanai toe talatalanoa a o le taimi nei, ia, faatofa, faasoifua. Ua iai le i'a o mai faleaiga a Saiga. Ua iai moa palagi mai KFC. Ua iai ma pakeka o ke leiloa le auga. Ua iai pausaga pausaga. Omi omi i totonu lau o luau Vai le pepese nei maimau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau pai faapito i totonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se faalaititi se nai au mama Tafia ai i se palu sami te tafia ai i se palu sami Talela vai ai mea ai papalangi Na o le maua ai i le tino mai E tafia ai i se palu sami te tafia ai i se palu sami Ua tafiu e faatalitali Se palu sami se i pau mai le lagi. Sa'o lelei oe o ka samaga ia pe'aga palalasi mai luga o le lagi fa'amoega alu'au se umu palusami sauni lelei lau sapo folo ako malau pe o se tagata ai uma o manaʻoga ua ka'u pau lava fia ai se palusami mai Samunda se le kuaiga le ke maʻoga ai brother ia sau koe lau kasi mai. Luau ulo pe luau pipi E pule lava oe i le sikaili Luau mamoe e filemu O ko se siusiu nge i ke i ua feu E le ai o se masalosalo Le palusami lava e inga'i i le kalo Ua seki o le mea atoa Ua kaʻagulu fo'i ma le Samoa Tafia ai i se palusami te tafia ai i se palusami Talela vai ai mea ai papalangi Na o le maua ai i le tino mai E Talofa lava i lenei foi faaopoopoga o talafou a le siufofoga o le Laumua i Wellingtone. O le tala muamua, o le a faaauau pea i le aso ona i ai faaletonu mo tagata malaga i vaa lalo i le vainuu, le va lea o le motu i Matu ma le motu i Saute, ona o tulaga loulouā ma le faaletonu o le tau, e pei ona afaina ai nisi malaga faatulagaina vaa lalo i le faaiuga o le vaiaso. O le malolosi o matagi ma le maualuluga o galu na taofia ai e le i faataunuuina malaga i le va o Picton ma Wellington i le Aso Sa ananafi. Ae lua isi malaga sa tuai ona faia i le po i le Aso Sa ona o ia lava tulaga faaletonu. O se tasi o ia malaga, o le malaga lea a le vaa o le Kaitaki, lea sa faatulaga e tuua Wellington i le afa o le 8 onopo ma le pasese e tusa ma le 800 le aofai. Na faatoa mafai ona aluese ia lea vaa ma le laumua i le itula e 1 i le vaveao analeila la. E le gata i lea, ae sa faapena foi ona afaina le malaga a le vaa o le Kaiarahi mai Picton i Wellingtone ma le pasese 500, lea na faatoa mafai ona aluese mai ma Picton i le vaeluaga o le po le Aso Sa. O malaga faatulagaina e lua a le vaa o le Alatele sa fuafua mo le kuata e tea i le 6 i le taeao faapea ma le 11 i le taeao analeila ua lē faataunuuina. Ae na taua o le a faataunuuina lava ia malaga faatulagaina i le aso a isi vaa o le Kaitaki ma le Kaiarahi. E fā foi malaga faatulagaina a vaa o le kamupani o le Blue Bridge na taofia e le i mafai ona faia i le Aso Sa, ma isi malaga e lima i le aso a lea lava kamupani ua taofia ona o tulaga faaletonu lava o le tau i le vainuu. Sa faailoa mai e Pulega o Kamupani Vaa o le a tumau pea ona i ai ia faaletonu i lenei aso atoa, ma o lo o talosia e oo atu i le afiafi a nanei ua maua se suiga o ia tulaga faaletonu. O uiga loulouā nei ma le malūlū o le tau sa faapea ona aafia ai se vaega tele o Niu Sila i le faaiuga o le vaiaso. Ma o le malolosi o matagi ia na mafua ai ona lē taunuu ona faia malaga faatulagaina vaa lalo i le vainuu. E le gata i lea, sa lipotia mai ai foi le palasi o le kiona i nisi vaega e ui ina o le ogatotonu lenei o le tau mafanafana. O nisi o ata sa pueina e nisi i a latou telefoni ma ua faasalalauina i luga o upega o fesootaiga televavave, na iloa ai le pau o le kiona i le alatele o le Desert Road i le afa o le 10 i le taeao o le Aso Sa ananafi. O nisi ata na iloa ai foi le pau o le kiona i le aai o Napier, o se tulaga e faigata ona talitonuina i lenei taimi o le tausaga. Faailoa mai e le Ofisa o le Tau, le Met Service, o se fesuiaiga i au o le ea i le vaitaimi o le Kerisimasi faasolo mai ai lava i le tausaga fou, na aumaia ai ni timuga na moomia e nisi vaega o Niu Sila, aemaise o vaega i sasae o le motu i Matu ia sa umi o feagai ma mūgā lā. Peitai la, o ia suiga, ua tele ina lē manaia ai ma tafaoga ma malologa a le toatele na aafia ai. E silia i le 100 le aofa'i o ni mailei ua faia nei i itu eseese o Aukilani Saute, lea na maua ai i le Aso Faraile talu ai ia se iniseti faalafua e faaigoaina o le fruit fly. Faailoa mai ai e le Vaega o le Puipuiga o Faatoaga mai Iniseti Faalafua, le Biosecurity New Zealand, e tasi le iniseti i le fruit fly na maua i se mailei a le Matagaluega i le pitonuu o Papatoetoe. Taua mai e le Komesina o lenei Matagaluega o Mike Inglis, ua gaoioi nei le latou ofisa e faia taumafaiga uma ina ia mautinoa ai e lē salalau tele atu i tua lenei iniseti i isi vaega o Niu Sila ma lamatia ai le atinae o laau ʻaina ma laau totō. Na ia taua foi ua faamamaluina nei mo le umi e lua vaiaso ia le sa i le feaveaiina lea o fualaau ʻaina mai le vaega tonu o lo o faasino i ai lenei gaoioiga a le Biosecurity i Aukilani Saute. E 187 le afa'i o mailei ua uma ona faia i ogāeleele mai Papatoetoe agai ane i Magele, ma e 105 nisi mailei o le a faia i totonu o le lio e 1,500 mita faatafafa mai le nofoaga na maua ai le fruit fly lea i le Aso Faraile. O le iniseti na maua o le ituaiga e faaigoaina o le Oriental fruit fly e taatele i atunuu o Asia ma e ola lelei i tau mafanafana. O laau ʻaina e afaina tele ai lenei iniseti e aofia ai fualaau faikuka, atoa foi ma fualaau taumafa mata e pei o le apu, o le kuava, o le mango, peach, atoa ai ma le pea. O le fua faatatau o le tau o fale i totonu o Niu Sila i le tausaga na se i mavae atu nei, e $32,200 na pau ai i lalo, e tusa ai o le lipoti mai le faalapotopotoga e taua o le CoreLogic. O le tau o fale na pau le 0.2% i le masina o Tesema na tuanai atu nei. O le faaiva ai lea ona pau i totonu o le 10 masina ua mavae. O le aofaiga na oo atu ai i le 3.9% ua maualalo ai nai lo le tulaga sa i ai i le 2 tausaga na tea nei. Ae 17.6% ua maualalo ai nai lo le taimi lea na sosoo ma le vevela o le faamai o le Koviti-19. Mo Tesema lava ia, na siitia le tau o fale i Hamilton i le 1%, a o Tauranga na siitia le 0.4%, ma Dunedin na siitia le 0.3%. Peitai la, o Aukilani na pau le 0.4%, ae o Wellington na pau le 0.7%. Faailoa mai e le alii ofisa sinia o le CoreLogic o Kelvin Davidson, o le tele o fale o lo o fia faatauina atu i totonu o Aukilani, atoa ai ma fale fou o lo o fausia i le taimi nei, o lo o fesoasoani e taofiofia ai le siitia o le tau o fale i lea aai tele o Niu Sila. Ae i le laumua i Wellington, ua matauina se tulaga lelei mo tagata o lo o fia maua ni fale, ina ua sosoo tausaga e lua o matauina le pau i lalo o le tau o fale. Mo le tausaga na se i mavae atu nei, na pau le 6.2% o le tau o fale i totonu o Aukilani, Tauranga e 3.8% le pau na i ai, ae o le laumua lava ia i Wellington e 6.2% le pau. O le toatele o tagata sa fia foi i o latou aiga ananafi i le maea ai o aso malolo na feagai ai ma faapea ona tele ai ni faalavelave i luga o auala tetele, sa iloga ona tuai ai le tulaga o femalagaaiga masani o taavale aemaise i le itumalo o le Waikato faapea Wellingtone, ia ae faapena foi ma le Homer Tunnel e agai atu i Milford Sound i le motu i Saute. Na tapunia le alatele numera 3 e lata i le auala o le Mokoia Road ona o se faalavelave na aafia ai ni taavale se lua i le kuata e tea ai le 5 i le afiafi o le Aso Sa ananafi. Toatasi le tagata na maliu ai i lea faalavelave ma le toalima na manunua e aofia ai le toatasi o lo o tulaga faaletonu ma le isi toatasi e tigaina tele. Sa tapunia foi le Homer Tunnel i le agai atu i le Milford Sound ona o se faalavelave tau taavale na aliali mai ai i le Aso Sa. E lua ni taavale na aafia i lea faalavelave i le alatele numela 94 i Fiordland, pe tusa o le kuata i le 4 i le afiafi o le Aso Sa, e tusa ai o le lipoti a leoleo. E pei ona silafia, o le Homer Tunnel ona pau lea o le auala e agai atu ai ma toe foi mai i le Milford Sound. Faailoa mai e le St John's Ambulance e faapea e toaono tagata na manunua ai i le faalavelave lenei, e aofia ai le toatolu e tigaina na auina atu i le falemai mo togafitiga. Ae pe tusa o le 4 i le afiafi lava o le Aso Sa, sa lipotia mai ai le isi faalavelave i matua Wellingtone, lea na poloka ai le feoaiga o taavale i le alatele numera 1 i le Raumati Beach, ma faaaogaina ai le auala tuai e faaui atu ai taavale i Paraparaumu faapea mai Waikanae a o tau togafitia ia lea faalavelave. Ae muamua atu i le itumalo o le Waikato, e lua faalavelave tau taavale na tutupu ai i le alatele numera 1 i Karapiro, faapea ai ma le alatele numera 29 mai le Tolman Road. O le faalavelave o faalavelave uma sa tele lava ina afaina ai ia tagata sa toe fia foi atu i o latou aiga ina ua tuanai ia tafaoga ma malologa sa feagai ai i itu eseese o le atunuu. Ua tuuina mai ai ma se fautuaga faalauaitele mo ave taavale uma, ina ia faaeteete ma tautuana le saogalemu i taimi uma e i ai i luga o le alatele, aemaise lava lenei vaitaimi o le tau mafanafana ina ia mautinoa e taunuu ma le saogalemu i aiga ma nofoaga o lo o fia malaga i ai. O le taimi nei, o lea ua oo i le 13 le aofaiga o tagata ua fano le soifua ona o faalavelave tau taavale i le va o le 24 o Tesema ma le aso 3 o Ianuari 2025. Ae o le aofaiga le tumau o tagata na maliliu i faalavelave tau taavale mo le tausaga atoa e 2024 o lo o tulai mai nei le 291, 291, o se aofaiga aupito i maualalo lea i totonu o le 10 tausaga. O fuainumera le tumau ua faalauaitele mai i le taimi nei, ua faaalia manino ai le pau i lalo o le aofaiga o tagata na malelemo i Niu Sila i le tausaga na se i tuanai atu nei, 2024. Faailoa mai e le Faalapotopotoga o le Saogalemu i le Sami ma Vai o Niu Sila, le Water Safety New Zealand, e 71 le aofaiga o tagata na fano le soifua ona o ni faalavelave sa le tatau lava ona aliali mai i lena tausaga ua mavae. O se pau tele lea pe a fua i le aofaiga 90 sa i ai i le tausaga i ona tua, ma e maualalo foi pe a faatusa i le fua Evalesi e 83 mo le 10 tausaga ua tuanai. O le vaitaimi o aso malolo lea ua faaiuina nei, e toatolu tagata na maliliu ai ina ua malelemo, ma na faaalia mai e le faatonu o le Water Safety New Zealand o Daniel Gerrard, e foliga mai e tele lava ia le aoga o polokalame ia o lo o faatauaina ai le saogalemu o tupulaga talavou a o i ai i le sami faapea ma vai. E toatele tagata mai itu eseese o Niu Sila ua agai atu i le malae i Fagaehu e le mamao mai le aai o Whanganui e fia auai i sauniga o le tagisaga aemaise ai o le faaalia o le latou faaaloalo i le maliu ai o le tamaitai o Tariana Turia i le faaiuga o le vaiaso. O lenei tinā e maliu nei ua 80 tausaga o le soifua, o se tasi sa iloga ia lona tulai mai o se faipule o le Pati a le Labour, a o le i faamavae o ia ma see atu ai e faavaeina le Patia Māori, le Te Pāti Māori, e pei ona i ai i le taimi nei. Sa auai le Aso Sa ananafi le tupu tamaitai Māori o Te Arikinui Kuini Nāwaihono i te pō, ma le toatele o isi taitai o tagata Māori e aofia ai ma faipule e faaalia i o latou lagolagoina ma le faavauvau i le tuumalo ai o lenei tamaitai. Faailoa mai faapea o le aso lua a taeao ia ona toe sauniga ma lona falelauasiga o se tasi o tagata sa iloga lona sao i le atinae o Māori aemaise ai o mea tau upufai o le Malo o Niu Sila. I Amelika, na amata ananafi aso e ono o loo nofo faavauaui foi lea atunuu ona o le tuumalo o le alii o Jimmy Carter o le sa pelesitene i Amerika i aso ua mavae. O le aso 29 o Tesema na tuumalo ai le alii pelesitene o Jimmy Carter i lona aiga i le nuu igoa o Plains i le state o Georgia ina ua 100 tausaga o lona soifua. O le aso e amata ai ona taoto lona tino maliu i le nofoaga tutotonu o le Carter Presidential Center i Plains, e maua ai le avanoa o tagata e asiasi atu i ai, faaalia lo latou faaaloalo mo le alii pelesitene. Ae o le aso lua taimi a Amerika, o le a auina ane ai lona tino maliu i le falemai o le US Navy Memorial e le mamao mai le fale paepae o Washington mo se solo aloaia e agai i le laumua o le a taoto ai mo faaaloaloga faale-Malo. O le Aso Tofi e fai ai ona toe sauniga ma lona fale lauasiga faale-Malo. O Jimmy Carter sa avea ma Pelesitene o Amerika mai le tausaga e 1977 e oo i le 1981. I Amerika lava, na faaalia i se lipoti a le vaega faasalalau a le AP, le Associated Press, e faapea ua faatulagaina nei le aso 10 o le masina lenei o Ianuali o le a lauina ai le faaiuga a le Faamasinoga e tusa o le mataupu na faamaonia ai le solitulafono a le alii Pelesitene filifilia o Donald Trump i lona totogiina atu lea o se vaegatupe i se tamaitai e taofia ai o ia mai le faailoaina faalauaitele o se laua faanunumi sa faia i aso ua mavae. O lenei fuafuaga o le Faamasinoga o lona uiga o le a muamua ai ona tolaulauina le faaiuga o le mataupu lenei a o lumanai ai le aso e faatautoina ai aloaia Donald Trump mo lona toe tauaveina o le tofi Pelesitene o Amerika i le aso 20 o Ianuari. O lea foi ua uma ona faailoa mai e le Faamasino o lo o feagai ma lea mataupu, o le a le falepuipui Trump i le faaiuga o le mataupu lenei. Peitai, ua faailoa mai e mautinoa lava o lea faaiuga o le a avea ai Donald Trump ma uluai Pelesitene Amerika ua faamaonia ni moliaga solitulafono ma molia ai i luma o le Faamasinoga. Ua faailoa mai e le Faalapotopotoga o Suesuega o le Vateatea a le Malo Amerika, le NASA, o le faatanoa tele a le Malo Saina lea e faaigoaina o le Three Gorges Dam e ono tuai ai le taaviliga masani o le lalolagi ma uumi ai ma aso e pei ona i ai nei. O le faatanoa tele lenei e Saina e i le itumalo igoa o Hubei Province i le ogatotonu o le atunuu. E tusa ma le 40 turiliona litres o le suavai e mafai ona ofi ai i totonu o lenei faatanoa po o le dam, ma o lona faatumuina e mafai ona see ese ai le kelope mai lona taaviliga masani ma faaopoopo ai le 0.06 microseconds i le umi o le aso e tasi. O lenei faatanoa vai e aofia ai le vaitafe foi lenei e taua o le Yangtze River, o le vaitafe aupito i umi lea i totonu o Asia atoa. Ma e sili atu ona tele le aofaiga o le eletise e mafai ona gaosia mai ai nai lo se isi lava faatanoa i le lalolagi atoa. E i ai le talitonuga o le NASA a Amerika, o le faagaoioiga o lenei faatanoa tele e afaina ai le taaviliga masani o le tatou lalolagi. O le Three Gorges Dam o Saina na tatala i le tausaga 2012 ina ua uma tausaga e 18 na fausia ai. I taaloga, o le tamaitai igoa ia Clara Tauson mai le atunuu o Denmark, lea ua siamupini nei i le vaega o tamaitai i le tauvaga o taaloga tenisi o le ASB Classic i Aukilani, ina ua le mafai e le tamaitai o Naomi Osaka, lea sa la suefusi, ona faaauau le taaloga ananafi ona o fautuaga a fomai. E taofia le taaloga ae ua tasi le set ua malo ai Naomi Osaka e 6 i le 4. O se taimi muamua lea ua oo ai le tamaitai lenei o Tauson i se suegafusi, a o lea ua malo ai i le ipu e ui ina e le i malo o ia i se seti o le final. O le tamaitai o Naomi Osaka e pei ona silafia, ua faalua ona malo i le Open a Ausetalia faapea ai foi ma le US Open i taaloga nei tenisi faale-va o Malo. O le suega siamupini la o le vaega o alii i le ASB Classic i Aukilani e amata i le aso. I kilikiti faale-va o Malo, o lea ua manumalo le Black Caps a Niu Sila i le taaloga muamua taitasi aso i le va ma le ausii mai le atunuu o Sri Lanka, lea o lo o i ai nei i totonu o Aotearoa. O le alii o Will Young, na aisilia mo Niu Sila e 90 ona ai na tā i le tuliga o ai e 178 o Sri Lanka. O lona lua o taaloga nei ODI i le va o Niu Sila ma Sri Lanka e faia lea i le aai o Hamilton i le Aso Lulu. Ia, o le iuga lena o Telefou. Manuia le tausaga fou lo tatou atunuu ma le au faafofoga, paaga le siufofoga o le laumua, ae usi maia le faafofoga i se faaopoopoga o ana tala i mea o lo o tutupu lo tatou atunuu i Samoa. E le o toe po malie le faafofoga ma le silasila a le atunuu i le itula e 10 i le aso Faraile o le faaiuga o le vaiaso, na aami ai e le Ofisa o Malu o le Malo le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga Laauli Leuatea Vaofosi Schmidt, i moliaga e 10 o latou molia ai i le mataupu lava ua leva ona fale i le sailia ai o le tagata tonu na maliu ai le alo aoga o le Iunivesite Aoao a Samoa ia Tuau. Ma o se aso na faaalia foi le lagolago atu o nisi o le mamalu o le atunuu, a o feagai ai le Afioga a Laauli i le taliina o fesili i moliaga e 10 ua faasaga nei ia te ia. Ina ua fesiligia le vasega o le au tusitala le Afioga i le Minisita, na ia faailoa o le isi fa o moliaga ua laina tutusa ai i latou ma le isi toatolu o lo o molia foi, e aofia ai ma se tasi o faipule o le Palemene. Peitai, a o le i taina le itula e 10, ua maea ona faasalalauina se faasilasilaga mai i le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Dr Naomi Mataafa, e faailoa ai le aloaia lea o le molia o le Afioga i le Minisita e le Matagaluega o Leoleo e ala i faasalalauga na tuuina i luga o se tasi o alo o le atunuu ia Sam Leau e uiga i le maliu o se taulealea aoga lea e le i mafai ona maua i ai se faaiuga. Faailoa le Taitai o le atunuu, e le o se mataupu faatauvaa i le moliaga o le Minisita o le Kapeneta, ma e i ai ona aafiaga mo le Malo e ui e le o se moliaga tau tofiga. Peitai, o le a le avea foi le tulaga e ese ai le faatinoga o faagasologa o le Tulafono i ni soligatulafono, ma i lenei lava mataupu ua maea foi ona molia o se tasi o faipule o leoleo e toalua, o se tamaitai tusitala ma se tasi o alii, ua faaalia foi e le Matagaluega o Leoleo o lo o faagasolo pea le tapenaina o molimau mo isi foi tagata i lenei lava mataupu. Faailoa foi e le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le faagasologa o lea lava mataupu i le faamasinoga ua tatau ma talafeagai. O le masina o Fepuari o le a valaau ai lenei mataupu i luma o le faamasinoga. A o tau amata le folauga a Samoa i lenei tausaga fou 2025, ua tofa ai e le Malo le Aso Sa aso 5 o le masina nei e faamau ai le vaiaso tatalo ma agaponi. I le saunoaga faamanuia a le Tamaitai Palemia, le Afioga a Fiame Doctor Naomi Mataafa, na faamaonia ai le faaauau pea ona faataua e le Malo le vaiaso sa tatalo ma agaponi mo le atunuu atoa e galulue faatasi ai ma le Fono a Ekalesia Soofaatasi. o se vaiaso o le a au faatasi ai momoli talosaga ma agaponi i luma o le Atua ina ia puipuia le atunuu pele i ona aao alofa. E vaiaso atoa e faamau ai le vaiaso agaponi ma tatalo seia aulia le aso Faraile le aso 10 o le masina nei. Ua silia ma le 30 tausaga e faia e Samoa lenei faamoemoe e talosia ai le folauga a le atunuu, ae faapena foi le ole atu i le Atua ia malutia Samoa mai so o se mala faalenatura. Ua faamautu mai aso o le sailiga atusala o le Pasefika, o lea o le a tali malo ai le Malo o Solomona i lenei tausaga. O le aso muamua i le aso 9 o Fepuari le masina fou, le vaiaso atoa lea o le a atofa mo le faamoemoe. O le polokalame ona pei ona faailoa mai le itulau o le tausala o Solomona i le aso 6 o Fepuari, o le aso lea mo le faaaliga o manatu, o le aso 7, o le aso mo taavale teuteuina, ae o le aso 8 o le po lea o le tauvaga ma faapale ai le tausala fou o le Pasefika. Ua faamautu le auai o le tausala o Toga, Amerika Samoa, Papua New Guinea, Kiribati, Solomona, Nauru ma Samoa. O lo o talitali pea isi atunuu e le i faia a latou tauvaga e faamautu ai le auai i le faamoemoe. O le tamaitai ia Moemoana Sa Faatoa Schwenkie, o lo o ia tauaveina le pale o le Pasefika 2023 2024. Ua toe sii le tau o le penisini i lenei masina o Ianuari, mai se pepa o faamatalaga, o le penisini lea ua siitia i le 4.2 sene le lita, sa $2.88 sene i le masina o Tesema, a o lea ua siitia i le masina o Ianuari i le $2.92 sene le lita. O le kiso, ua siitia i le 8.4 sene le lita, sa faatauina i le masina talu ai i le $2.99 sene le lita, a o lea ua $3.08 i le lita i lenei masina. Ma le kerosene, ua siitia i le 10.5 sene le lita, sa $2.61 sene, a o lea ua $2.71 sene le lita. O fesiitaiga ma fesuiaiga o le tau o le suauu i atunuu o lo o auina mai ai, faatasi ai ma le feaveaiga i luga o le vasa, ua faailoa e le Afioga i le Minisita o Tupe, o lo o afua mai ai le maualuga o le siitaga. O tala fou ia o lenei aso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. La'u aisa ua liu suavai, O la'u rosa ua le fua mai, Ae ua ui moto e se isi, O la'u rosa ou te suiti ai. Auē se mea faigata, O le alofa ae le tutusa, Na o le moe ae mapuitiga, Talelava lenei pologa. La'u pele soia e te tagi, Forever I'll go i le lagi. Atonu ta te toe feiloai, Lau faafofoga mai le tatou atunuu lenei vaega o le aoauli, nisi nai o tatou talafou o le gata foi lea nisi o polokalame sa tuuina atu foi i le malu lautele o le atunuu, ia aua le logologo pea o le tatou atunuu ia i vaega o lo o tutupu i lenei taimi, e le gata foi lea ia o ni faamanatu taua ia aua le polokalame na tuuina atu faasaienisi ia aua le amatamataina i lenei amataga o lenei tausaga ma lenei masina ia faasolo atu ai foi i le tatou faigamalaga ia i lenei tausaga. Malo le onosai, malo le galulue, ia le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei taimi. Ia a o taumafai pea le tatou alaleo, ia ma le tatou polokalame e tuuina atu nai faafiafiaga mo outou mo i latou o lo o feagai latou ma galuega i lenei taimi le ua afa le itula e 12. Ia malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Ia nai a tatou tama ma tina matutua i vaiaiga i taumafataga o le aoauli, ia le a le kuka le toeaina, le a le tausamiga le toeaina ma le lomatua, ia le a foi le kuka, le au kuka latou sa faataunuuina lenei aso, ia a faapea foi na totoe ni le taumafataga mai le aso ananafi, ia tama na e toe faavevela, ia ae toe alu ai le aso gafua latou. Ia ae malo lava le onosai, malo lava le tauatai le malu lautele o le tatou atunuu. Ia, o le a tuuina atu nai faafiafiaga mo le au galulue i lenei taimi, nisi foi o latou o lo o feagai latou ma faiga malologa i lenei taimi. Malo le galulue, malo le onosai i le malu lautele o le tatou atunuu, manuia tele galuega ia o lo o feagai ma outou le gata foi lea, ia o nai a tatou aufaigaluega pei o le pasi lena e taaloalo mai. Ia, malo, malo le galulue, ia ai se tamalii Samoa. Ia. Ia, malo le galulue ia te outou. Ia, nai faafiafiaga mo outou lenei taimi. Ia, a o mavae foi foi, ia, o tatou talafou e pei ona tuuina atu, ia, i se taimi ua, ua tea. Maua se isi faaopoopoga o tatou talafou, ia, i le aso a taeao, i le itula e 8 i le taeao. Ia, la vavae foi nai faafiafiaga lenei taimi, alofa atu le malu lautele o le tatou atunuu. Jasi Maligi ma nai faafiafiaga lenei vaega le aoauli, tamaiti o le taika. Ra, tamaiti o le taika. Foi loa i le aiga, se foi loa i le aiga, ae aua. Thank. Mai faaviaviaga lenei vaega o le aoauli ina ua toe 16 nei minute ona tale o le itula e tasi. Tale itula e tasi ona faamaea foi lea o le tatou tautua i luga o le tatou frequency le 106.14. Ae o le tatou mafuta pea ma le tatou atunuu seia paia le itula e 2 o le o le lenei aso Gafua, ia aso 6 lenei o masina Ianuari, ia 2025 le tatou folauga le amatamataga o lenei vaiaso. Gata foi lea le amatamataga o lenei masina ma lenei tausaga. Toe faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei vaega le aso faatalofa foi ia i le afioga ia Tufuga Sene, ia, falalaufai o le pena o le mafuta mai lenei vaega o le aso, ia, tama ia, lea faatoa foi mai Samoa, ia, o lo o matua i malūlū a ia matou i nei, tatou nei i Niu Sila. Ia, e auala lea na omai outou ma le vevela, ia, tau ina ia manuia tele faiga malologa, ia ma felavasaiga o lenei aso, ia, suesue malosi, ia aua feau ma galuega e pei ona feagai ai. Faatalofa foi i le afioga i Faamausili Sianava Sianava o lo o pena mafuta mai lenei taeao i luga o ana galuega i luga o lana pasi. Faatalofa atu foi i Salea Sua Salea, ia pei ona mafuta mai i lenei vaega o le aoauli, ia i galuega foi o lo outou faataunuuina i lenei taimi. Ia le gata foi lea faatalofa atu foi i nai ou tinā matutua ia ne i te i ua paū ia te au. Faatalofa atu tinā matua ia Nofo Rope, ko lo pena na mafuta mai, o le tinā ia Fuatai, ia o le tinā ia Olive Seiuli Hataitai, ioe, o le tinā ia Lesina, Lesina aua nei e, e te, o te giaina au pe a le taua atua lou suafa, ia lea o le a ou manatua pea oe, ia i aso uma ou te tiute ai. Ia, faatalofa atu foi ia, i le tama foi ia Fuavailili o le pena na mafuta mai i nai taua po o Titahi Pei i lenei vaega o le aoauli. Ia, o le uso foi ia Musi Aleipata, po o le afioga ia Musi Aleipata o lo o mafuta mai lenei vaega o le aso. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Le gata foi lea i Ausetalia, o le pena na mafuta mai foi ia Tufuga Vaefaga, le gata foi lea ia o le tina ia Aniva, o le pena na mafuta mai i nai Melepone lenei vaega o le aoauli. Gata foi lea ia le afioga i Masoe Loloane, le gata foi lea o le faletua ia Oli, o le pena na mafuta mai i na i Sini, ia i lenei vaega Cabletown, ia i nai Sini, ia i lenei vaega o le aoauli. Gata foi lea ia o le si o uncle lena ia Masoe Ieremia, le gata foi lea o le faletua ia Sinalina, ia ma si ou uso ia Irene, ia ma le tuafafine ia Mafi. Mafi Fefe Hake, ia Saipe, ia pau ana o upu Tonga e iloa e le tama faasalalau ia i si ou tuafafine Tonga lea ia o Mafi, ia. Gata foi lea o le tafaoga ia le tuafafine ia Moe, le gata foi lea o le uso ia Melo Tolopena o le mafuta mai nai Melepone lenei vaega o le aoauli. Malo le galulue, malo le onosai, malo lava foi tafaoga ia i lenei taimi o le tuuaga o aoga, ia aua lava foi le taimi e toe amataina ai aoga, ia ma toe foi atu foi i atunuu o lo o maua ai tulaga i galuega, ia o lo o faapena ona tofia i tatou lo tatou Tapaau i le lagi tatou te nonofo maumau ai. Manuia tele ia tafaoga ia ma felavasaiga o lenei vaega o le aso. Faatalofa i le tatou uso tamalii le uso ia Sione Tupai o le pena ona mafuta mai lenei taimi, ia o latou ia o lo o gafa ma le loli foi e kiliva ia tatou lapisi mo le faamamaina o tatou lumafale. Ia a faapea ua galo ia te oe lau lapisi, ioe, taimi nei o aso fiafia, ia ua matuai tele ia le lapisi vatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia vaai lau lapisi e tau ona tuu i luma o le auala, ia fesoasoani ai mo i latou o lo o galulue foi i lea galuega, ia i le momoliina o lau lapisi ma le pikiina o lau lapisi, ia ina ia mafai ona tiai ina ia mafai ona maua le avanoa ia mo le lapisi o le isi taimi i le vaiaso fou. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou, le gata foi lea o le malu lautele o le tatou atunuu o le pena ona mafuta mai, talofa, ioe, talofa lava, ioe, o a mai outou. Ioe, a faapea o lea na tau faa foi lele pi tau faatutugata le taeao. Ia, e tatau lava ona e toe faamalosi, ia, e faamalosi feau ma galuega, amuia i latou o la i Samoa i le taimi lenei, o la e enjoy lava latou ia, ia i le tulaga o aso fiafia. A o tatou nei, ia, o lea ua fai ai le tala a le isi toeaina, ia, ua toe back to normal. Ioe, toe back to normal tatou. Lona uiga, ia, ua toe foi foi tatou i tulaga masani, pei ona i ai galuega. Nisi o i latou, ia, o lena o lo o i ai avea latou aso malolo, ioe, ua tele le livi. Ia, ae o lo o vaaia pea, ia, le tulaga i faaletonu o galuega i le amataga o lenei tausaga foi e pei ona tatou silafia mai le faaiuga o le la tausaga, o le tuualalo lava ia le tatou alaleo, a ua maua lau galuega, ioe, putiputi loa le galuega, ioe. Ia, tatou te le iloa le aualuga o lenei tausaga po o fea o le a tua agai i ai, ia, ae tatau lava ona putiputi galuega e pei ona i ai, ia, aua le tausiaina o aiga, ia faapea foi ia totonu o tatou, nai a tatou alo ma nai a tatou fanau. O le a tuuina atu nei a tatou faafiafiaga i lenei taimi, ia, lea seia paea le itula e 2, lea ua uma ona faatofa atu foi i le auvaega i luga o le tatou frequency, ia, a o le a faaauau pea le tatou polokalame seia paia le itula e 2. Tuuina atu nai faafiafiaga lenei mo outou, malu lautele o le atunuu o lo o feagai latou ma vaiaiga o lenei vaega o le aoauli ma nisi o i latou o lo o feagai latou i galuega, o outou faiva alofilima, malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Manuia tele galuega o lo o feagai ma outou lenei taimi, ta faapitoa lenei pese ma outou uma lava, ia o lo o mafuta mai lenei taimi. Alofa atu le tatou polokalame mo outou, faifai lemu lou aso. Ioe, faifai lemu lou aso, ne i te i ua e lavea. Yes, you can. You call me a girl. Yes, I can. We can roll down the street if you want to, lady. 'Cause you're my baby. My baby. Ia, o faalogo ua taunuu. Sa ou nofo faatali ma le onosai. O mao e le uma lou fealuai. I lou fia faalogo i sau upu mai ia oe honey. Maimau, mafutaga, mafana. Pe ana leai le fili o lenei olaga. O ou lagona ua maoaluma ia oe suga. Lou faualuga o oe ma au i aso uma. O fatu ua tae ua vaivai. Le fia vaai, le fia pai atu ia oe honey. Se upu malu e fai lea ma ou sulu. Ni moamoa lulu, liuliu pulu, weta musu. Te masalo ua e musu ia taita. Ua taunuu o upu faapea sifi Niu Sila. Taulemu lou fatu i au faiga. Toe foi au e malolo i lou aiga. Ou te fia fai atu masogi i ou fofoga. Tiga ona le tau ae tumau pea le alofa. A o oe ua sui i lau vaai. Sina upu se tasi ou te fiafia ai. Always crying, time again, you're gonna leave me. I can see that faraway look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. O ia oe ua liua nei le vai o Sina. Pele e a pule oe i lau filifiliga. Ae tau ia ina ia manuia lau taumafaiga. Ae le mafai na galo atu nei o foliga. Te masalo ua e musu ia taita. Ua taunuu o upu faapea Fiti Niu Sila. Taulemu lo'u fatu i au faiga. Toe foi au e malolo i lou aiga. Toe foi au e malolo i lou aiga. Mommy, she a freak, I know that. Mommy puffin' weak, I know that. She wanna have a Rolex and she wanna drive a big Lexus. I suppose that I gotta buy her anything she want. But you need love too, right? So I get it done. Nai alofaaga lenei vaega o le aoauli ina ua toe lua nei tale tula e tasi. Alofaaga i si au whanau mai Brisbane Molitila ma le whanau ia ma Kilesa Pela faapea le whanau peleina i Melepone Australia. Ia faatumauina pea le faauuga mana a o feagai ai lau susuga i lenei vaega le aso i galuega. Faafetai e a Berenice Uale Salu, o le gata foi lea. Berenice Uale Salu, talofa, talofa lava, ea faamalo foi le faamole atu, alofaaga o si ou uso ia Tivesa Ene, si ou tinā ia Tivesa Ene, le tinā ia Moli, muliaga mafuta atu i Otara o Kilani nei manuia tele le tiute, ea faafetai lava. Ea a faapea foi ona e fia momoli o alofaaga o le tausaga fou ma lenei taimi, po o ia fia momoli o alofaaga, ia lea lava e tala le tatou laina, ia i lenei taimi ia e tuuina atu e momoli mai alofaaga, ia pe a faapea e fia momoli alofaaga le manulautele o le tatou atunuu, tuuina atu pea tatou faafiafiaga. You love me today. malumula Tele toe mana'o ni ou le mata Pe afai ae maua se tala Tele toe mana'o te sau mamao Au sulusulu mai loi mata o le tagi Auā o tele toe iai lenei lalolagi Ae fai mai nei You love me today Ae fai mai nei You love me today. Apai ai o te whaatali, o te fia iloa pea sautali, o te nofo ai ma le fiafia, se aso ae faatasia, o te le toe mana'o se i oo i se aso nei toe suia o lou finagalo alofa mai nei ua uma lou masalosalo. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Aua e te taumamao, ina ne i se lou paopao, ae nofo mai ou tala nei, nei sopo o se manuvale, tele fia mana'o ni mea tiga, pe afai ae toe uma i lou sa, nei tuu faapo e vagai le faatofa. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Apa o sou lagona, ae maumau ai o se ola, pe afai ae o taliga, tatali i sou alofa, o tele toe mana'o se i oo taeao alofa mai nei lou sau mamao auā o taliga o le fili o lo tafafao. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me. Mafukia mai ata ata o la'au talatala Fa'apaolo ai a'u ma la'u pa'aga A o maeva i le faga i luga o le matafaga. Fafati papae mai galu A o folasia se manatu Ia te oe le pele i lo'u nei fatu Ta'u maia sou alofa mo ita ae e te le i alu. Mata ua maligi i o'u luma E tago mai fusi atu ita E sulu mai fo'i lau mama i lo'u nei lima Ma e tagi lou alofa mo ita i le fa'aluaina. Aua le faasoloa o mafaufau. Ai, se aua le faasoloa o tou mafaufau le pese. Ia, o le pese, o le pese e faaaoga e fai ai feau. Ia, ae le o le pese e faaaoga e fai ai outou mafaufauga. Faatalofa atu ia Maxon Medicine o lo pena Medicine o lo pena mafuta mai lenei vaega o le aso. Gata foi le faatalofa atu foi ia Sina Leo, manuia tele lenei aso ma fuafuaga Sina Leo. Gata foi le faatalofa foi si uso la uso ia John Wesley Tufuga o lo pena mafuta mai lenei taimi, malo le galulue. Ia, faafetai foi mo galuega faatino lenei aso, tau ina ia manuia tele fuafuaga mo le agai i luga o le auala i nā polokalame ma fuafuaga o lo o faatino, ia, malo. Ioe, sue le uo lelei, ioe, mea lena lea na ou fai atu ia au. Ioe, a sue le uo lelei, ia, o lona uiga e le toe tigaina, ioe. Ia lena, ia, sue le uo lelei, ia, lona uiga e le toe tigaina. Isabella Brown o pena ona mafuta mai lenei taimi, alofa atu mo outou o le a tuuina atu pea tatou faafiafiaga i lenei vaega o le aoauli ina ua 10 le minute ua tea i le itula e Faatalofa le uso ia Vaalele lenei vaega le aso Vaalele Mati. Manuia tele le tausaga fou uso alofa atu mo oe. Sue le uo lelei le amataga o lenei vaiaso. Ea, ea, alii, ia malo. Malo le galulue, malo le onosai le malolautele o le tatou atunuu lenei vaega le aso talitonu le faamoemoe o lo o sologa lelei pea galuega faatino le mamalu lautele o le tatou atunuu. Ia o taumafai foi le tatou atunuu ia le tatou alaleo e tuuina atu pea nai faafiafiaga mo outou lenei taimi a o feagai ai foi lo tatou atunuu i outou faiva alofilima ia o galuega faamaeaea lenei taimi gata foi lea ia o i latou o lo o feoai i luga o auala televavave lenei taimi alofa atu mo outou le tulaga o le tatou saogalemu ia o le tatou tau e pei e tau faapena ioe e i ai le taimi ua malosi le savili e i ai le taimi ua leai se savili e i ai se taimi ua pau timuga ia a o le tele lava o le taimi ia e pei e faapena le paolo mai o lenei aso ae te faalogo ai le malulu foi lele ia e malulu e mainiini mai le manunu e malulu a ia i nei Wellington ia ou te iloa mo i latou nai a tatou tama ma tinā matutua o nisi o i latou ua malaga mai mo sa mo mo lo tatou pitonuu nei Wellington ia i lenei taimi ia vaai latou ia e nonofo ai nei a tatou matua ia vaai le ofu a le toeaina ma le totini ma le ofu mafanafana ma pini ma tulaga uma faapena. O le mea lea i ai sole pe ia alii sole o le winter a tatou sole ia malulu ia o afiafi ia ma o le tulaga foi lena o le tau o lea e faalogona e o tatou tino i le taimi lenei. Ia, vaai foi le tulaga foi o i latou o lo o faigaluega ia i luga o taavale, luga o pasi laupasese, ioe, ia a e malaga i le pasi, ioe, ia aua foi e te faamisamisa, ioe, aua e te faamisamisa. A faapea foi ua leai sau pasese, ia, e tatau lava ona totogi lau pasese, ia, se tuu amio na faa 2024, ia, ua uma, ua uma, ua uma amio na faa 2024. O lea ua tatou agai mai amio faa 2025, lona uiga e tatau ona tietie ma pei lau pasese. Ia, Berenice Ulale Salo, le penona mafuta mai. Moli ona alofaaga, moli atu alofaaga pele i Samoa, i si o atunuu pele faapea si au whanau pele i nai Matautu uta, ia ma Falealili, faapea so o se vaega lava, ia o le kele o pea o lo o pena ona mafuta mai ai. Ia, alofa atu mo outou, ia nai faafiafiaga ina ua suma le 7 nei minute ona tea le itula e tasi, ta le itula e 2, ona faamaea lea o le tulaga o le tatou tautua. Aua ne i galo ia te oe. O lo o i ai le tatou app lena 7 aso 24 ia itula e mafai ona e faafofoga ai lea o le a taumafai e tuuina atu ai faafiafiaga mo i latou e faigaluega i le po a nei ia mai le aso a taeao ia toe tuuina atu foi lea o nei faa o le tatou polokalame le ato le taeao e pei ona masani ai le mamalu lautele o le tatou atunuu i le aso a taeao. Malo le galulue, malo le onosai i le mamalu lautele o le tatou atunuu. Ia, o mai tatou lomi. O ia oe e. Lomi, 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 eh, lomi, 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 lomi. Eh. Le isi lima, pe le isi taumafataga. Aia, faamalo e pena, yes. Luma, loe. Aia. Yes. Lomi, lomi, lomi. Autafa, autafa. Le isi autafa. Faamalosi-tino, faamalosi-tino. Aia. Luga, luga, aia. Le isi lima. Aia, taua le faamalosi-tino lenei aso. Aia, le isi tu. Le isi tu. Aia, faamalosi, faamalosi. Lalo. Lomi. Lomi. Ia, lomi. Le isi itu. Manaia. Luma. Tafa, tafa. Aia. Lomi. Aia, lomi. Ai. Le isi itu. Lomi le isi itu. Le isi itu. Manaia. Ia, lomi le tua. Aia. Lomi faalelei, lomi faalelei, lomi faalelei le ulu toeaina. Ia. Yes. Le isi itu. Aia. Lomi luma, lomi luma. Lomi. Aia. Lomi. Lomi. Aia, autafa. Aia. Aia. Lomi lalo, lomi lalo. Aia. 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 Manava i totonu. Manava i fafo. Manava i totonu. Manava i fafo. Manava i totonu. Alu i totonu. Alu i totonu. Alu i totonu. Ia ona mau o le ia nā ua mole. Malo le onosai i le malautele o le tatou atunuu. Ia malo le galulue i lenei taimi. Ia tuuina atu pea nei tatou faafiafiaga i le malautele o le tatou atunuu. Ia o feagai foi le tatou atunuu ia i vaiaiga o lenei vaega o le aoauli, vaai le tulaga o le fualaau a le toeaina, ne i te i ua galo ia le taimi e inu ai le fualaau pe a maea le taumafataga o le aoauli po o le e le i faia foi le taumafataga. Ia, nisi o i latou i a latou appointments o le falemai, tulaga i le sami, ia, o fea lava se vaega o lo o e agai ai i le taimi lenei. O le tuualalo a le tatou alaleo ma le tatou polokalame i lenei taimi, ai lava le tulaga o le saogalemu, ina ia malupuipuia pea lo tatou atunuu. Alofa atu mo outou. Ua tatau ona e i le fale. O fea le mea na e te i ai a se neuefa, se neuefa. O fea le na e te i ai. E tiga ona o tegiaina oe le la tausaga i lou taa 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 ia. A lea ou te vaai atu lava o lea ua o le a afa le lua. O fea le na e te i se neuefa, se neuefa. Se fai faalelei mai au. Fai faalelei mai au mea o le 2025 le ua i ai tatou. Ioe, o lau ato pau foi ia lea ua, ua latalata foi ia i fafo lau ato pau. E! I've been. O le a ea le saoga ma le piʻoga o oe i mea ia ua tutupu mai? A, se ne uefo. Se ne uefo. O le a ea le saoga o le mea lea ua tupu mai? Tiga na ou fai atu ia te oe le 2025 lenei. E tatau ona vaai se uo e sili atu ona fesoasoani. A lea ou te vaai atu ai, o le tausaga e alu luma o le amio e alu i tua. O le a ea le saoga o nei mea? A, se uefa, se faasaosao mai, ioe, o lea e onosai atu, ioe, ua tale lava inu, ioe, onosai, faamalosi mai, ioe. Ioe, le taimi muamua na e sau e fai mai ai, Timu pēlā, timu pēlā o le a ou tautua pea mo oe. O a mea e te manao ai i luga o le laulau, po o a mea e te manao ai i tamaiti, o le a ou alu ou te faigaluega. A o lea na ona uma ona ta nonofo 6 masina, 7 masina, a lea ua ou vaai atu ua ese le sikaili a oe. Na ona maua o lau nofo mai. Na ou vaai atu loa ua tau maua mai lau nofo mau. Lea pe ua tau eseese mai le play a oe lea la play mai ai. Leai, e mafai lava ona ou toe alu e toe aveese lau nofo mau. Ioe. Ae aua e te, ia e taalo lelei mai. Ioe, o lea la ou tau fuafua e fai lau sitiseni i le masina fou. Ia, malo le galulue le malu tele o le tatou atunuu i lenei vaega o le aoauli ina ua toe 3 nei minute ona afa lea o le itula e tasi. Ia, i le tautua o le auaunaga a le tatou alaleo i lenei taimi. Ia, o feagai lo tatou atunuu i galuega ma outou faiva alofilima, malo le galulue. Malo lava foi le onosai le malu lautele o le tatou atunuu. E a, o a mai outou? E a, o okay tatou? Ia, tuu mai luga le lima. Ia, e okay tatou. I, ne i te i ua tapisapisa atu au te le iloa po o le a le mea na e tupu. O i ai se mea o tupu i le amataga o le tatou folauga o lenei tausaga. Ioe, aua ne i ai se mea e tupu. Ioe, e le manaomia se mea e tupu po o se mea e paovale i le taimi lenei. Ia, e manaomia lo tatou agai lelei i luma, ia, aua lava foi, ia, le tulaga e pei ona i ai le tausaga si o tatou vaai atu le 2025 latou, ia, po o le a le aluga o le a alu agai i ai. Ia, ona tatou iloa foi lea, ia, o le tulaga e tatau ona e galue agai i ai, ia, i le tulaga o le 2025 latou. Ioe, malo le onosai, malo lava foi, ia, le tauatai i lenei aso. O le taimi lenei, ia e vaai atu i lou autafa, vaai faapea, vaai luma, vaai tua, po o ai la i totonu o le auvaa. Ioe, o le tatou auvaa o le a alu, ioe, vaai atu po o atoa mai tamaiti, vaai atu le tinā o le aiga, po o saofai mai lou tu taumatau, ioe, vaai atu le tamā ma le tinā o matua o le tinā o le aiga, po o saofafai mai i lou tu tauagavale, ioe, vaai atu i uso ma tuaga, ma, ma foi, ma uso ma tuagane o le, o le, o le tinā o le aiga, po o saofai mai tua o le vaa, ioe, ia, ona e taumafai loa la e faafoeina le vaa i le taimi lenei, ioe, ave lava na o tagata o, ioe, le aiga o le toalua, ioe, ae aua te ano, ae aua te ano, te ano i, to, i le aiga, leai, e faapalegi le mea, ioe, a faapea o lea ua ave ia le aiga o le, o le toalua i lenei vaiaso, i lenei, ma, lenei tausaga, e, e tatau ona e fai atu i le toeaina ma le lomatua, Ea mum, dad, ea, o a mai lena i tua o le tatou aiga, ia, faamalolosi le tatou galuega o lenei tausaga, le gata foi lea, ia, o le tatou faigamalaga o lenei tausaga, a i ai se mea manaomia, valaau mai, ia, lea ou te nofo atu i nei, ia, o lea ou te latalata atu, a i ai se mea e te manaomia, manaomia momoli le toeaina i le falemai, valaau mai, ioe, ae manao mum e te alu i, i mea le, a le ekalesia, valaau mai, pe a leai se taavale, e mafai ona ou alu atu e piki oe, ona momoli lea o oe i mea e te manao i ai. Manuia tele lenei aso i le tatou atunuu. Faatalofa ia Faafouina Tanielu o le pena ona mafuta mai i nā i papa toetoe i lenei vaega o le aoauli. Faaofi i tua faaope lalo. o toe i lenei vaega o le aoauli ina ua toe 25 minute ona tale o le itula e 2 i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo le 106.14 mo e alagata foi lea o luga o le tatou api o foliga ma luga o le tatou YouTube lenei vaega o le aoauli. Ia o lena ua faamaea atu le tatou tautua i luga o le tatou frequency lenei vaega o le aso. A o lea tatou te mafuta pea ma outou i luga o le tatou i luga o peau galugalu o le ea i luga o le tatou api o foliga ia ma le tatou YouTube lenei vaega o le aoauli. Si a'u Rosa e, o oe o si a'u Rosa, ou te faapelepele ia te oe i le matagi, ou te faapelepele ia te oe ia e ma ne i te i ua e maloloina. Ou te faapelepele ia te oe ne i mavae atu lou ma lou matalasi. Ou te faapelepele foi ia te oe ne i segia oe i le pōuliuli. Lo'u loto e si a'u Rosa. O la'u Rosa ou te faapelepele i ai. Oi au e. O le a mea o le a maua ai pea le Rosa. Ia, a faapea o lena e faigaluega si au Rosa lenei vaega o le aoauli. Ona e valaau ai lea i si au Rosa, Rosa, e a, ua fai se mea tatau ai, ua fai lau meaai. Rosa, e le i iloa e oe lea na tago atu au i le avatu o le tupe ma tuu i totonu o le card, ia auā lau, lau, lau sanuisi ma lau saimini o lenei vaega o le aoauli. Aua ne i galo ia te oe se avoka. Vaai le avoka ma le faipula e tatau ona fai ai lau meaai. Ma aua ne i galo ia te oe, Rosa. Vaai lau a foi lea, vaai lau, vaai lau, vaai lau fualaau. Rosa, vaai le fualaau na sa pit, na, na sa tuu i le autafa o le ato le i luma, ioe, na sa tuu i le tamai ato laitiiti na i tua, na sa ou tuua i ai le fualaau, o le fualaau o le, ioe, o le fualaau o lou nunu, o le fualaau o lou diabetes, o le a foi lea, o le suka, ia ma isi fualaau e tele, ioe. Au, tusa pe vaai mai tagata na ona inu au fualaau, aua te popole foi, inu au fualaau. Ae manao e te fia mafuta mai ia te au ma tamaiti, ma tamaiti. Inu fualaau, ioe. Ioe, ae fia mafuta mai ia te au ma tamaiti, inu fualaau, ioe. Aua te popole fua i tagata na, ioe. A fai atu tagata na iā oe i le tele o au fualaau fai ai, e leai, e leai se tou feau, e pule lava au i au fualaau, leaga o au ou te alofa i lou toalua ma lau fanau. Ua vale manaia. Ia malo le galulue. Malo le galulue le tatou atunuu. Se o se aua se o outou se matu o outou tau faaosooso. Malo le galulue lenei vaega o le aoauli. Ia, tuuina atu nai pea nai tatou fafe. Aua tou te o ese, ioe. O ma ia la, ioe. Fai loa le voli. Fai loa le voli a. A na alu a le voli tau ai. Misa loa le isi itu ma le itu, o le isi la itu. A, o le faafafine la e, la e seki mai ai. Na, na, na tu i ai le isi alii o le faafafine, le ila le faafafine, na tago atu o le faafafine. Pa, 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 mai, o mai, o mai ala. O mai, o mai ala, o mai, o mai. Ia, o lau, o lau tala foi nā lea la fai atu, ioe. Aua la tou te o ese, o mai, o mai ala si e tātou, ia si e tātou pigipigi atu. Malo le onosai i le malumautele o le tatou atunuu. E i ai le agaga maualuga ia o lo o agai pea le tulaga o tatou galuega lenei taimi i le fiafia, ia fiafia e galulue, ia ma ia maua foi ia se fesootaiga ia ma o tatou aiga, ia a o feagai foi outou i galuega lenei taimi. Le matou vaega lea e malolo ma ave a latou livi, se amuia outou. Ioe, mo i latou o lo o faigaluega i le taimi lenei, ia e leai se latou taumafataga po o na, na inu le vai, vaai, ua tou tagatagai mai, vaai. O le faguvai lava le, ioe, le sasa ai le taeao ma le aoauli, vaai le pese lea la a ou tago e ta atu, ioe, fai ai lau faamalosi tino. Isha, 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 isha. Yes, esse tu. Malosi. Awala, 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 awala. Ia alu le fale. Malolo onosai ma le lautele o le tatou atunuu i lenei vaega o le aso, feagai foi le tatou atunuu i faiva alofilima ma galuega tau faamaeaea o lenei taimi. Gata foi le o i latou o lea o le a sauni foi le latou sifi i le afiafi a nanei. Talofa e manuia lava foi galuega, le gata foi lea ia o outou tiute tauave i le afiafi a nanei. Ia aua galuega ua uma ona tofia tatou tatou te galulue ai. Ua galo ia te au na ou sau ananei i le taeao a. O la e faasolo atu ia, e i ai ia taavale foi ia, la e lealea mai luma mo mea o pepa foi ia o tickets a. Ia, i le paka sese o le taavale, o le paka o le taavale i luga o le footpath, a. Ia, o le taavale ua faaletonu le pepa, ia, faaletonu le warrant o le fitness o le taavale, ua faaletonu le license label, ia, o taavale foi ia la e paka i luga o le fire hydrants, a. Ia, o taavale foi ia ua paka i le taavale foi ia o lea e paka i le mobility at all times, a. Taavale foi ia e paka foi ia mo i latou mama'i, a. Ia manatua paka na, ia na o taavale e i ai le latou, le latou e i ai le vaega na latou te faaalia e show i luma o le taavale, a. Ia e iloa ai e agavaa le taavale lea ona paka i luma i ina. Ia i le amatamataga o lenei tausaga, ia o nisi, o nisi na o tupe maimau lenei taimi. Ia o le agai foi o totogi sala o le la tausaga i mea o taavale le ova o le maila faatulagaina saosaoa, ia o tupe maimau. Ia ona toe fautuaga, ona toe momoli faafautuaga atu lea i le tatou atunuu. Ia vaai nai vaega itiiti na e tatau foi ona tilotilo agai i ai, ia mo le sefeina mai foi o nai nā seleni, ia mo le agai atu foi i le amatamataga o lenei tausaga. Aua ou te iloa le amataga o lenei tausaga, ia manaomia lava tulaga o seleni ona o le tele o vaega sa o tatou faataunuuina, ia i aso fiafia ma le tausaga fou e le gata foi i lea o paū sa i ai ia faleoloa, ia i a latou sales, ia e tatau lava ia ona toe tilotilo agai i ai le tatou aufaiga i le tatou atunuu, ia i nai nā sala, ia aua o sala na, ia maimau ai nā seleni o le tatou atunuu, ia o lo o alu agai i ai. Malo le galulue, malo le onosai, faatalofa atu foi ia i latou, ia o lo o faapena ona talotalo mai foi i le tatou alaleo, ia manuia tele galuega o lenei aso, ia ma i latou lava foi, ia o lo o feoai i luga o auala televavave, ia ma savaliga o lenei aoauli, malo le onosai ia te outou. Tulaga o le saogalemu, ia ina ia malupuipuia pea lo tatou atunuu, ia i le feagai o lo tatou atunuu ma aso fiafia e pei ona i ai lenei taimi. Malo le onosai, malo le tauatai i le malu lautele o le tatou atunuu. Ta faapitoa lenei pese mo outou i lenei vaega o le aso. Le uso pese ia Uso pese ia Alo ese poefua ia ma le pese fai mai e Frida. Bye Frida. Feilafi mai Lou fatu e ua liu suavai Ua le e mo mata e vaai Naunau i ai Ta fia pa'i ai Fia faamasani ai Sau upu se tasi e fai mai Lo'u loto nei ua le mafai Na o oe ua ou naunau i ai Lea ua masisiva i le musika O le vaga ua oo i le masina Au ola o Frida ua masisiva Talosia ia ae le i faia sou aiga Sui pilos toeaina. Se i fai atu foi la si au tala Frida e ae laki lou olaga O a'u e pule i le ofisa malaga E fai foi lou vaa Lou fale i Niu Sila I ai foi ma le Ford Ranger Frida e fai ai lou sofia Fai mai sau tala Faatasi i taua Aua e te amanaia O le auloto palapala Lea ua masisiva I le musika O le vaga ua oo i le masina Au ola o Frida Ua masisiva Talosia ia ae le i faia sou aiga Ne i ai polesi ai ita. Fefe i le i'ilo au kaukariga Mau mama au ro oka oka e se ngai au faiga Oh yeah, ua sasala everywhere mai au perfume Se ua pretty le kinga i kiki ua pretty basic winnie Tenei tenei mai ai i tenei tenei aga i o Fai au fika, fai au aga, o le a uma o le pō Faapaleni mai au taga e faamalie loto Faapaleni i le musika onosa'i lou loto Lea ua masisiva i le musika O le vaga ua oo i le masina Au ola o Frida ua masisiva Talosia ia ae le i faia sou aiga Lea ua masisiva i le musika O le vaga ua oo i le masina Au ola o Frida ua masisiva Talosia ia ae le i faia sou aiga Ne i alu. Ia lena malo lava le galulue malo, malo alii alo ese Poefua, Poefua ma le faafiafiaga ia Frida. O lau fesili alo ese, a faapea nei o lea o le a ave i ai le fanua o le fale oloa o le fale o le Fort Ranger, o lea o le a ave ia Frida e sau e fai ai ona ivi, e pei e foliga mai o se gau ea. Frida, pei e foliga o le a gau ea tatou ia Frida. Ale ia ese Poefua. Pei e foliga o se gau ea, pei se gau i i ea le mea lea o le a fai ia a ave uma la i o e faafefea la le aiga o tatou. Ave ina o le mea e tasi, ioe, se i sau se i tatou vaai atu i lana gaioi po o le a sana gaioi. Ia faatoa ave uma ai laia o mea uma. Ia a avatu ai la le fanua, o le fanua lea e alu i lalo o au o le a la le mea e fai. O lea e alu le fanua i lalo o le teine laitiiti, ioe. A ave uma ai la mea uma ae gau i i tatou, o le a la le mea o le a fai? O fea la a nonofo i ai tatou? Ia, malo, faafetai le uso ia alo ese Poefua. Ia, ma nai faafiafiaga lenei vaega o le aoauli. Ia, ia, aua lava foi le faafofoga le tatou atunuu. Toe 9 tatou minute tala itula e 2. Tuuina atu pea tatou faafiafiaga mo outou. Ia. sina taimi U'upu'u toe tia'i E gata lava le fiafia le amataga Ae umiumi loa Ia, se i uma ona toe tuuina atu lea le tatou pese lea e faamaea ai le tatou polokalame i lenei vaega o le aoauli. Ia, i le agaga e tumu le faaaloalo, ia, ma le agaga o le migao, ma le agaga o le loto maulalo. Ia, ou te, matou te momoli atu i le agaga o le faafetai tele lava i le tatou mafutaga i le tatou atunuu i lenei aso. Amata mai lava i le taeao, ia, seia paia ia se taimi ia o mulimuli mai. Ia, o le a foi matou te aso atu foi vai malu i puega i lo tatou atunuu, le a foi sa tou tagatagai mai foi i se tu ma se aga, ia, ua le tautamalii i la outou silasila mai, ia, o le agaga maualuga, ia, ina ia mafai ona tatou faafoefoeina lenei lava polokalame ma le tatou alaleo i le fiafia i le amatamatalia o le amataga o lenei tausaga. Matou te faafetai tele lava i la outou tapuaiga, faafetai i la outou komeni faaaloalo, faafetai i le ava fatafata ma le ava faatamalii tatou te faasoaai ai, ia aua ni o tatou lagona, mai ni outou manatu, ia ma tuuina atu foi ni vaivaiga o le aufaigaluega, ia aua lo tatou sa fautele, ia mo le agai o le tatou folauga, ia i le amataga o lenei masina, i lenei amataga o lenei tausaga fou. Ia, a o le a faapau mai i le tulaga o le tautua, aua ne i galo ia te outou, ia o lo o i ai foi le tatou app e le mafai ona outou faaaogaina, ae o le a tatou feiloai pea i le aso a taeao, aua ne i galo ia te outou le aso a taeao i le itula e 7, ia toe ki mai lau leitio, ia ma lau app o le siufofoga le laumua, ia e mafai ona e faafofoga i le tatou sauniga lotu, ia ma nisi o nai a tatou polokalame e pei ona outou silafia. Mai le Afioga i le Alii Pule, le gata foi lea o le mamalu o le aufaigaluega o lo outou auauna lenei, Ieremia Tapu Manaia, alofa atu mo outou faatofa faasoifua ia. Ia oe lau pele ua gata.